loksins og alltaf það sem eftir hún sé hver ég og fylgir hver sem fer já, hún stjarna, fyllir heilan geim skín á heilan heim með hann á heilanum já, heilanum, já og hún veit það að ég vitlaus í hana sleiki sólina meðan hún borðar banana á heilanum á heilanum ég að skynja þig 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 að skynja þig eftir miðnætti sólin hún fer niður en við erum vakandi fyrsta sem ég hugsaði þegar ég vanhætti var alltaf svo týndi það til að ég fann þig wow, ein vera hélt ég væri bestu ein en var það ekki bein því ég var aldrei nógu bein já ég get verið gleymin alveg eins og þú veist en það ekki séns við gætum nokkuð tíma gleymst nei hlakka til að koma heim bara til að segja hæ við píu sem ég þekkt lengur en bara í gær já, veist mér finnst það frekar næs já ég að skynja þig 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 Halló, blessaður Adrian, blessaður Gunther, blessaður Sindri, blessaður Ísak, blessaður Mushi, Bjallan. Það laga allt þetta þarna siltu svo það er allt þarna texta. Hvað þú meina? Nei, ok, ég held að það var alltaf allt. Já. Af hverju voru að svindla á Glazebox? Bjallan hjálpar, það er rétt hjá þér. Blessaður Magnús. Við erum komin í leik, sko. Já, við erum komin í leik, við erum að fara að spila. Við erum að fara að spila Fortnite. Og við erum með sérstakann gest, það er engin annar heldur en Hildur Sif úr áttunni. Hæ! En eins og glöggir áhorfendur Hafa tekið eftir. þá er hún ekki komin, hún kemur aftur. Það er hrekkjavaka. Þannig að við erum með hrekkjavöku-dót. Hún er ekki eitthvað dót. Cannot play the current song. Það er ok, það er út. Guður, leiðu þau setti hana. Lama. Er- Það er lama. Wow. Ertu á tilted? Það er mikið fyllt að hérna. Ok, sick. Blessaður JFK. Þetta var eitthvað svakalt komin. Roses are red, violets are blue. You just got clickbait psych besta channel á Íslandi. Clickbait. Ég meina, maður segir bara hvað maður er að gera í vídeóinu og gera það og Og gera það. gera það svo, já. Eins og þegar við kveiktum í jólagetinu IKEA í After Effects. Það er bara ekki aðeina. Geggja vlogg, takk maður. Já, er ykkur inni búin að sjá vloggi? Það er eitthvað svona 2 mánuðir síðan okkur síðast vlogg, þannig að þannig að það er spurning hversu margir eru búin að sjá vlogg. Það er svoleiðis. Ætlið að spila squads með viewers í kvöld? Það er bara Með, viewers, áhorfendum. ójá. Áhorfendur bara trillast. Er það ekki ykkur lagi? Hvað segir hann? Áhorfendur trillast? Áhorfendur trillast. Hvað er hann? Crowley? Segir það. Anna Lama. Ég er að finna Anna Lama. Svara. Sama leikni. Ok, Gunnar. Er það stoppaður? Já, eru mörg lama í einum leik? Er mörg lama í Discord Domination, tror ég. Hvis ég get verið kommenti, getið þið að kommenta að tjekka þau. Að ég var að finna 2 lama, sko. 2 lama. Lítur að vera að gerast. Ég er búinn að finna 2 lama í þessu leik. Ég er með fínt loot, sko. Best loot. Já, það væri svakalegt ef High School Looter myndi láta sjá sig.
Sá fantur. Það skemmtilegt. Einhverja ristandi með rúsinur. Sjátt á Sindra fyrir að gera hellaðan thumbnail. Ef þú vilt að við DJ-um í Akurskóla, þá bara Talaðu nefndfélagið. talaðu nefndafélag og sér að við bóka okkur. Ég vil að ná hérna fyrsta. Hver er með? Það eru Ingi Báðar hérna. Svo er Hildur að fara að koma. Endilega hérna sendið á vina okkar. Streamið. Þannig að við getum sett eitthvað áhersmet. Hvað er þú? Það er mjög mikið að lama þessi. Ok. Ég held bara að ég var fucking happy með þetta. What? Þessi bíll er svakalegur. Er eitthvað mikið að gæjum til að fæta hérna í tiltætti eða? Nei. Ég fekk heiðisjokkan á hann, það var svakalegt. Ég er að finna dróttan. Blessaðu Tryggvi. Já. Endilega likeið þetta stream. Það er með hennar út. Nei, ég er með hella lút sko. Já, endilega senda okkur invite. Þetta gerir það. Hvað er Hildur? Hildur kemur eftir. Hún er að fara að koma. Ég náði einu dansskóli. Oh shit, það eru gaurar. Hvað? Bara hjá mér. Þeir eru búin að trappa þetta allt. Oh shit, klukkan kemur Hildur. Herðu, Denita, þannig drengur gæðastjórans. Það er erfitt að gleyma drengi gæðastjórans. Shoutout okkar mann Alla, besta gæðastjóri á landinu. Blessaður Exar. Ó, ég komið svo mikið inn í leikina, ég var að gefa hann að stríma. Já. Það gerir stundum, sko. Fekk sem svo. Vá, hann stal killinu minni, sá þetta? Sá þetta, hann stal killinu minni. Ok, þessi. Þessi er alveg að deyja. Þessi er alveg að deyja. Ja, og svo dó hann. Hann dó! Hann stal killinu minni þessi gaur. Ég? Nei, einhver annar gaur. Nei, ég var að stela killinu minni. Fuck maður, ég veit minna þetta lifni.
Ingi Báð kom með 7 kills. Ég kom með 1. 8. Ah! Svona gerist. 9 kills. Ok, what? Gunnar sagði, þeir svindlu á öðrum íslenskum youtubers og ekki skili kill subs. Hvað var Glazebox að segja þetta að gera? Flott eiga. Sko, já, við þurfum að fá til bots í þessu máli. Hvað er það, þú veist, þú getur ekki verið með einhverja liga, þú veist bara með einhverja liga, sko. 2 killstíl. Já, þetta var 3-4 killstíl, sko. Ég var bara, já. Hvað er það að tala um svindlum á YouTube? Aldrei svindla á neinum YouTuber. Ó, 37, nice. Döður! Tekinu hitinn. Ertu að gera cosplay? Herru, erum við ennþá í Pólandi? Nei, við komum heim fyrir bara mánuði síðan. Góð spurning samt. Við vorum svo drændir í Pólandi. Það er ekki skemmtilegt. Vá! Það vantar svona 1. Það vantar svona 1 HP eftir þess að það. Send invite. What do you call a fish with no eyes? Fish. Já, ekkert Snill. Hvað er þessi dúddi? Hann er ennþá að keyra hérna. Hann er að flýja frá mér. Ná, í honum. Svo góða heyrnartóli í honum. Nei, ég fótt þér. Draf hann. Clickbait. Með streamstæðan ykkur endilega stólið 630k. Jú, það var stólið drasli fyrir 630.000. Ekki á okkur, eða af vinum okkar líka, sko. Við vorum alveg 7 mann, sko. Þetta var iPhone-ið Inga. Hildir á leiðinni. Við erum að skrifa það bara eitthvað. Já. Vá. Já, af því að, já. Hann er að tala um að því við borguðum hann ekki fyrir thumbnail, það er þess að vera að svindla á honum. Það fekk exposure í staðinn, það var alltaf saman með borga, þannig að ég veit ekki hvað það að tala um það. Já. Sko. Þetta snýst bara já. Hann byrja að gera köndar til okkur. Bara sem greiða. Og sjátt þessu staðinn, Já. og aldrei tala um að Við gáum hann alveg huge shoutout, sko. Og hann fekk fullt af subscriberum og greiddi hlustaði, þannig að við erum alveg góðir, þú veist. Ef hann hefði sagt það okkur, Já. ég vil ekki gera það en það fór greitt fyrir það. Þú veist, við erum alveg þannig sér góðir, sko. Já, þú veist. Fyrir utan. Vá. Já, þú veist. Fyrir utan, nú er þetta mál að koma upp, þú veist, þannig að við erum alveg, ég held að við erum alveg fínir, sko. Hann fekk 10 subs. Já, ok. En þetta er ekki eitthvað drama, hann er ekki eitthvað sagt þetta bara. Og þetta var ekki mikið drama til núna. Nei, Endilega sendu bara invite á okkur og hérna við skulum. Fuck. Það er eitthvað. Já, þessum deilið þessi, ég fáið sérstætt shoutout. Hvað skeitt, það er svona kynnt. Já, fuck, 14, það er klikkað.
Herru, þetta er á sama stað og þú komst til þess að taka upp tónlistavídeóið. Þetta er bara þar, þú veist. Bara sem kalt er. Einhver að dóna 630.000 til Ice Cold. Ég fíla það, maður. Spila Hildur Fortnite. Ég er sko, Hildur spila tölvuleiki. Ég veit ekki alveg, Hildur því fyrsta skipt sem hún prófa Fortnite. Nei, þetta er mér spila Fortnite. Já, en þetta er kannski með svona fyrstu skiptunum sem hún er eitthvað á fullu í þessu, sko. En hún er... Og okkur maður fær mikið hérna, maður fær meira loot hérna. Hello! 600... Hvar er hérna besti mod á landinu? Siltus og Kjartan, hvar eru þeir? Það vantar eitthvað á modi í þetta chat, sko. Bjarna, Siltus. Þeir ekki með bjölluna? Hver er hérna komandi á bjöllunni? Bjöllugang. Pjöllugang? Bjöllugang. Bjöllugang. Fengum mér sinni sendt vídeo sem að okkur fólk var að segja pjöllugang. Það var ógeðslega fyndið. Þið megið bara modda mig, þá er ég mod, Lil D. Málið með mod er að mod þarf að vera fólk sem búið að vera að fylgjast með okkur í svona ógeðslega langur tíma og við Já, það er að vera alveg subscribers. Já, svona fólk sem Ekki það er líka alveg, það er sem er bara sem kemur í hvert einasta stream, eins og Siltur. Þú sjáu það, ég er að reyna að tala við ykkur og svo erfitt að einbeita sér að leiknum. Það er alveg fact, sko. Samt náði ég svo næstu í. Ok, snild. Við erum hérna, við erum live núna, ertu að horfa það? Það er allir að kommenta hvenær kemur Hildur. Nei. Geggja vlog, herri, já, mér langar til að fara á YouTube og gera svona, oh my god, Ingi Reitz moment. Þú var að drepa 5 dagir upp. Fuck, man. Ég er að fara út úr grímunni minni, ég er fastur. Hvað er grímun? Veistu, stundum skil ég ekki helmingir af kommentunum, en það er alltaf góð. Jokes about mental cycles are not funny. Já, ég segi það. Herðu, þetta er eiginlega channelið hans, hérna, Sindra, Kushi. Hann er að horfa á streamið. Mushi? Já, nei, hérna, Quick Drex, það er eiginlega, það er channelið Sindra. Alveg botið, sko. Hann er að trolla okkur hérna ensku. Örugglega channel hans. Gunnar, erum við að spila? Kíktu bara á YouTube og tjekka þig. Nákvæmlega. Manstu þegar miðjan var að reyna að streama. Er ekki verið 2 stream? Já, ekki verið svona 3 stream. Whee! Ok, Ingi Bauer er fucking on fire. Já, hann er samt ekki búinn að ná mikið af dansskólum. Hann er bara búinn að slátra gæðum. Vá, þetta var annað killstíl, þið sáðu það, augljóslega. Atli Hrafn, horfður á hvert einasta... Hæ! Viktor er vel. Hvað segirðu? Það er gott. Það er gott. Með mikla pressa með byrjun á leik. Mikið pressa. Herðu, ég ætla að stækka skjáðan með hans. Herðu. Hann er loksins kominn, chat. Hildur er komin, myndavélin er hér. Ég er búinn að segja sem að klippa þetta að því vart ekki hérna. Hæ Hildur. Blessaður. Hvað segirðu gott? Mjög gott. Ég er mjög spennt fyrir þessu. Allir segja hæ við Hildi. Allir segja hæ Hildur. Já, Hildur er beint í leik. Ég held við hendum henni beint í leik, sko.
Shit. Við vorum að gera hérna vlogg. Mér langar líka að sína chatinu aðeins. Ertu búinn að sjá nýja vloggið okkar eða? Stendur ég að segja nei? Þá ertu farin á... Herri, hérna er mynd af þér. Já. Hérna er mynd af þér. Herri, við vorum að gera nýtt vlogg og ég ætla bara að hvetja alla til þess að kíkja það. Við lentum í svaka... Í alvöru? Stóru skinka. Já, þú bara fara á vloggið til þess að... Kostar ekki neitt, fárlega þægilegt. Ef að smaka það? Komin og allir upp á blað. Sína fólkinu hérna. Ég vil ekki fara á McDonald's. Basically, þá, þú veist, er þetta bara 2 SD og svo ítur á Q til að byggja og F til að byggja stiga. Það er heyrnum þá og... Ok, shit. Ok. Það er svolítið síðan ég spilaði Fortnite, sko. Þannig... Svo þú vilt fá... Það var í vennilega leik. Ég held sér disco, sko. Hvað segir chatið? Það er vennilega disco. Er það eitthvað fólk sem vil spila með henn? Það er góð hútur. Ég skal... Þannig, já. Sendi innverð á Inga Báður. Patti Puls vil spila með henn? Nei, veit ég hvað gerir ég? Ég get ekki accepta. Já, þú getur ekki sendað innverð tilbaka. Það voru bara... Það er farlega skrítið. Já, það er ekki sniðt. Vennilega leik. Sko, ég einu vantar Gunsa. Já, einn Gunnar í miðinni. Ég veit á honum. Ég var á pínu stressið, sko. Ertu stressið? Já. Segð eitthvað skemmtilegt. Förum inn í big screen og þú segir eitthvað skemmtilegt. Á ég að segja eitthvað skemmtilegt? Já. Ertu búin að kynna þig og segja hverju ert? Já, hvað er með það? Ok, á ég að tala um fólkið? Já, það er hérna... Hæ, ég heiti Hildur. Ég er 24 ára og ég er í áttinni. Það er svo einhver stefnumóður. Já, hérna, djúpalegin. Strákurinn minn þarf að vera... Já. Messaður, Og svo getur endilega sagt fólki að deila, kommenta og læka. Já, deila, kommenta og læka. Horfa á nýja vloggið þeirra. Nákvæmlega. Er eitthvað að koma nýtt spennandi frá áttunni sem þú vilt segja fólki eða? Já, það er að koma lag. Er að koma lag frá áttunni? Það er að koma lag. Ert þú að syngja? Ég er að syngja. Ok, það er það fyrst hér. Já, heyrðu það örugglega ekki fyrst hér. Það er að koma nýtt lag frá áttunni. Já, og það er geggjað. Það er geggjað, ok. Snilt. Við vorum akkurat að hjálpa til með tónlistavídeóið. Já. Og þá akkurat vorum við í storyinu og vorum að plana þennan hittingina. Nákvæmlega. Og Lalli er að gera lagið. Já, Lalli og Ingi er að gera lagið. Yes, þetta er alveg magnað, sko. Nóg að gerast. Nóg að gerast. Ice Cold eða Glazerbox. Herðu, það er fullt af spurningum minna fyrir þig. Hefur þú spilað Fortnite áður? Já, ég hef spilað Fortnite áður. Ég er mjög svona tapsár, þannig ég reitskvitta mjög mikið. Ok, það er efnilega klipp. Ice Cold eða Glazerbox? Ice Cold! Yeah! Með þessi, já. Já, það er cool. Þannig að við erum basically bara alltaf að lesa chati hérna. Og hvað fólk er virt á þessu? Já. Hvað er Mushi? Hvað heitir það inn í... Þú senda innvætt á hérna Patti Pulsu. Það er Mushi. Ég er búinn að það, hann er komin inn, sko. Patti Pulsa? Patti Pulsa. Skemmtileg staðreynd. Ég kalli Hilsa Pilsa. Nei. Með öfsvölum eða við. Hilsa með venjulegu, en Pilsa með öfsvölum. Ekki pulsa. Hafsteinn sagði, hæ, þetta er geggjað. Hilsa pulsa. Hilsa Pilsa hljóðum. Hilla pulla. Hilla pulla. Fólki elskar þegar þú veist lest nafnir og segir hæ við þau, skilja. Er það? Hæ Hafsteinn. Maður sjá, já, þannig að Hafsteinn Snær. Hæ, þetta er geggjað. Maður sjá, Kári Steinn, miðjan eða Ice Cold? Ice Cold. Mushi sagði, já. Kom ykkur erfiða spurningar, ég nenni ekki að segja þetta. Kom frá ógíslega erfiða spurningar. Geggja erfiða, eitthvað svona sem ég bara, get ekki. Hver er ég? Er ég þessi? Já, viltu breyta? Viltu fá þér þetta að breyta kall? Þú fyrir í locker. Þá getur þú valið, þú veist, hversu... Skins. Hún getur breytt þessari, hún getur verið í 3 mismunandi fötum. Og flestir. Mér finnst lava. Leið henni að velja, Stefán. Já, leið mér að velja, ok. Ég er hérna... Ekki hafa einhver áhrif á hvað hún er að velja. Og hvað þetta fyndið? Stóra skjá. Nei, vennilega skjá. Jú, bara meðan fólk gerir skoðan. Hvað er það? Live screen. Þannig að sjá hvað hún er að velja. Hver Hver er Grindavísitala Stefáns?
Herðu, Hún er örugglega mjög lág. Ok, þetta er kannski aðeins aðri spurning þetta fyrir er mig. Hlynur, hann er með okkur hérna í skrifstofunni. Þetta er skemmtileg spurning, Sonja eða Ingi? Ingi eða Stefán? Akkur er himnum Þetta eru erfiða spurningar Áttu kærasta? Ég hef ekki kærasta, nei. Ertu að bjóðast til þess að? Nei. Hvernig er það í áttunni? Mér finnst það mjög gaman. Það er hræðilegt. Er hræðilegt að mér finnst það gaman? Nei, það væri fyndið að þetta væri bara það er Já, hræðilegt. já. Það var versta sem ég Bara gert. eitthvað, Nei, mér finnst það sjúklega gaman. Ég var alltaf að vinna bara í svona afgreiðslustörfum. Þú ert fætt fyrir showbiz, held ég. Já, ég er fætt fyrir showbiz. Það er bara hannig. Fætt fyrir afgreiðslustörf. Ég er fætt fyrir afgreiðslustörf. Nei, ég Hefur átt kæró? Þetta er góð spurning. Já, ég hef átt 2 kærasta. Og ég var með einum þeirra í 3 ár og hinum í 4 ár. Og þetta var á sama tíma. Á sama tíma. Einum í 1 ár og hinum í 3 ár. Nei, öðrum í 3 ár og hinum í 4 ár. Þannig að þú eru 7 ára föstur. Já, Okay. ég hef aldrei verið jafn lengi á lausu og núna. Af hverju valdur að byrja í áttunni? Ég er svona að lesa spurningar og þú veist það. Já, það er þægilegt að Þetta er spurning frá hann Róberti. Robert, af hverju valdir að byrja í áttunni? Þetta var svolítið svona bara, why not? Ég sá þetta á Facebook, bara hey, viltu sækja um? Og ég hugsaði bara, já. Og ég bara gerði það og ég Ég fekk elska hvað þetta bara búið að breytast í Q&A. Það er allir bara eitthvað, syngdu partan í áttulæginu. Hefur þið náð Viktor Royal? Nei, ég hef mest að ná í öðru sæti. Eðast vera nr. 2, skiljum. Herri, hvar er Gunnar? Af hverju er hann ekki kominn? E07, viltu byrja með mér? Og Magnús líka. Já. Ok. Þetta er Já, ég er til í það, skil. Langar þessi, langar kanína. Hver? Þessi? Já. Og hvernig bakból viltu? Viltu drega eða? Ég vil drega hann, sko. Viltu drega henni bakból? Eins og Khaleesi. Ok, hvað er þetta okkur? Æ, Hlynur! Fucking þegið, Hlynur! Númer Stefán. Gunnar var að biðja annað invite. Það er á sig. Hlynur, kommentaði númer er Inga. Já, Discord, við þurfum að voru á Discord. Hvor er... Já. Orri eða Egil? Í hvaða samhengi? Hvor er betri, skemmtilegri? Ég veit ekkert hvað það fólk er að spyrja um. Egill er betri söngvari að það hana. Sorry, Orri. Ok, við, takk hann einn, ok. Hvað er þetta, má ég færa þetta? Sko, já, við erum haft þetta að milla okkar. Sorry, þetta er þú veist til að byggja vegg, þetta er til að byggja stiga, þetta er að byggja gólf, þetta er að setja gildru og svo skrólar það yfir á 1, 2, 3, 4, 5 til að skipta upp. Ok, til ég það. Shit. Þetta er spennandi. En hvernig ger ég svona beygja mig? Control. Já, þannig. Squat. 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 Hvað er til þetta? Sér hvað er til þetta? Númer þessi. Ég er hana. Hlynur, hættu þessu. Sólveig sagði, hvað færðu þessum fegurð? Costco. Hvert ætlum við að fara? Halló? Þú ræð. Fyrir mig Tomato Temple. Það hljóma vel. Halló? Ég ætla bara að láta þig og síma og svara símtölum. Já, fyrir honum. Það var bara... Herðu, þetta er hrekkja ykkur þema, minnst ekki gera. Stefán er 666 996 Sælir, jólar. Akkur það spurður einhver svo ég. Gangster Locus, hæ. Kristofur Róman, eða ekki. Já, sorry, við reynum að Lil D var að spila spyrja öllu. Lil D var að spyrja mig hvort ég var alltaf að kaupa stöff í Origo. Ingi, við erum alltaf að kaupa eitthvað stöff í Origo. Já, getur myndaðum að fyrir aðra. Við getum myndaðalna og þessi erindónu líka. Þannig að góð spurning er ekki auðlýsing, þetta er spurning. Ég er að svara. Ekki kæra okkur. Ekki kæra. Keyptu mig alveg. Ok, safna góða lúti. Okkur teipur svona hægt. Það voru haldin í shiftla, hljópar átt.
Svo mæli ég með að hérna bara brjóta fullt af hlutum, bara eins mikið af hlutum og alltaf kistur. Ok. Kista hann upp í harm eins og Shit! hann er enda. Djöfullinn. Bara brjóta veggina. Ég er sko Ég held ég sé. svo uppið í þetta sko. Og svo eru zombiar einhvers staðar. Ég veit ekki alveg hvort Já, það hún var að passa á zombie. Zombies! Já. Já. Döp. Hvað er það besta við að vera í áttinni? Hvað maður kynnist það mikið fólki? Eins og Inga og Stefáni. Nákvæmlega. Nei, Ingi að drekka bjór. Nei, þetta er alltaf appelsín. Er ég mikið? Hvað er Ey! Þetta er malt og appelsín. Já. Hvað? Það er hérna zombie. Hvað dingar? Stefán, áttu kæró eða hefurðu? Já, ég er búinn að vera í sambandi í 6 ár. Svo gert. Og Magnús segir enda allir að spamma tjatti, viltu byrja hérna? Já. Fyndi. Ég heyri í zombies. Af hverju eru zombies? Ég hvað eru zombies í þessu. Það er að koma... Halloween. Ah. Talandi hrekkjavöku, það er eitthvað svona hrekkjavöku grímir ef það vil að fara í Það hrekkjavöku. var hrekkjagrímið þema aftur. Ha? Það var hrekkjagrímið þema aftur. Þú veist, ekki fara langt, þetta stíl mér rétt að byrja. Við verðum að hrekkja þessu grímir eftir smá. Það er ótrúlega. Þannig að ef að... Já. Wow! Oh shit! Zombies! What? Passa! Zombies! What the fuck? Þú ert Ste- fucking frá mér. Það er stór zombies! Stefán, hvað er gaman? Ég er ekki vel. Ég elska að bruna zombies sem mamma líka. Já, það er það. Drepa zombies. Ó nei, ég var franka. Hver? Mér átt að svona health shit. Ok, þessi krakkar eru fyndnir. Hann er helst... Hvað er hún? Æ, ég þurfa að segja, viltu byrja með mér? Getur líka þitt? Viltu baka með mér? Baka mig. Nei, það er ekki. Viltu baka mig? Skiptu þessari hernabyssu út fyrir þú veist. Hvernig gerir það? Svona, og svo tekur þau annar klingar, þetta er annar klingar. Þetta. Ég vil drepa 12 zombies. Svo myndi ég að fá mér skjöld, það er skjöldur þarna beint fyrir aftan. Þessi litlu skjöld. Já, þarna er það. Ég var að leita að þessu tekur mig. Já, drekkur hann á segfið. Heyrðu, Aron Ökkur sagði, Hildur er með celebrity crush. Aron Ökkur er bara góð vinnur okkur, sko. Hann var reynda kona badd, sko, ekki reyna. Það er allt í lagi. Nei! Það er allt í lagi Það má að eiga eiga celebrity celebrity crush, crush já, þótt já. maður eigi konu batt. Það er bara celebrity crush, það er ekki neitt alveg. Jæja. En Hildur, hvað er celebrity crush? Celebrity crushið mitt. Já. Kann að vera íslenskur eða? Já. Páll Óskar. Ó, Já. Ég vilja giftast honum sem ég var bara 5 ára eða eitthvað. hann er úsla sætur, hann er mjög sætur. Og Jónsi, Ég og heiti svörtu break it fötum. to you, en hann er hommi samt. Já, ég veit það. Stefán, hver er besti vinnin? Ingi Bauer er besti vinnin minn, Aron Ökkur fylgir fast á eftir. Hei, það er gæðar norðíst. Ingi, ertu sætur? Er ég sætur? Já. Já. Stefán, ertu 34? Nei. Er Stefán ekki að spila þegar þessu lélegur? Já. Það er ekki að lega Hildur að prófa, sko. Ég held að aldrei fengið það mörgum komment, sko. Já, bara lega Hildur kom, þá bara byrjaði fólki bara að kommenta fullu. Hildur er að fara að fá sitt 7. zombie-kill hérna. Hvernig get Það ég... eru gaurar hérna bæði. Ég næði ekki fokkin einbytta mér. Hann er með rocket eins og Já. það fyrir. Ok. Viltu fara? Það er drama. Ég held samt að við þurfum að laga hljóður þannig að heita. Heyrðu ekki í þeim, eða? Já. Það er búin með skar. Svo. Haldið áfram að kommenta og dela því að þegar þið kemur í 100 views þá verður special surprise. Hann var ekki einn, sko. Ekki frá hann. Og deilið og kommenta. Já, það er eitthvað að skjóta mig, það er eitthvað að skjóta mig! Það er norðíst. Northeast, já. Kann það byggja það? Valla. Þú ert að brjóta með hluti til að geta byggt þig. Þú ert ekki minna á mat. Hildur hefur komið í sig verðar. Ah! Ég er þegar! Ha! Það er annar norð. Norð. Já, banana. Já, ég sé.
Nei, það heyrist í fólkinu inni. Það, bitch. Annar, 30. Já. Ekki meina. Vandar í hjálp, sko. Það verður ég góð. Ég þarf að metta mig. Það er það hjálp. Hvað Þú er mátt það. Ok, draf hann. Ó, hvað gerðist? Ég bánsaði mig frá. Herru, Er ég með medkit eða eitthvað? Að stormurinn er komið. hefur Hildur komið til Ísafjarðar? Er ég komin til Ísafjarðar? Hefur komið til Ísafjarðar? Já. Já. Nú. Það er bara ekki að spyrja. Já. Við höfum gert Twitch stream en bara við erum bara svo mikið að subscribe á YouTube, það er mikið ekki sens að gera hitt. Kristoffer, ertu búinn að invite okkur þannig að við sjáum á þess til að spila? Hildur, ertu góð í starffræði? Nei. Ég er mjög léleg. Alveg virkilega léleg. Og þetta eru random spurningar. Já, fólk er alveg að leggja vetnaði spurningar. Já. Er Stefán jafn greindur og rétt horn? Kikið fyrir aftan ykkur, ég ætla ekki að falla fyrir þessu. Við erum með gler hérna, þannig að við sjáum alveg bak við okkur. Já. Við heitum Ice Cold Was Taken á Twitch Og Instagram. og á Instagram líka. Hildur, hvað er 2+2? 28. Hún er þetta ekki greinast, hún veit ekki, hún kann ekki neitt í stafnæði. Hún er bara fár og hún heldur. Jú, ég kann alveg smá stafnfræði en ég er ekkert eitthvað... Ég er engin genius, bro. Ég er betri í öðrum hlutum, ok? Það er Fortnite. Já. Þú ert ekki ennþá, þú kom með kill, ha? Ég veit það. What? Ég veit það. Ég er ekki komið að gera. Magnað. Þú er svo sárt að sjá að þú þarft að reloada, sko. Ég veit það, ég er með alltaf fucking ammo. Þú ert með reloadaðu. Hvað er það? R, hafna. Það getur svo gott frá. Ég skal ekki vera svona backside, Hún fekk kill sko þegar þú varst ekki hjálpa henni, þannig að... Já, ég skal ekki vera svona backside driver, sko. Holy shit. Það var eitthvað mega í gangi og ég er að missa þig. Ert þú ekki að þessu zombie-ætinu? Nei, bara chilla hérna. Oh my god, maður. Shit. Vist þú að Sindri er pump svona, hann er að kommenta vildi að eitthvað drusli, en ég ætla að setja henni í timeout. Já, fint sér. Það er skert. Hann er svo mikið troll, sko. Við viljum ekki... Við viljum ekki svona rugg. Nei. Amandín. Ha? Herðu, Magnús vinnur á Kásia, hann ætlar að koma að gefa okkur frítt Kásia. Ey, nei. Ef hann gera það, þá er hann fucking legend. Magnús, ertu með bílpróf, ef þú ert 18 ára með bílpróf, ertu að vinna á Kásia. Hann lítur á með bíl... Magnús. 18 ára. Ertu 18 ára, rúlaði við og komdu með frítt Kásia til okkar, ég til. Mér langar bara í sagði? maísinn. Hann chattaði hérna, Magnús sagði, ég er að vinna á Kásia, ég kom að gefa frítt Kásia. Vá. Ok, ég væri til í hérna Singa Twister, Doritos Twister Já, ég væri til í bara boxmaster. bara máltíð. Mér langar bara í maís. Maís, ok. Tvo maís. 2 maís. Já, ok. Ég ætla að segja ykkur Dark Secrets, strákar. Norðvest. Hildur, hver er búinn slitur þig? Græn. Eins og grasið. Eru þið með einhverja erlend áhrættur? Já, það er Rodrigo Rodríguez, hann er erlend áhrætti. Rodrigo Gabri. Það eru gæjar norðvest, Músi. sko. Hvað heitir sér hann? Nei, ég Ég fór ekki bara að fara inn í hring, kom inn í hring, Yes. kom inn. Holy shit, það er ekki hjálpað með þessu zombie. Jú, ég er hérna maður. Jú, Kom þetta með er ekki. Slá það. Ah! Oh my god, ég á ekki komin ammo. Herðu, Ah! þið stali þessu snæpera, sorry. Ég ekki eftir það. Hérna, ef þið deilið til þinn eitthvað, þá er þetta sínt Hildur. Herðu, Ég panika! þú er að færa það. Ég fucking panika. Þú stóðst bara kyrr. Herðu, við erum að hlaupa út á storminu. Ég var til í meira ljós. Hildur, þú er að hlaupa. Magnús sagði, Þú hlinur. bara panikar og gerði ekki neitt.
Takka eitt. Í hvar? Þessi hægra með þetta? West frá Já. mér. Örgulega svona southwest frá ykkur. Passa, var ekki ónálægt þeim, Hildur? Hildur, Já. Takka hann það eru gæjar þarna, myndir Já, nálægt. Byggðu. Já. Eitt á kúr til að byggja. Cool. Erfitt. Byggi. Vitar ekki í sig. Þetta er ekki nýtt. Ég held að ég... Fórstu? Já, á gæjum hliðina mér sem ég tók ekki eftir. Hvar fórstu? Alveg við þetta. Þú mátt gera aftur. Hvað var það? Má ég vera mod? Patrekur Þorstinsson, er það Patri Pulsa? Veit ekki. Já. Hæ Jens. Það er mitt maður, það er búið að stela öllu kílónum í þessu fucking leik. Það eru komin að nýja pulsur á KFC og þær eru góðar. Eru pulsur á KFC? Ég held að það sé bara einhver algjör troll sko. Það hlýtur að vera. Þetta er troll sko. Kjúklingapulsur, eða? Kjúklingapulsur? Það er þetta heldur hennast? Það hljóma vel, sko. Ok, ef þið er alvara, komdu þú til okkar. Já, við ætlum að horfa á Inga meðan hann var að spila hann. Sko. Já, fórstu bara út? Já. Ingi brjálar. Er það konið brjálar? Er þetta að djóka? Er þetta að djóka? Er þetta brjálar? Hvað? Til panika, ég maður. Já, ég sá það. Ég bara... Samsett allt. Ég vissi ekki hvað er í kaki. Sko, Patrekur Þorstinsson. Ég veit aldrei hvað er hvað. Hvað er best við áttuna fyrir utan að Ingi Sandi Nein? Þetta er náttúrulega classic, sko. Ingi Sandi Nein. Það fyndi að streamsnappa. Hver er strímsnumma? Hildur, hvað er best við áttuna fyrir utan að Ingi Sandi Neini? Sko, Aron F. er fyndingu. Fokk í þetta. Hann langar til að koma með svona fynda spurningu til þess að því að hann elskar Inga og hann langar að segja eitthvað mikið eitthvað svona hei, Ingi Sandi Neini, skilur. Já, ég skilji. Já, Hver? þú veist, ég held að sé ekki neitt betra samt. Það hljómar eins og Aron sé sko, þú veist 10 ára. Hann er sko 26 ára eða eitthvað. Nei, 24. Herri, ég ætla að leyfa þessum hérna meistara að vera moderator. Af því að þetta er maður sem við treystum. Þannig að við erum konum með nýjan mod. Hvað er það? Þú veist, Þú veit mikið lútið er hérna fólk sem er með svona... Ég held sko að Hildur sé að missa sínu mista vinni hérna sko. Já, Hún fær ekki vinni fyrir þetta. ég fæ ekki vinni fyrir þetta. Nei, hún er að spila vantilega. Sorry með mig. Allt ykkur, ekki máli. Ég er bara, sorry. Þú varst bara í spennu Ef þú verður að spila eitthvað annar leik, þá kannski geti ég unnið. Það sko, þetta er teamplay sko, þannig að True. þú... Ingi, þú ert 10 ára. En ég meina meðan getum við skoða lokkerinn. Hvar? Við getum skoða lokkerinn og... Nei, við getum skoða hérna... Hvar er Gaurar? Item shopið. Bara svona meðan. Patti, hvar er Gaurar? Sko... Patti Pulsa, hvar er Gaurar? Húnni. Óli, þú ert... Já, fuck maður, herru. Já, ok, það heyrst ekki mér. Ekki byrja, já. Koma Ingi, klára þetta. Þurfum að halda... Ertu til að lífa? Ég? Já. Það er fokkið mikið um það sko. Ok. Já, það er skett. Skett. Ólafur, Spjalli bara í fólkið með hann. Ólafur, with great power Comes great with comes great responsibility. Það er rétt. Mér finnst þetta einu svona vantið svona smá ljós hérna. Það er cool að hafa svona, Já, já. Ég held við eigum svona ljós ekki þar. Já, ég var bara með þetta ljós í andlitinu minni að spila. Ég var að tala um þetta ljósa á hann. Já, ég er bara svona, þú veist, það er líka dimmt, þú veist, þegar ljósið er kveikt. Það finnst mér svo andlitinu séu eiginlega orti tröfn, Já. sko. Ingi, þú sagðir, við erum að fara streamsnappa. Stefán, farðu... Stefán, ferð í orgubólinn. Oh my god, hvað er hérna? Æ, það hefði ekki mér. Fuck. Miðjan er mætt að kommenta. Trú ekki að Hildur hafi sagt ice cold.
Sorry! Please. Ég líka, þið voru að hérna adda mér á Instagram, þannig að þið stakta hérna í... Miðjan alltaf Instagram. Já. Herðu, fyrst við erum hérna og fólk er að tala um þessu bóli, við myndum gefa þessu bóli. Við erum að gera gjafaleika á Instagram og gefa fullt eitthvað kvartir. Við erum að gefa bólum og gefa bara eitthvað. Svona. Ég er döður. Blessar sitt. Ok, sick. Þá bara getum við lífað. Já, þú veist, ég er nokkaðar, skilur. Já. Já, ég er döður. Hanna. Lock. Við þurfum að setja hérna supporta creator, setja hérna. Viltu skipta út alla og fá inn fleiri aðra sem margir að senda inn veginn? Fá Gunnar með það. Já, Gunnar. Spila. Takk fyrir leikinn, Atli. Hvað heppið Hildi bara úr horfið hans? Nei. Ég var með síminn, ég ætla að snapchatta á hérna Instagraminu og... Er það málið? Já. Ok, Ingi, hvað er að gera? Við erum að fara á Snapchat, maður, shit. Við erum að gera eitthvað góð, Ingi. Við erum að gera eitthvað. Var það ekki að segja hún ætlaði að Segð, gera? hvað er að gera í Instagram story hérna? Segð, spyrið, Já, svarið, ha? segið, Hvað? Tjattið. chattið. Hvað sagði chatið? Nei, Oh my þegar God. segja hvað þið Já. í story. Hello. Já, sjá hvað það munar miklu, þetta munar ógeðslega miklu að hafa svona ljós hérna. Sérðu munin? Já, þetta er fáránlegt. fáránlegt. Þetta er fáránlegt. En, ok, já, við bara segja að við séum í Fortnite livestream og þú veist að spila með okkur. Ok. Þetta var svo tenns að ég byrjar að svitna. Ok, ég er tilbúinn. Ég er enda stalt byrhúninni, þannig að Það er alltaf leið, þetta er wait for it, það er gott sko. Það er ekkert að hárinu þínu. Er ekkert að hárinu mín? Er hárinu mitt í lagi? Tjekka hárið. Nei, hárinu mitt er ekki í lagi. Við erum ekki sponsaði samt af PlayStation, sko. Hildur, hvernig ætlar áttan að skila ársreikningi? Ársreikningi? Hlynur, þú er svo ógeðslega fyndin, ég er að deyja! Shit. Fyndin? Sponsorið mig, ég geggjar, ok. Hæ, Þetta sponsor er bara Magnús. venjulegt skot, eða? Ok, ég er klár. Þú ítur að því? Já. Hvað mennir þetta Á venjulegt ég sko? finna linkina hérna Streaminu. streaminu? Já, hún er að fara að gera Sambýta swipe mig. sko. Ég er að vera í hatt. Svolítið dæmi. Já, ok, námenn, ekkert. Hvað er klart? Hvað er Ég held ég væri í einhverju game mode. Þetta er bara venjulegt. Fortnite Mayors, þetta er eitthvað... Ég er ekki búinn að spila Fortnite í svona 10 Hvað var daga. það? Shit. Það er hérna... Ég fæ ekki kópið þetta. Já, láta hana Ertu taka með YouTube appið? Já, hún tekur annars. annan leik og svo tekur þú hérna. Já. Tvo í viðbót. Hvað erum við bara? Tókst þér að kopja Nei, þetta er eitthvað að bugga mig hérna. hérna? Hentur inn í hot seat. Hot seat? Já, þetta er kallað hot seat. Ok, spenntur, ok. Svo erum við til í það. Ég til hérna. Ég Já. er bara að passa. Nei, við getum alveg eitthvað. Rífðu þetta niður! Fyrir Instagram. Herru, við erum komin hérna. Ice Cold Studioið. Ice cold. Mætt til að spila. Við erum beinni útsendinga að spila Fortnite. Erum við beinni? Svæpa það. Hildur að spila Fortnite. Ég er hræðileg í því. Það er eftir spennt sem okkur að sjá Hildur taka random duo. Vá. Hvað svo? Vá. Random duo. Kristoffer, við spilum með það er til smá. Það er ógeðslega margir að biðja um að spila, þannig að við reynum að láta öllum. Það leifa henni að... Ég Það skal er bara að breyta busslæðinni, Já. það er snill. Þetta er aldrei bara, viltu hafa þetta áður eða? Nei. Þetta er bara heldur úr. Ég veit það. Er það komið? Þú mátt fá það sæti. Gekkið. Þú mátt fá það sæti. Það er snill, þú mátt fara. Ok, bara. Farðu úr ofan, Stefán. Ekki máli. Sko, er Hlynur að reyna að vera fyndnar heldur en Aron núna? Ég ætla að setja Hlyn í timeout. Ég er búinn að setja hann í timeout svona þrisvar og hann kemur aftur tilbaka sterkari og sterkari. Hvað? Ó, fokk, hvert eru að fara? Já. Jump. Fyrir bara Við erum að fara hann, búið að merkja. shifty shaft, segja hvað Það er hérna, Greasy. Greasy. Þetta er okkur greasy. Já. Við erum ekki myndaðir. Jóhann, eitt er að... Opna. Hvað er ég?
Gunnar, sko. Gunnar í miðinu, hann er einn besti fótboltaspilar á Íslandi. Eha, No joke hans, sko. heyrist eitthvað í gegnum? Já, þetta er mikrofónu. Heyrðu þegar hann hló, eða? Já, hann hló. Það var hann. Hann er líka með fallegasta hlátur á Íslandi. Vá, ég heyri það, ég var afstofnir. Gunnar, heyrðu þetta? Hann er Ég heyri. Þú ert með hlátur sem að bræðir, ekki bara- allar dömunar. já, bara alla. Ekki bara allar, heldur mjög. Maður sjá, það er ekki Jax rétt hérna niðri. Ég elsku hvað þú hlaupir ekki hratt. Æ, ég er noob, Herru, ok? það var Já, gæði fyrir það. Já. Ó, gæti! Ég dó. Fokk, ég líka maður. Ég held þetta væri þið, ég held þetta Þetta... Ég er ekki einu sinni sjokkinn, sko. Þetta er þú líka döður, Gunnar. Já. Ég ligg hérna, ruslinu. Patti Puls er að rústa þessu Ég fyrir fyrir bara okkur. beint í annan leik. Kom, Patti. Hvar er hann? Já. Það var alveg best ef þú myndir bara deyja, þú myndir bara beint í annan leik. Þú aftan. Patti, Einn viðbútt, á, bak. Patti, áfram Patti, Patti. Strax hérna. Það er það. Hvað er þessi Harry Potter gleraugun sem við erum með? Harry Potter. Þetta eru gleraugun sem við setjum á okkur þegar við erum að vinna leik, sko. Þetta er góða leikur. Nei, góða Er Þetta gleikur. er það Harry góðleikur. Potter gleraugun? Já. Harry Potter. Við erum að fara að vinna leik núna, sko. You're a Já. wizard, Harry. Það er ekki nóg gott. I'm a what? You're a wizard. And a thumping good one for that matter. Herru, þú ert að gera það ready. Ég... I'm not ready. Sassi. Ok. Ég held að við náum þessu núna. Ég held það. Ég held það. Ég held það líka. Ég held það. Ég er alveg 100% vissum að ég haldi það. Já, ég er hérna... Ég er 100% vissum að ég haldi það sem við verðum. Já. Ég er 60% viss um að ég sé 100% viss að ég haldi að við náum þessu. Það er samt bara 60%. Þú ætti frekar að vera 100% vissum að... Að ég sé 60%. Þú kannst ekkert í stafræði. Það er bara hárrétt hjá þér. Þú ætti betur að vera 100% vissum að þetta er 60% í búin. Hæ? Ok. Herru, Já, það vantaði eitthvað mod í chatti, þannig ég setti Ólaf Jóhannsson mod og hann bara búinn að vera að standa sér mjög vel. hello? Óli, sjáttu þig. Ég fær þetta squiggly wiggly hérna. Má ég spila? Má ég fá djöld svakar Hildur? Ég veit það. Herðu, Hildur er skemmtileg og það er eftir góða, Já, það er nóg. einmitt, Þetta er eins og Stefán er skemmtilegur en hann kann þetta ekki í Fortnite. Fyrir mig squiggly wiggly hérna. Herri, ég er nú ekki betur til þess að ég var með 14 kill síðast og þá var þú með 18 kill. Squiggly Hvenær? wiggly. Áðan? Nei, það var ekki 15 kill. Já, þá var ég með 14. Já. Squiggly. Fyrir gulur. Já, þú ert að fara eitthvað allt annað, sko. Ég fær í squiggly. Hvað er það? Þeir eru að fanga. Paradise Palms. Maður er Það er hálfur. líka mann sem Já, það... gott ekki. Það eru þrjú mörg. Skellir. Ég segi að fær í squiggly. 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 Er þetta merkt á kortinu sem Squiggly? Nei, Af hverju þetta kallar þetta Squiggly? þetta er sem svo squiggly lines. Nei, ég skil það ekki. Það skilur enginn góð sér. Hildur, það skilði enginn. Ég veit það. Hvað er þetta að Þetta er tala? hann bílabreytina. Bílabreytina. Já. Þetta er svona leikurinn. Leikur. Já. Það eru 4 gæðir hérna. Úps. Ekki, komdu. Já. Hann er gætinu. Þú spennst við því að... Byggir, en núna, herru, kíkja ekkert mann, like Bara and ekki sub, herru, fake ice cold account mætt í chattið.
Don Ice. Like and sub. Don Ice. Patrik, hvað upp? Ég kann ekki. Já, er það góð? Hver er ég? Hann er að hæra húsið. Fuck! Hann er svona Ok, léleg. hvað er það? Ég fann hann. Ég er svo döður, sko. Sko, Já, ok. þessi djókur er ógeðslega þreyttur. Ég... Hvað djókur? Hvað djókur? Þetta númer í chatið? Ég minnst það ekkert fyndið. Sendið fyrir eitthvað númer Inga. Hérna er einn sem Hvernig er ég heitir ennþá? Drep sjálf. Elsk þig Hildar. Nei. Já. Það er gott. Takk, drep sjálf. Elsk það líka. Já. Þegar maður er svona dáinn og hvað sem gerir, ekki færi lobbyið, þú sjá hvað Inga er ekki að þú sér döð. Já, já. Bara ekki læra, þú veist, þú eru að læra. Sjálfsagt komum nice ass. Ég... Já, þessi kannina. Já. Já. Bara svona, putting it out there. Ég ætla að koma til þín, sko, ég get það ekki. Fárlega góð bútur, sko. Fáralega góð punktur. Ekki að segja þetta. Fáralega góð punktur. Góð bútur, ég veit ekki hvað þetta annað að segja, sko. Herru. Það er fyrir aftar. Herru. Það er fyrir aftar. Herru, ég er ekki með Martínus! Akkur fórum fangað, það var svo mikið fólk hérna. Fara á bílinn og keyra í burtu, Flýðið. Þetta er fjörhjól. Ef streamið fær 30 like, fer Stefán úr og ofan. Óóóó. 27 likes. Veistu? Er streamið... Nei, ég ætla ekki að setja. Hvað ætlar að segja? Það verður Ingi úr að neðan. Já, já. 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 Ég hafði gert það á hvernig streaming, sko, en það er allir bara hún. Er ekki pressari? Ég var næra að pressa það. Nice one, Ingi. Hvað er það? Viltu switcha? Skriði Ekki hjálpar switcha. Og nú ætlum við að setja... Já, Eid Stóls, hann er mættur. Hann segir good evening. Big screen. Big screen. Núna getur við gett return to lobby. Þetta er ekkert að hlaða. Hvað? Hliðileg. Þetta er ekki hlæðst. Anskoti, ég var að hlaða þetta núna í klukkutíma. Þetta er Það er ekki ekki sambandi. Dammit. Já, fuck hann sem dislike. Það er rétt. Herru, hvað þýðir þetta? Part? Já, ok. Ef við að leiða okkur með öðrumeldur og part að pulsa að vera með núna, þannig að vera með tvisar. Þú leiða okkur með öðrumeldur með. Ég er ekki quick. Ok, hann fór. Blá Tómasur, eru búin að spila með Blá Tómasur? Sendum einu þetta á Blá Tómasur. Blá tómsósa. Takk fyrir að taka mig úr banni. Prumsson. Það er ekkert mál. Anskotans vitleysingar. Þetta er sem Liðsýr, Blá Tómasur sagði. Hann er alveg brjálaður. Brjála! Dreki, Blá Tómasur mætti partí. Ættu að hlusta á góða músík eða? Veit ekki. Ættu að hlusta á Tjörði stjóri. Uh-huh. Blá Tómasur, viltu vera reddi? Og þú líka? Já, ég er ready. Já, Hvað segir Blá Tómasur gott? bara fint. Hvaðan kemur Við þurfum að nafnið velja blá einhvern. tómatsósa? Góð spurning. Ha. Einhvern stað sem eru færri. Hvaðan kemur nafnið blá tómatsósa? Ég var að horfa á Dúkkólufólkið þegar ég bjóð til YouTube-channelið. Ah. Máttu hafa þetta í Já. En jú, förum á stað sem er ekki svona crowded, please. Sviltend. Hæ Gunnar, hvað segir gott? Ég var búinn að sakna þig Gunnar. Þú búinn að lesa þetta, ég varst með Helgi Maríus, ég var með Hildi í 3. bekk. Ég er fór Já. rétt á thumbnailin. Ég bara... Ég man því miður ekki eftir þér. Ég man mjög lítið eftir 3. bekk. Besta stream hingað til. Hvað ég er ekki reður. Mér líst illa á þessa bóri. En vel á Grandiosa pizzuna. Grandió, þetta, já. Hildur er núna að sponsora. Þetta er lakkur í sjokkur þetta. Nei. Hildur elskar Grandiosa pizzu. Herru, ættu til að venda með mér í hérna La. Grísa Grúf eða Part Palms? Hildur elskar Grandiosa pizzu. La. Nei. Nei. Herru, Hvert? ef við landum hér, landum við Flush Factory. Ok, ég fála til því að. Landum hingað? Nei, Flush er leiðilegust það.
Við erum að lenda á einhverjum stað sem er fáir. Hvað segir Gunnar? Ingi, þú ert ljótur. Við Hvort erum að er lenda á frá einhverjum stað sem er fáir. Takk. fjólblá, hvað er Ok, förum hingað. Þetta er geggjaður staðar. Þangað, ok, Fjólubláður. Ok. Ok. Gaman að sjá ykkur, langt síðan síðast. Getur Já. sagt eitthvað skemmtilegt í strími? Eitthvað svona... Eitthvað jákvætt og gott. Já, það er bara að segja ekki ljótur Hvað eitthvað. segir þið? Getur sagt eitthvað jákvætt og fallegt streamið okkar. Þetta er bara mjög skemmtilegt stream, ég er búinn að horfa síðan í byrju. Ah. Og ég var mjög vonsvikinn en að, heyrðu, spurningu. Ha? Ert þú að tæma þetta? Já. Held ég ná ekki. Ertu inn á lokaður inn eða? Það þarf að hafa heimið á þig, Sindri. Það er ekki spurningu. Oh my god. Er ég ekki fyrsta stelpa til að koma til einhverju stíl? Á eftir Donna Cruz. Donna Cruz var fyrsta. Ok, það er alltaf margir landa hérna. Gunnar. Hvað það er? Þetta er margir hérna. Bensínsjókunni hérna, hægra megin. Já, kom á bensinsjókuna, Hildur, fara á bensinsjókuna. Hvað er hún? Já, hún er bensinsjókunni. Það er í vestur. Hérna. Ég menti fjólubláða kortu. Ég sér fjólubláða markið. Fuck, ég lendur. Hörru, 100 like, allir úr að neðan. Ok. Við eigum að ákvæða þegar við erum í rútinu en ekki þegar við erum í loftinu. Já, Hvert það er við snitt. erum að lenda. Það er snitt. Hildur, þú ert í vandræðum. Hliftu. Ég veit að ég er Hliftu, Hildur. Hliftu, Hildur. Líkt á eftir að gera stíga. að fela mig, ég er ekki með bessu að þeim. Æ, Hildur. Ég er ekki með eina byssu. Þetta hefði sér verður heldur en ég held. Ég heiti Jesús. Ég sagði ykkur það, Nei, ok. ég sakkur þið, þið bara, það er bara gaman, bleið Já, það er gaman, skilur. Þú mátt eiga það að þú ert betur en Donna Cruz og það er zombie hérna. Ég ætla að koma engin. Já, þú ert með fleiri kills en síma. Já, ég líka er ekkert... Nei. Jú. Nei. Ég var með kill áðan þegar við vorum... Já, það er að falla Discord og það. Já, ég er líka bara nýbyrjaður. Nei, hún er með fleiri kills nú. Hvernig finnst okkur nýju uppdatið? Egil Storm, þetta er virkilega góð spurning. Ég elska þetta Það kellar hann að uppdatið. spyrja þegar ég gæti ekki svara höfðu. Ó nei, það er zombie að drefa mig, shit! Það er bara sem ég hef nýju uppdatið að segja. Það er zombie að drefa mig. Ég er ekki með neitt vopn. Þannig að, Gunnar, má ég hjálpa? Hvað segir þið? Það er zombie að drefa mig og ég er ekki með neitt vopn. Já. Þú getur líka skipt fólk, þú getur leitt fólki að horfa á Gunnar frekar að vilt. Eða líka mig, skilur það líka að horfa á mig. Ef ég vilja horfa kills, þá horfa Gunnar. Gunnar er góð. Ég ætla bara að drepa zombies núna, ok? Ég ætla að fara hinn tán. Nei. Er blá Tómasur, ertu dáinn? Nei, ég er bara ekki með byssu. Hanna? Það kemst ekki yfir þetta. Ó, það er ekki með svona grænt að skjótast á. Já, ég. Hey, er þetta boogiebomber skrimslinn? Mér langar að komast að þið. Það var fucking fyndið. Þetta er frekar óþægilegt, sko. Það er nokkuð. Ég boogiebombaði skrimslinn, þetta það. Fá Hæ, þig. blá Tómasur. Ég hef ekki séð. Þú ert á lífi. Eða hvað er Gunnar? Já, það fyrir byssu. Vantaði byssu? Já, það Hérna? var fínt, sko. Gjör svo vel. Ég held. Herri, ég er að taka henni heilt skotin hinn með. Ok. Getur skipt fyrir Gunnar? Next teammate. Hann er Já, Gunnar. ok. Þú ert með góðan tónlistarmækingi. Æ, blá Tómasur er í vesinni. Hanna? Er það eitthvað annar? Nei, úr að segja. Allir. Eða gullt. Eða gullt Já, þá er það þetta er við. ekki við. Þetta er Ok, fake þá. ok. Ég var bara... Það er allir þetta. Já, ég skaut hana saman tíma og þú, sko. Crossbow, svakalegur, sko. Já. Hlutunur. Ég vissi ekki að vera með svona toxic chat, maður. Við tjattu okkur kannalega að hefði sér eðlilega en að vel sem þessu marka, það er annars verið að bara banna, sko, en... Já. Hvað er þetta? Þetta er automatist bara... Þú veist, YouTube automatist tekur út. Nei. Ég var með Nightbot sem var að taka í burtu komment sjálfkrafa, en það var svolítið ykt, sko. Þannig að Ég ætla bara að leiða kommenta á það. ég bara tók út bara eiginlega öll kommentin.
Lenni að segja Gunnar að hitta þar. Fyrstilandur að horfa á hann. Var þetta nóg fyrir þig? Fíkli. Ég ekkert að pörn, bara svona... Permanently... Jú. Og þeir muni var búið bara til 9 og 9 dagar. Hlynur og Sindri, en að halda ykkur á mottunni. Við erum að hlaupa svolítið langt. Já, það er alltaf góð, ég verði portamortar. Man heyri svona flissa. Já. Herðu, en núna þetta fljúa alltaf. Gunnar, þú veist, þú getur byggt upp og hoppað niður til að fljúa. Vistu það? Er það þannig? Já, það er þannig. Það er Það er nýtt. allt orðið róðulega Það er búið að breyta þessu öllu, sko. Mottan mín er í Rússlandi, ertu að tala um... Það er Mottan ekki sem Inga... Jú. Það víst hann. Press space to deploy the glider. Það víst hann. Ef þið horfðu á vloggi sem gerist í Póllandi, þá hérna... Getið þið séð Hlynur og Sindra þar. Þeir eru ekki skilin eitt shoutout. Æskóld, hvernig er ég? Svo kemur eitthvað feikir svona kommentar. Þú ert næstur. Í alvörinni. Já. Ok, mér finnst Hver er með þetta æskóld? Er það... Mér finnst fáránlegt að Siltus sé ekki hérna, sko, að horfa. Siltus eru æskóld? Siltus var enda með eitt vídeo sem hann var að beða mig að horfa á, svona reakta í stríminu. Mér líður bara eins og ég sé komin í Save the World, sko. Sér hvað þessi Gunsi er góður. Hann er Hann er svakar. bestur vandi. Þetta er Gunnar í miðinni, sko. Þú veit ekkert hvað miðan er. Já, hvað er miðan? Sko, það notar alltaf í miðjunni, það er aldrei nóg bara Gunnar. Nei, þú veist, það er það sem þú ert þekktur fyrir, skilur við. Það er, þú veist, ég er náttúrulega bara DJ Stefán allir, skilur við. Nei, DJ Fokki Stefán allir. Hvernig verðskulda þess að útlægð? Sko, mér er alveg sama, svo lengi sem þið haldið okkur á móttina, það er bara að gefa views, sko. Hvort þetta sem mikið er að selja Save the World. Eða, góðbúndur. Já, fárlega góð hundur með því að... Já, með því að gefa fólki teista því. Ég myndi vilja fá Fortnite Hunger Games version. Það er... Nei, en skilur þú veist, það myndi vera svona loot island, skilur við. Eins og ég, það var sko leikur sem var í Minecraft sem var þannig, sko. Það var Minecraft leikur sem að byrjaði Battle Royale dóti, sko. Gunnar, ertu fullur? Ha? Æ, Hlynur er bara að fara á kostumina, ekki taka mark á honum. Já. Já, ég veit af hverju hann var að segja þetta, því að þeir fóru út að borða og já. Það var ekki neitt. Er það núbbi hérna? Ég var búinn að... Ó nei, vá, það var skjöldur frá... Ég er að drepa núbban, Ég er að deyja! Oh, fuck, Gunnar. Ég dó. Ertu ekki að grínast það? Það er svo hræðilegt að deyja svona. Ok. Shit, þetta er þarna Tesseract dæmi að gegja. Já, þegar hann var ósynlegur. Já, og hann bara hoppa ekki að þátt á hann. Geðveikt. Ég var að borða heilan poka af barnagulrótum. Núna sé ég gegnum veggi. Ég er ekki að djóka, ég vil að hræddur. Veggir virðast bara ekki vera til. Og... Ókei. Hæ, Sólveig Elsa Guðmundsdóttir. Hæ, aftur. Svo, þú getur farið hérna, Ingi, þú getur farið hérna, þú getur farið bara hérna og þú farið bara Ég náði ekki internetinu. bara hérna, bara, þú veist, bara... Nei, ef þú reportu þetta... Hæ, svona, hérna, bara svona. Svona. Herðu, Blá Tómas er búinn að spila 1 leik. Það er ekki 2 leikur manni meðaltali. Nei, Nei, ok. einn leikur eins og núna. Eins og staðan núna, það var 1 leikur. Þú þarft að ítta Blá Tómasa Ítt á Blá Tómasur og manage. og kikk frá Bless Blá Tómasur. Takk fyrir leikinn. Og bye. Ok, hérna erum við með Atli Hrafn, það eru Default Boy, hann er búinn að spila okkur Drekinn, Hákon, Herra Patti Blink. Herra Patti Blink. Hvað segir já, Atli Hrafn, er hann búinn að spila? Default Boy er ekki búinn að spila. Default Boy... Báður, þið getur ekki ítt á hana.
Ég veit það er fárlegt, sko. Það er fárlegt. Hvað er default boy? Hann er hérna. Boy, Invite to party. Invite to party. Invite to party. Herru. do you want to party? Og ef hann kemur ekki inn, þá er næstur hérna drekinn. Ok, fólk er fljótt núna tilbúið að koma inn. Lýstir það, velkomin, default boy. Það er svona að fór að spila með Hildi. Heita Það það. er svona fræg. Af því þið vilja sjá mig deyja svona fljótt, sko. Velkomin Hérna, Eitt við það. maður fór bita af þessu dóti. Það er vís. Þetta er alltaf... Er ekki eldgammal vís? Jú, hann er eldgamall, sko, síðan gerum okkar auðlýsingu. Oj, maður. Herru, líka Q&A, Solveig, ef þú ert með eitthvað spurningu, þá getum við gert okkar best allir sem svarni. Já, endilega hendi spurningum, það er gaman að svara. Svo lengur sem þetta vinna verkefni sem alltaf. Já. Stór skjár, svo ætla ég að skrifa svona Q&A. Getur við fundið ljósin hana, segja hvað þú í töskunum, getur við sagt hérna, hann mun vera svo dimm eitthvað. En af hverju þetta er aldrei verið svona? Já, takk fyrir fastur henni. Fárlega góð. Nei, það er stream á Twitch. Það getur tekið að svona auka stream á Twitch, sko. Kannski eitthvað lögadag. En af hverju? Hver er skiptir? Ég veit ekki alveg. Mitt. Er Hildur ekki sættur? Hæ Sindri, viltu koma að segja hæ um fólkið? Nei, við erum að fara að baka pítsu. Ok. Já. Við erum kalsón pítsu. Það verður að sína það, ég er búinn að byggja það margt. Þú verður að halda á því. Fastur henni, ég skal vera með þetta úr svona. Getur þú setta svona, já svona. Getur ekki setta svona óna hérna. Tjatti er the garbage. Herru, Reyndar, sko. Stefán og Ingi heldur. Nei, þú mátt. Það vil hvort sem enginn horfa á þig, þannig að... Já, vel, Hætti. Ég er alveg. Ok, ef það lendi í whisky. Þetta er heldur heldur. Ok, hvort þið að fara, kids? Já, sælir. Ætlar þú? Risky Hills. Risky. Reels. Hvað er það að taka einn átján? Risky Rules. Pepperoni rjómaost. Pepperoni rjómaost. Vilt þú borða það? Hildur, Ha? þetta er svöng. Ekkert það, ég er bara í mat að þér. Já, ok. Pepperoni og piparost, já. Pepperoni, pepperost, já, alltaf. Og vatnum og sérstofn. Ok, ekki annars á hinn helminginn, það var helminginn lausan af annar. Það er ekki maður. Bara jafn stóra þig. Já, það er ekki mikið. Það er mikið af fólki. Æ, það er mikið af fólk hérna, af hverju velja þetta svo leiðilega staði? Fyrir mig veiling það bara. Þetta hús hérna. Í sökka. Getur Hey, wow. Get Það er svo í sökki, hann var að segja ekki ljótur. Það hægt. Ok, fyrir mig hérna. Þetta er hús. Pepperoni, piparost og annað helminginn annað. Ég er yngluð. Það er 3 ár. Pepp- Já, hinn helminginn það. Pepperoni rjómaost og segir það. Ah! Ok. Svona. La. Gunnar, við erum að velja svo hræðilega staði, sko. Já. Ég hélt að vera fáir hérna. Ég held líka að vera fáið, sko. Ég var bara svona, já, þetta er góð staði. Svo komst ég að það var ekki. Er þetta að fara hérna? Default boy, ertu vandræðan? Hildur, Já. spurning, hvað er vandræðan? Það er gauð sem lenti hérna í þessu húsi hérna. Sem er gestur. Ég er ekki bara að segja Það kist Ok, áttu getur þú næst vandræðanlegasta fyrir þetta. Oh shit. Næst vandræðast. Default boy. Veit það ekki. Vel gert, Default boy. Er það bara eitthvað sem ég gerði þegar ég var í grunnskóla því að öll æminni halda. Ó já, ó já. Vandræðanlega gerða. Já, ég er mjög vandræðilega gerða sko. Ég gerir fullt af Öðrum finnst ég flötum í vandræðileg. grunnskóla. Mér finnst ég ekki Viltu heavy shotgun? Já, þið finnst þú ekki andræðanlega, en Nei, öðrum finnst þú Nei, fyrirgeðu, viltu Þetta er hérna... svona, það sem ég finnst vera Double barrel. vandræðilegt. Nei, Já, það sem öðrum finnst vera vandræðilegt finnst mér ekki vera vandræðilegt. Herri, Hildur, þú mátt ella... Já, þú mátt halda það þarna bara, verður kjur þarna og passa bara að degi. Ég til að bara hefna það. Þú kannt samt alveg svona basic nýtt, líka einn Þú veist, ég kann alveg á... Ég held alveg sem svona að æfa fokki mikið. Af hverju finnst mér svo þú sért svona gamer girl? Þú veist, ég spila alveg gamer girl, oi. Nei, þú veist, ég spila alveg tölvuleiki, fattar þau? En ég spila bara ekki svona tölvuleiki. Ég spila ekki svona byssu tölvuleiki, eitthvað Spilur það LOL og þú veist. Ég er meira í svona adventure, þú veist, Last of Us, Tomb Raider, God of War, þú veist, svona þannig leiki. Þú veist, það sem ég get bara yfta á tap og hann miðar á gæjan, skilur ég, og svo ég þarf bara einn til að berast þig þannig að... Stefán, getur þú follow mig á Instagram? Það má vel vera. Hæ, Hlynur. Hæ. Halló. Viltu segja hæ við Hildi? Já. Hæ! Halló. Þetta er gæð sem er búin að kommenta á milli. Þetta er hann. Stefán, Yes, sir. follow me líka. Followa þig á Instagram?
Hvað heitir þú á Instagram? Samþyktu vinabiluna mína. Ég manna ekki eins og. Ó, shit, það er eitthvað komin. Ég er að deyja. Ég er að koma þér. Please, Dóttir. Þú ert að deyja. Default boy. Please, Hildur, ekki láta mig deyja. Ég reyna að koma. Bjargaðu mér, Hildur. Æ, ég drífa gett mikið. Þetta er vinur. Ó, þetta er vinur minn. Ok, Hildur, þú mátt íta á Q og byggja vegg fyrir fram mig. Má ekki bara greiða? Jú, en þú veist, já. Það er spennandi. Ég hef gett að drepa vinni. Hildur, þú er að halda inni. Já, ég fæ hjálpar minni, ég var bara að skoða í kringum mig. Þú verður að halda um sko. Já. Ég er ekki verið að carry í dag. Svona. Good, default boy er að carrya. I like that. Yes. Þetta grínast annan og. Hvað heitir þið, Dífarbói? Ok, Hildur, taktu heavy shotgunna. Er heavy Það er svo shotgun? hátt maður. Er heavy shotgun hana? Hann kann ekki, nei Stefán, hann kann ekki tala um heimildur. Ég ætlum að taka bláa jarinn. Shit, ég get ekki talað. Hildur, taktu crossbow hérna. Það er crossbow hérna fyrir þig. Crossbow geggar. Crossbow hérna fyrir þig. Hvað til mín? Það er crossbow hérna. Þetta er Dífarbói. Ég er hér. Yes, þeir eru bara byggja endurlaust, ég er bara tím. Svona, hvað er hinga? Svona, og crossbow hérna. Perfekt. Crossbow. Takk. Ég verð ekki skilja þetta. Ei, sko það var. Ég myndi hafa pump shotgun fyrir eitthvað en eitthvað annað. Mér finnst shotgun svo leiðilegur. Já. En ég er með samt, þannig að reyna. Er hægt að finna shotgun leiðina? Æ, mér finnst það svo lengi að reloada, skilur. Já, þessi shotgun er ósað lengi að reloada. Ég vil þannig frekar. Ég vil bara svona... Já, þú ert machine. Machine, já. Þú vilt frekar hafa þessa shotgun í staðan fyrir hérna þegar hún skýtur bara 2 skotum. Hvað er að gera? Þeir eru bara til hérna að allir koma. Nei, við ætlum bara að færa okkur í tomato held ég. Ég held ég hef ekki fengið skrýtnar spurningar Strax. Já, ertu að meina hvað skrýtnar spurningar í chattinu í dag? Nei, bara þú veist. Ég er bara það. Það veit ekki. Til dæmis, akkur heitir Einar í dag? Var ykkur að spyrja það þig í dag? Já. Og akkur heitir Einar? Bara því að ég held að ég var bara skýrðið það á dæmum sem ég var skýrðið. Af hverju heitir Einar? Það var þú spurning. Nei, þú veist, hann var að segja. Af hverju heitir þú Stefán? Ég veit. Ég veit af hverju ég heiti Hildur. Já. Ég átti að heita Fjóla. En mamma dreymdi á, bara rétt fyrir skýrtuna mína, að hún væri að skýra mig. Og hún dreymdi að hún hefði skýrt mig Hildur Sif og hún gerði það. Mér finnst Hildur eiginlega að koma betur út undir Fjóla. Ég náttúrulega því þið þekki mig sem Hildur. Hildur er meira þú. Það er Ég held að Hildur sé meira þú, sko. Hvað er þetta? Hvað? Ef þú ert á bíl getur þú keyrt í... Ó, ég heyri skot. Þetta spotti fer alltaf hátt hjá þér, ekki? Ég ætla ekki. Hvernig getur ekki stíð? Ég held að ég hafi verið hérna áðan. Já, ég var hérna. Herra, við ætlum að fara í Tumeri Temple. Tumeri Temple? Já, hvað er þetta? Zombies! Ég hef ekki búin að hitta neitt zombie. Hver er hana? Er zombies hérna? Já, vil ég drepa hann? Ég meina, þú veist, ef við viljum fá okkur ammo, þá getum við drepa. Já, drepa honum. Við getum nota crossbow. Með þetta ammo fyrir crossbowinu minn. Það þarf ekki ammo í crossbow, það er endalaust ammo. Ég veit. Nei! Hvað er þessi Það er zombie svo gott target practice. Þetta var ég. Þú verður elska. Sorry, á. Ha? Þú spýr þessu fyrir þig. Þetta er óslega gott target Það er practice. zombie eins. Ég Hvað það? Já, ok. Þessi drita. Takk. Hvað er indi þessi? Þú ert nála. Thank you. Hún er prefið. Þetta er svo gott target practice, sko. Það er það. Ok, ég þarf AR ammo, sko. Ó, þetta er nýja byssan, Hildur. Þú verður að koma að prófa þessi nýja byssu, hérna, 6 Er ekki eins og það? Hvað er Já. þetta? Ég er hér og mútt koma að gefa mér AR ammo líka. Ég er hér. Veistu það? Já, ég er hér. Þarna ertu, já. Ég er hér.
Það er dansa fyrir þig, þannig að sjáðu mig. Nei, ég fann þig. Þetta nýja byssan? Nýja byssan hér, já. Endilega prófa hana. Þú skiptir út fyrir byssunum sem heldur á núna. Svo máttu gefa mér... Já, þetta er geggjubyssa, sko. Svo máttu endilega gefa mér... Eigin ammo, og þá fer ég hérna í heldunni allt. Þessum takar. Ferð í hérna og ídra split. Ídra hérna og svo split. Gerða ekki. Þetta er líka Hvað, strax brautum skutum maður? Slippið mér. Herra, nú ætlum við að fara okkur í... Ég ætla að segja notfæra sér það að ég veit Já, ekki sko, hann er núna með 115 sko, þú ert 78. Nákvæmlega. Ég skal, ok. Gerir þetta bara við gestur á það? Hildur. Nei, ég vil ekki heyra. Wow, hvað gerðist? Ja, Hildur. Wow, ég var alltaf inn í einhverju. Já, ég kastaði þessi í þig. Af hverju? Þú döðir hluti núna. Hildur, stoppa þér. Ég ætla að gefa þér hérna mikið aftur tilbaka. Hvað er það? Hérna mikið, gott að sagt það. Nú erum við mjög mikið, ég er með 60 og þú ert með 128. Það getur við splitta þínu. Hljóða. Já. Þá farið ekki helmingið henni. Ég heyri zombies. Það er heitt. Hata hann. Nú erum við að tjekka þessum kommentum með það. Það er eplið þetta. Oh shit. Þeir sem komið hérna frá Instagraminu á áttunni, verið velkominn og takk fyrir að fylgja áttunni á Instagram. Takk fyrir að kíkja áttunni. Takk fyrir að fylgja áttunni á Instagram. Ertu með power? Evil boy, ekki deyja. Oh my god. Þetta er minn. Hann byrjar þegar ég er Oh, sorry. Ég skilði vel að vera hrædd, sko. Þetta verður svona, bræður, eða svona panika, skilur. Ég skilði vel, sko. Ég er ekki það, þetta er ok. Ég er smá hrædd bara. Ég er með Google Home, svona tækja heiminn á mér. Og alltaf þegar ég íti á svona, það er svona hátalarakerfi í, en ég get tala inn í hátalaran. Og hvernig sem ég ger það, þá kemur út allt húsið, skilur við. Og ég var að gera þetta við Júlíu. Hvað í anskuðu var það að gera? Ég var svolítið að gera þetta við Júlíu. Ég var að bræða þeina þegar hún svo bjóst ekki við ég myndi gera þetta. Hún kallaði einhverju svona kallgerði bara hæ. Hún var heima, bjóst ekki við þessu. Þannig brá svo fokkið mikið. Já, það var ógeðslega fyndið. Þetta er svona fyrir að fokkið ljósunum heima mér. Ég er bara með svona ljós heima mér líka sem ég get styrt, sko. Mér er það bara ógeðslega skemmtileg saga. Já, nei, þetta er skemmtileg saga, sko. Þetta er skemmtileg saga. Ég held að sé kannski svolítið Þetta er mjög skemmtileg saga. Þetta er alveg mjög skemmtileg saga. Hvað segir zombies hana? Og svo er... já, ég held On my way. Help is on the way. Rólir, stopp, það er einhverjum spón á mér. Ég sé gaurinn. Það er snæpa. Já. Þetta var mjög Ég gott. ætla ekki carry aftur, sko. Ég segi að ég carry ykkur að koma í. Þú mátt endilega carrya fyrir það, sko. Nei, Ég ætla að kasta svona prumpussprengi, hann er þetta því svefn. Oh shit. Prumpusprengja! Ég er góð. Prumpusprengja. Nei! Fuck me. Hvað hvernig fljótur að byggja? Já, hann er svakalegur þessi Diesel Boy. Skiptum mér á hann. Nei! Ó, nei. Hildmeister er að carrya Steffnus og Ingo. Þú ert að carrya okkur, segir Siltus. Ég veit það. Þið lyftist á. Hildmeister, ég held að það er sem nýja nickname. Siltus er mjög góður að koma með nickname. Þú sé að PM Videos, hversu skemmtileg er Sólborg? Hún er sjúklega skemmtileg. Ég er alltaf í. Hún er líka mjög góð.
og klár. Ég held hún sé skemmtileg. Heldur það? Ég held hana fyrirfram og hún er mjög skemmtileg. Það er mjög skemmtileg. Það er ég hérna. Út núna. Þú sem það er tvo. Já. Healed myself. Er komin tími fyrir hrekkjavöggrímur? Já, ég held það. Hvenær missum við þig? Hvort vilt þú kommentið fyrir neðan, Marja? Big screen. Kommentið fyrir neðan. Hvort vil ég að Ingi sé, eða Hildur sé grasker eða Hvor á að vera hvað? grasker eða beinagrind? Bara fyrsta kommentið sem kemur úr hvert. Já. Svo fyrst að kommenta hver að vera hvað? Ingi ásamt svona skin í Fortnite en kommenti. Gras. Grasker. Hver á að vera grasker? Hildur eða Ingi? Hvor á að vera grasker? Cool. Ingi. Ég elska þessi komment. Ingi. Ingo Pumpkin. Hildur. Sorry, varstu að segja Aron Ökvi Ólafsson. Aron Ökvi er bara með kóngurinn til þér. Default Boy. Takk fyrir spila. Samanlega öðrum að spila núna. Aha, bye. Bye. Ok. Hver ætlar að spila með okkur? Ace Nucci, er hann búinn að spila með okkur í dag? Það er skrítið lykt af þessu. Ég held ég spili miklu betur núna. Invite to party. Ace Nucci. Hey Snoochie, want to party? Fólk er fljótt að koma í partíið núna. Halló. Halló! Vá, hvað með brá ég vissi ekki hver ég var. Mér leir eins og við sem Snorri 99 skills eða eitthvað. Það eru 7 dagar í Halloween, sko. Já, 7 dagar í Halloween. Nei, 6. Herðu, ok, hella. Spooky, scary skeletons. Spurðu mig. Hvað gera pumpkin? Spurðu mig. Ok, við verðum að velja einhvern stað þar sem eru fáir, sko. Það er farið að vanta nýtón. Við vorum í bónus á hann og við bara Við sáum þetta og bara, já, þetta er skemmtilegt. Við ætlum að kaupa svona kerti en það voru dýrt fyrir okkur. Við budgetið er svona að rekka yfir kerti. Úslega cool. Þetta er gott. Já. Mér líður eins og beinagrind. Mér leir eins og Hey, þetta er eins og gæinn úr Megamind. Aha. Aha. Mér langast ógeðslega mikið að búa til svona scenario sem að við erum stór, svo leikurinn pingu litlu neðan. Já. Það búið til hann líka. Jésús, þú voru að æða þessu kommentu stjórn. Já, ég veit það. Aron Ökvi er með það. Aron Ökvi er búinn að Törfi Jóns, Sælir. Tjörfi Jóns er mættur, hann er frá Akureyri. Hvað er sæll og blessaður, Tjörfi Jóns? Sko, mér líður ófælega að sjá ekki, þú veist, á lyklaborðu. Ég sé ekki raskat, sko. Ok. Stað sem enginn er. Já. Hvar er ég lenda? Það eru ekki bara að lenda í Ég held að það sé enginn í Junk Junction. Junk. Já, það er enginn Junk. Já, já. Enginn í Junk. Það eru ruslahöðnir í Fortnite. Ha? Það eru ruslahöðnir í Fortnite. Ég heyr ekki. Ég er búinn að kaupa síma, já. Junk er ruslahöðar í Fortnite. Já. Þú getur hoppað út og svo ef þú ítir á þarna kapslock. Þú ferð bara sjálfkrafa, það þarf ekki að íta áfram. Ég ætti alltaf að vera áfram, já. Ok. Maður spila, heitir Drekinn 28, please. Fyrir ykkur sem er Æ, ég er svo niðurlega. Sælhildur. Hæ, Ingi Þór. Snjólfsson. Já, ég. Fyrir ykkur sem er að spyrja hvað er að gera í símanum, ég er að deila þessu inn í svona Facebook-grúppur þannig að fleiri sjá það. Góð líka að lesa kommentar. Síma, ég keypti iPhone X. Það er kallt, keypti iPhone X. Er ekki fólk að peppa hetjun á körfunni? Ó, já. Ég er að peppa hetjun úr körfunum svo mikið, ég er ógeðslega. Hvað er margir tímar hérna? 3 tímar eða? Hæ, Magnús. Hún er búin að svara í hversu skemmtileg Sólborg er. Henni finnst hún fárlega skemmtileg. Hún má bara ekki segja þetta hana. Já, ég er undir sammingi. En hún sagði við okkur annars drifir að það fannst Sólborg fokkið leiðileg, þannig að Hætti. það er komið drama. Eitt sem þú veist ekki með Inga, þá hann er ógeðslega fyndingur. En ég er ekki Þú líka leiðið undir sammingi, eða? Já, hann sagði Stefán þarf að segja það kortisverðni. Já. Nei, Ingi er ógeðslega fyndingur, sko. Akkur er ekki með pickaxe, sér það? Já, þú sé það. Þetta er skemmtileg stað, þegar þú getur farið í kjallarann. Það hljómaði ógeðslega creepy. Þið langar með að fá meira tónlist frá herra á netinu.
Herru, sérðu, ég er búinn að heyra nýtt lag. Herra á netinu? Ég er búinn að... Herra og hnettismjör. Frá Inga á netinu, fyrirgefðu. Ég er búinn að heyra nýtt lag með Inga á netinu. Og Stefán fannst það hundlega? Nei! Hann talar um að labba í bankan í þessu lagi. Ég ætla ekki að segja mér það. Labba í bankan? Þú sagðir aldrei nei, með það hella. Þú sagði bara... Fór í bankan, ekki bankan. Já, hann talar um að labba í bankan í þessu lagi. Þannig að mér finnst það skemmtilegt lag. Hann talar um að labba í bankan, þannig að mér finnst það mjög skemmtilegt. Stefán sagði sko þegar hann heyrði upp til hoppa fyrst, þá fannst það hundlega. Já. Og líka þegar hann heyrði nei fyrst, hún fannst það hundlega. Ingi er mest rólegastu gaur sem ég veit hefur aldrei lent í að chillari stemmingu þegar ég var að taka upp með hann. Ingi er frekar chillaði gaur sko. Já. Það heldur fólk að það sé bara eitthvað... Hver er þessi? Það var ég. Já, ekki gera það þess. Er hún systir? Ég er að tjóka. Er hún systir mín? Nei, hún er ekki systir mín. Nei, ég var að spyrja TM Videos hvort að Sólborg verið systir hennar, að hún alltaf var að spyrja Sólborgu. Ó, nei. Patti lit. Það er ógeðslega erfitt að vera með grímuna. Já, minnst það skrítið. Ég ætla að sé að fá onnum með henni. Hæ, ég er að horfa að blessa við Steindor. Er Iceberg Luther? Iceberg Luther er ekkert að koma að ekki segja. Sandi. Það gerist í henni grenades að það. Þú getur reynda að eyðileggja þorpurinn, þá færðu fyrir úti. Þú getur skotið í turninn. Það er að móa, það er að dag. With great power comes great responsibility. Wise words. Sko, mann þarf að vinna fyrir að vera mod, sko. Það er svoleiðis. Fólk verður ekkert bara allt í mod, sko. Siltus að klikka mod, Ólaug Jóhann, gott mod, Aron Eppi, besta modi, sko. Ég vil ekki gera bara miklu mod hana. Nei, við gerum ekki miklu það. Það gerist þegar á 100 likes, þá förum við öll úr að neðan. Ég lofa. Málega sér bara enginn, þannig að við getum þó, sko. Við erum oft gert þetta. Jæja, nú erum við á tippinu. Svona kirkjugarður. Eru við öll að fara saman sem átt, eða Gunsi og Eis? Passa að fara ekki langt undan okkur þetta? Já, ég er að finna eitthvað gott lút, ég er búin að finna bara crap. Ég líka. Craps! Hér er kistu. Hvað ertu? Ég fann eitthvað gull. Banna að taka tilbaka, ég er bestur lókala. Akkur get ég ekki breytt byssu þegar ég er að hlaupa, það er heimskuleg. Jú, þú getur gert það með að skrolla. Skrolla. Ég vil bara íta. Ég ætlaði að setja ísinn í frystin, ég fann ekki takkan á ísinn. Takkan? Það eru kistan hérna. Hildur, þú ert fyrsti gesturinn okkar í langan tíma. Hildur, Jaha. kistan hérna. Já, ég var með þann kistur eftir hann. Leði Hildur að fá hann stór. Alfred Jarl kom til okkar, en hann var fyrst heimið á þessum spila, skilur. Já, ég átti fína tölvu en hún bara bilaði. Þannig ég ætla að byggja tölvu með frænda minn. Byggja. Er Gunsi ekkert að tala? Já, heyrist eitthvað látt í mér, eða? Nei, ok. Nei, það er bara fjögull. Lama Kristinn. Hvað er Lama? Nei, já, Jón, hann heitir Lama Kitty. Það eru tvíklikkar á... Það eru Það er svo ógeðslega hátt þessu zombies. Doppelhoppa. Hann er henni. Gotcha, bro. Got him! Got it! Got something in the mail today. These nuts. Ha! Got it! Got him! Það eru það. Staðalessum. Hildur, drættu stóra dæmið? Stóra Archie. dæmi. Hvað er það? Þannig Hérna. að Bíddu. Drættu hérna fyrst. það getur ekki sagt þetta, getur þú? Já. Bíl. Svona. Svo mikið hjálp hérna í... Þú getur byggt í því. Svona last. Þetta er
Elsa mín. Við þurfum svolítið pínu að drukka okkur, sko. Þess að fara. Herri, já, það er rétt hjá þér. Ég fíla líka hvað það sagði, drull okkur. Við þurfum bara pínu að drull okkur. Hella og Já, Andri fuck, Snær. það er gæinn að koma. Já, það voru að hleypa. Já. Þú getur líka ítt á hérna kapslokk. Já. Það þarf ekki alltaf að... Skal. Nei, það gerist ekkert. Já, kapslokk Ah. og shift. Ég bara gera bara hitt frá ykkur. Wow, hvað gerist? grínast. Ég fór á Það tré! er áfram. Já. Ég hleyp bara, oh my god, nú er ég að það leið. Okkur hleypur hún hægt, hvað er þetta? Hleyptur! Þetta er alltaf leið, sko, það er bara... Já, ég er brjálið! Það er verið að Það er skjóta. einhver í south, sko. Já. Já. Ok, Hildur, hérna. Hvað þið hingað og tattu þetta hérna? Já, með. Hvað er hérna, southwest? Kom svo. What? Ég dó í einu skoti! Það er zombie á bátum, sko. Nei. Þetta er crazy. Það grýnir hillum aftur. Ah! Fokk, hvað það er maður. Þetta er heimskulegt. Gulsi, redda þessu. Nei! Ég er að koma. Hvað er gert? 6, 4, 2, Death. Já, ég dör. Við sé en... Ég veit ekki hvort er maður og... Hvað er zombie? Ég held sér bara búff. Já, það er hann. Hvað svo? Nei, góð. Oh my god. Já. Þeir eru að koma eftir, sko. Herru, 45 likes. Oj! Hann hitt. Það verður yngi úr og neðan. Nei, ætlum við ekki öllum buxunum með það? Jú, allir úr að neðan þegar það kom 50 like. Nei, 100 like. Er ekki komin? En ef maður er ekki í Það er nefnum... okkur 45 like. Ok. Herru, takk fyrir leikinn, Ace Nursi. Hvað þú voru að gera? Ég þarf eiginlega að taka þessa gríma af mér. Ekki máli. Þetta var mjög erfitt. Ég skal setja hún á mig. Ég er svona rök. Þetta er rök. Kallast ekki svít. Moist. Þvör. Herru, Ace Nursi, takk hérna fyrir leikinn. Við ætlum að skipta. Þetta er ógeðslega skrítið. Já. Mátt íta hann og kikka hann. Já. Bless Ace. Bless Ace. Bye. Bye. Bara spurning, hver er næstur Ingi? Blá Tómas er búinn. Hver er þetta? Aron. Ingi. Jón Ingi er ekki búinn að spila. Akkur hildur svo spennt á þér buxunum. Ástæður ég horf ekki að chatta því ég get ekki gert margt í einu. Ég er með svo mikið athyglisbrest þannig ég byrja að horfa þá bara leikurinn bara out. Já, Það byrja ég að lesa sko. Drekinn 28. Við vorum búin að spila með dregarum held ég. Viktor Guðni Adam. 76. Við vorum ekki búin að spila með Guðna held ég. Það er Guðni 76. Við vorum búin að spila með Guðna 76. Ég veit það Við ekki. þurfum að halda einhvern veginn utan. Eða fara á Discord. Skemmtileg saga með þess að derhúfi. Herra Hnits með gömurina. Ég er ekki einu svona að ljúga þér. Það er samt töff derhúfa. Hún er töff sko. Mér langar í svona. Já. Ég elska derhúfur með svona skemmtilegu. Já, spyrja Herra Hnits mér.
Herrnheitsmjör, getur ekki með derfu? Það er klála að horfa núna, sko. Hann já, ég þarf að vera með hann í heilan dag. Hæ? Nei, heilan mánuð. Hæ. Hæ, Hildur. Sæll, Guðni Við erum líka þetta, sko. Og það er alltaf spenntið fyrir þér. Ég er að tjóka. Við erum ekki að fá okkur. Við erum ekki spenntið lengur, fólk getur skilnað bara spenntið. Fólk er ekkert bara að spila lengur. Hei, ég ætla, við þurfum að vinna. Ég er búinn að vinna 1 leik í dag, þá verð ég að vinna þennan. Ok, pressa. Ég lofa þig ekki núna. Það trættum að sparka eitthvað í eitthvað. Ok, besti staðan til þess að lenda á. Það er þess. Er ekki margir sem lenda það líka? Nei. Það er ekki einu stíkur. Fyrstu hérna. Vartum að sjá animation af það? Ég hef út í það tónspöður. Wow, boss. Svo hvað ég síkartu. Þú eru kallar að dansa. Þetta er fál. Ertu búinn að setja auglýsinguna? Já. Ég sett hann í byrjun og núna. Það var staðið? Já. Sko, þessi gæi mest í... Já, þessi. Og svo kemur þessi hérna. It's fucking approved. Oh fuck, skjárinn er laus. Já. Svo kemur síkarta. Skítrættu þetta. 1, 2 og... Síkarta. Ó! Og sólgleru. Ég gef ekki líka sólgleru. Þetta var amazing. Ég ætla að festa skjáðan, getur þú fastað hans? Já. Takk. Ok, ef við viljum vinna þá þurfum við öll að vera saman. Já, Dusty. Klárlega. Allir að lenda í Dusty. Gunnar. Já. Ekki kjafta þér. Kási. Þetta bara að því. Það er bara skítið skjáðan að festa. Það sér þetta hvað sem meningin. Nei, ef það virkar þá Það sjá allir brjóstum að segja núna. Já. Við vitum ekki hver æskuld lúter eða stakkleru. Þannig að við getum ekki sagt. Þau verða að invite annað hvort Stefán allir einn eða... Dusty, já. Núna. Invite að... Hildmaster, segja hæ við Siltus, hann er bestu mót í heimi. Hvað sagði hæ við? Siltus, hann er mót. Hæ Siltus. Hildmaster er ekkert að fá proper introduction. Það er, jú, Sko, þú mistir að því, sko, hún kynnti sig. Það er sko seint í... Sko, ekki fara hérna fyrir öll í... Bæ Ingi, bæ Stefán, bæ Hildur, hjarta fyrir áttan Hildur. Bæ Ingi, bæ Stefán. Bæ Hildur. Svo það er engin gaur hérna, þótt þetta sé á miðju á mappinu. Eða eiginlega miðju á mappinu. Það er bara sweet. Ups, ég fæst það vekk, ok. Það er segja. Ég fann ekki hérna litlu ljósin sem ég er að leita. Kalsón-pítsan okkar tilbúin að... Ég er ekki með neina byssu, sko. Ingi, við getum samt gert Skype-base í þessu geimari. Hérna, ertu ekki með byssu hérna? Hérna byssa. Takk fyrir. Sjáum til. Ég er líka með aðra byssu. Wow! Sjáum hvað gerist. Hvað er þetta? Hvað hendi mér? Það var bara skilna eða? Það gerst ekkert, sko. Ég var bara kalsón-pítsan okkar henni. Herri, mér langar að segja ykkur, þeir sem verða á stillin, ef þið ítið á subscribe-takkan og skrolla aðeins hérna fyrir neðan, kemur nafnið eitthvað risastórt á skjáinn. Prófið það bara, þið verður prófið það bara, prófið. Andjók, skera það, það er geggjað. Prófið. Hildur veit samt ekki hvað það er, hún sagði bara að það er geggjað. Nei, ég geðveikt happy í þetta, Hún er ligari. Við þurfum að kollaba meira heldur, við þurfum að gera eitthvað vlogg saman eða. Á, ég er sjúklega. Hver er veisni? Það er svo gaman að hanga með ykkur. Ég er í zombie bara, ég er að skjóta zombie. Þetta er fyrsta skipti sem ég hitti Hildi. Er þetta fyrsta skipti? Nei. Þetta er ekki fyrsta skipti. Ég fætt byssu. Þetta er ekki fyrsta skipti sem ég hitti Hildi. Wow. Hún var að taka upp. Hey, maður. Nei, ég ætla að sína fólkinu. Hildur, maður fá byssun aftur sem þú tókst. Já. Af því hún var mín. Já. Hvernig droppa hendi ég hana. byssu? Sko, droppa þér bara. Haldur af. Og tóða hana niður. En þú voru að sækja svona fleiri sem hérna... Þetta er hvað? Þetta? Hey, köttu. Hérna mín... Hérna er hvort af það. Köttu hinga. Hvað er þess?
Býtu, ekki drekka þetta. Hérna, drekktu þetta hérna fyrst. Shit, hvað mikið Ég er bara að drekka þetta. Já. Það var bara að spöla samtíða. Það var svo gott lút í dag. Það var 3 merkir í það. Þurfum við ekki að fara eitthvað? Jú. Ég ætla að fara hérna fyrir ofan. Það var Spiderman. Enginn sem er... Spiderman. Guðni. Já. Nei, Guðni. Hvað? Hvað er gammal? Ha? Hvað ertu gammal? Ég er 10. Sick. Ingi. Farlega góður. Já. Vídeóið sem við vorum að testa hvort að streamið virkaði, það fór public. Ha? Og það var 75 sem horfði á það. Nei. Við vorum að testa horfði að streamið byrjaði. Þá vissum við ekki að við vorum að streama. Eða þú veist. Það er að segja... Crossbow. Ég var að segja það. Það eru 75 sem horfði á það. Ég er bara að gera... Hvernig í fokkanum náður að gera það, Stefán? Ég hef oft farið unlisted live og það hefur ekki verið neitt vesen. Heavy, let's go. Það þarf ekki að helst unlisted, það er bara breytingar til YouTube. Við erum bara... Já, kennum YouTube. Já. Hætti ekki að hugsa þig. Þig. Það er 50 like og við erum að fíla það. Hætti ekki að hugsa Það var eitthvað að byggja, ég setja 7. Er eitthvað með rockets fyrir mig? Já. Ná, 8. Takk. Nei. Ertu með rockets? Nei, ég held ekki. Jú, hvað er þetta? Þetta er rockets. Nei. Let's go. Skar. Hilla, that's fucking mad. Með hella lút. Hver er Escort Looter? Ég veit ekki hver er Escort Looter. Þetta er Ingi Báður. Ef þú viljið spila joinið þá liveið mitt og láta mig vita. Siltus Ég ætla að fyrsta lagi er ekki channelið mitt. Siltus? Hver er þessi Siltus eiginlega? Hann getur alveg verið næstur inn svo sem. Hillan er fucking með það. Hann getur svo sem alveg verið næstur inn. Hann er svona... Hildur. Já. Kallið þér mín, ég ætla að gefa þér gjöf. Takk. Hvað er þetta? Hérna, byrju, eða nafni sér. Er bara komið þín. Það er gaurar eitthvað. Hérna, viltu örugglega þetta hérna? Bara að labba á Drekku þetta, hvað er? Hildur. Já. Jú. Já. Það endar svona. Nei, ég fyrir eitthvað stærlega lengst. Sem ég langar ekki að fara. Það er supply drop þarna. Í norður. Það eru gæjar í norður. Ok. Úi, hérna hann? What the fuck? Nei. Já, supply dropinu. Það er líka gæjar. Gauri hérna fyrir neðan, Gauri fyrir neðan. Já, hérna. Þrýttum á hann. Ná. Vel gert. Wow. Er hann með bíl? Ok. Hitt hann. Hann er ógeðslega low, Hann er sko bara... Hann er one... Ok, býttu, ég skal... Það er fara sko. Farðu í hann.
Við erum að fá Hvað býtu, 5,5 ég ætla að fara lónsbeti, ekki brjóta, hann fara lónsbet. Nice. Hvað með hinga? Fyrir minni hringin. Það verður ekki fyrir hérna. Það Heiðar, gaurar hérna, það eru gaurar. Hann er í stórhúsinu. Hann er að fara upp á turnin. Ég sé hann. Oh shit. Takk hann. Og það er alveg crazy á frihjólinu. Ég ætla að missa fór. Ég ætla að fara upp. Það er gaur hérna. Náni. Wow, hann er eitthvað með næstu. Hann er leiðin á hérna. Fuck, ég er down. Man down. Help me. Goti, ég fyrir aftur þig. Help. Goti, Já, help me. Ég er fast. Það er bara Takk hann. Þetta er nettir þarna. Hvað, akkur, Sorry. Alltaf. hvað gerist? Ég dó. Já, akkur tókst þig. Af því það var gæði á hliðinu og ég held að þetta verið þið, en það var einhver annar. Ó, mér vantar ammo ég er. Ó, það er baka mig. Ég draf hann. Getur einhver hjálpa mér? Það er einu. Ó, fokk, það er gaurar að koma til mín. Ég er hérna. Hérna er ég. Já, ég er að koma. Hvað er Stefán? Komdu hingað, kom. Komdu! Ef viltu vera revivar. Já, sorry. Var ekki fleiri eða? Jú, þeir lönspötu. Má ég fá ammo ég er með andar, ég er bara með 5. Já, sem gefur. Þannig ég ætla að fá mér hérna. Hérna, hvað er? Já, ég er að. Fyrir minni hringin svo. Já. Og ég hitti. Hvar? Ok, ég sé það. Új. Hann er með svona 10 sko. Fyrir minni hringin, fyrir öll í hringin. Já. Það fyrir allir inn í hringin bara. Með saman hvort það er komið eða ekki. Bara betur fara inn í hringin. Var þetta brúna eða? Ok, ég ætla frekar að fara hérna fyrir ofan. Hvað með þetta gerir bara dautt eða? Já, og enga kommenta núna. Þetta er svona svo. Hvað er rétt orðið? Rétt orðið yfir þetta. Það er gæði í norður margir. Já. Það er gaurað hérna á mér. Ég hitti vinið hérna, svo langt inn og séð á. Og það gett mikið að tala fyrsta klukktíma. Langt inn og hitt vinið. Svo hittir hann. Svo er þið búin að vera hangað saman bara lengi. Í klukktíma, þá ætla að hafa eitthvað meira að segja. Nei, Svona svolítið þannig sko. Ég heit það. Hvað þarf maður að gera til að vera mod? Herru, þú vart að fylla út Ég hef ekki materiál, á okkur materiál, bara smá. Follow Icecold á Instagram. Það er Icecold was taken. Það er rétt. Lokka, næstu meitt, hann er mjög low, Já, þannig. Ok. Herru, ég er með smá, hérna, það vart að 5 followers í að Icecold fái. Ó, ég dör. Vart að 5 followers Ok. í að Icecold fái 500 followers. Wow. Já, reyndu að koma til mín bara. Það Ég fylgir sko það. Og fyrir ykkur sem eru að horfa á streamið, og eru ekki búin að followa Icecold, þá fyrir að gera það núna, af því að þá getið þið séð svona baka tjöldin. Hérna, Það var bara Snúið hringi bara. Þú varst klart. Snúið hringi, þú verður snúið hringi. Það ferður hraðar. Nei. Bara það ferður hraðar. Þá getið hílaði hraðar. Heldur þetta? blessaður aðra. Það er ekki bara bull, Það er frá öðru sjálfur. Nei. Sýndi þangað. Gaur.
Hvað hætti þú að vera hér? Ég veit ekki. Nei, gauri. Það er svona verður sko. Það er hættanlega. Nei. Við erum strax með haters. Bjarki sagði þessu eitthvað. Haters gonna hate. Lovers gonna love. Nákvæmlega. Ég segi alltaf sko, hatar að hata, skapar að skapa. Hérna er mækið. Og droppið. Hvernig sé áttu rockets fyrir mig? Blessaður Óli Geir, blessaður Gunnar. Já, ég droppaði. Ég er með 2. Ég er með 2. Ég er bara hérna fyrir neðan. Hérna. Já, takk. Ok. Þeir eru bara að skjóta okkur niður, það er alltaf. Hvert ætluðu þið? Bara í portakorti. Hvað þarf maður að gera allir sem vera mót? Hérna sjáum við stjórnborðar, við erum með Það er gæðir hér. Það er gaurar. Ingi Mekkir, Ingi Stofra. Fokk, maður er svo mikið zombie með það sko. Það er góð spurning. Við erum bestu takkunar Hypergi. Hvað þarf maður að gera allir sem vera mót? Góð spurning. Það er gæðir í íst. Á þér. Ok. Blessaður Árni. Herðu, við erum að láta ykkur vita þegar við dettum í 500 followers á Instagram. Ok, wow, það er 9 eftir. Eru virkilega að fara að sækja þetta dög? Sækja þetta dög? Við hefum mögulega að geta Eins og vinnað að segja hérna á læginu. Já, ég fann það. Sækja þetta dög. Já. Hús með mér. Taka yfir hækjumskur. Er búin að fóra minna? Ingi, segðu Það er legendary hérna. Star Wars. Já! Ég dyrka Adventure Time sko. Hver er Aron Max? Hóttu bara að streama þetta, það kemur það. Hann er rappari. Hvað hitt ég hann ekki veit? Nóta, það er maður skopum. Ég er svo góð. Það er geggjaði bólur. Já, ég Herra, það var komið nýtt vlog. Já. Það er komið nýtt vlog. Ok, það er bara. Í rauðflössunum? Ok. Við þurfum að vera Hildur er geggjum ból. Hún kemur í Finna- rauðflössu. Þetta er mín. Ég er inn í 3. Gaur á mér held ég. Bara nýta og nota sko. Það er gaur á mér. Mikill, Hvar? mikill, Gaur á mér, gaur á mér. líka. Hjálp. Nýta hluti. Fljótur, nei, ykkur er fljótur að koma til mín. Spila, heitir Lama Kristín í Fortnite. Hvað er eftir? Nota hjálp. Nei, ykkur er fljótur til mín. Það er svo fokk mikið hjálp. Takk hjálp, please. Hvað? Ingi. Sorry, ég Nei. kemst ekki svo mikið að fucking... Ok, alltaf leið. Byggðu bara upp. Ingi, ég er upp í 3. Hósi. Já, mér vantar svo fucking Nei. mikið... Byggðu upp í tríð. Nei, upp í það. Ó! Shit, Ég náði ég get einum. ekki svo neitt. Þetta er spækt þetta með að Gunnar. Spækt þetta Gunnar. Hvað er spættu Gunnar? Það mistur eitthvað helvið út í hann. Ok. Spættu Gunnar. Það er Ingi, má ég taka Logginn okkar er Ingi, klár. má ég taka eitt leik með ykkur? Við Kannski þurfum að- unnið þá. Kannski á eftir, en við þurfum að skipta þessu milli. Ok, alltaf leið. Ég var líka í Er hérna? Blessaður. Já, Mister. það eru bara svona 100 zombiar eftir mér hérna. Sko, þú veist Já, að þetta er þú fucking Gunnar, takk þá. Drefta. Komum Gunnar. Sko, við hérna... Ingi, það Farðu upp gjörðu það þér. eftir. Gunnar. Ég veit það. Það er gæi í suður. Ég sé hann. Tveir gæðir. Við hérna... Hvað, ég ætla að segja eitthvað, Stingi. Stopp! Hefur leftir, þú ert eitthvað að tala svo gett mikið. Hæ. Hvað? Hefur það? Ingi, ég er búinn að hitta miljón sinni. Þegar. Við erum í beinni á YouTube og Instagram. Sjá, hæfi Instagram. Blessaðu, Vali. Hvað segir þú gott? Þú ert rappla. Ingi, þetta er gutt eða? Ég er svona semi, sko. Ég er að fara í bit 3 hérna Þú og chilla. að segja eitthvað. Þú Nei, ok. hljókjur í beinni á 5 stöðum. Oh my god, þetta er svo mikið chaos. Hvað eru þið? Ingi nokkar upp á húsveggi. Sko, kemst til mín? Náða einum. Hoppaði til mín, Getur það er hoppað og inn í glæta. hringnum. Shit. Hvað er á húsi, Gunnar? Hann er Gunnar. ekki starf hérna undir, sko. Nei, það eru bara zombiar. Hvað er Það er hingað? bara svona. Nei, ok. Gunnar, hoppa á hana húsi. Ég var nokkert gæður. Hoppa á hana húsi hérna, það er annað gauður undir þér. Dark Shadow, ekki Hann hleypa, hann hleypa. sjálf. Náða einum. Það er já, þeir sem eru að horfa. Ok,
Hvað erum við búin að stríma? Komdu á húsið. Byrjaði klukkan 6. Við erum búin Ég er að klára þetta. Ég get svo auðvitað hjálpa, ég á 20 eftir sko. Það er 1 eftir sko. Með grín. Nei. Það nær engin aftur mér. Koma Gunnar. Það er ekki margir, það eru 1 skot eftir. Það eru 6 followers. Það eru 2 mótið þér, það eru 2 mótið þér. Ég heyri ekkert sko. Þetta er þetta. 2 mótið þér. Þetta er 2 til hamingju með það. Já, já. Koma Gunnar! Já! Vel gert. Let's go! Gunnar! Hvað er að gerast? Ok. Let's go! Nice. Það er Hildur vann sem fyrsta leik. Hildur vann sinn fyrsta leik. Herðu, hérna hafið það. Ég var Hérna hafið það. Victory Royale. Hildur 0 kill, Ingi með 1 kill, Gunnar með 6 og Guðni með 2. Guðni með 2, en það er... Switcha. Já. Ekki switcha. Herru, ég þarf að finna eitthvað annan til að spila með. Nýjan. Ingi, ég gat ekki komið sko. Núna var ég með þetta í 2100. Þú ferð vex rosa hratt. Ég er með frábært fólk sem er í kringum mig. Það ekki? Herru Guðni, takk fyrir þetta. Takk fyrir hérna. Ok, við sjáumst kannski Takk fyrir að sækja þetta döf með okkur. Hildi í fyrsta sinn. Veistu, ég gerði Hildi í fyrsta sinn. Stebbi. Hvað var ekki að segja eitthvað? Halló? Var það að tala um í fyrsta sinn þegar þið hitti Hildi? Já, viltu sjá? Þegar ég er að sína... Já, ég snýr hann úr hálslið. Hæ? Já, oh my god! Ég á hún að gleyma því! Það er líka til að vídeo. Oh my god, þetta Það er enda að fyndið sko. Það er mjög Ég ætla að sína ykkur þegar ég hitti Hildi í fyrsta sinn. Það er hér. En ég ætla fyrst að hitta pásu Spotify og svo ætla ég að sína ykkur hvernig ég hitti Hildi í fyrsta sinn. Herru, hérna hitti ég Hildi í fyrsta sinn. Orri Einars bauð mér í frumsýningapartí á 1 Chance, nýtt lag með áttunni. Endilega að tjekka það. Það er nökkvið. Já, ég satt hann fyrir aftan. Þarna sást þú og ég er svona, hann er Egill, þannig. Mamma er alltaf aftan eitthvað. Já, 1 Chance. Hann er Sólborg. Já. Mér er svo flott sko hvernig Keri skipt lit. Aha, það er hann Gretzky sem er Já, okkar maður gerir þetta. Hvernig Konni byrjar að vlogga. Já, nýbyrjar. Þetta er fyrsta vloggið hans. Þetta er fyrsta vloggið hans Konna. Já. Ég er eitthvað piss, hann er piss og ég er með myndal. Ég er að rétta hann kefli. Þarna er ég að hitta Hildi í fyrsta sinni, eru þið tilbúin? Þarna er Konni. Konni gott að pissar í beinni útsendingu í vlogginu sinu. Subscribe, like, kommenta, checkið á Icecold, sjálf og Konna til aldrei. Amma mín í bakgrunni. Þannig að maður, skoðum með að spila þetta. Sigall minn. Þannig Orri. Orri. Þannig Hildur. Nei, þetta er ekki. Þetta er ekki þú? Nei. Býta þig. Ég sagði Orri, innvæta Stefán. Og... Hérna Hildur. Þarna er ég. Þarna er Þórir. Hann er Þórir, já. Og þetta er mamma mín hérna. Hann er mamma þinn. Já, þetta er mamma mín. Ok, þetta er mamma þinn. Já. Ok. Stjórnir þetta. Þarna er ég. Hann er þú í vlogginu. Sen highlight there, girl. Þannig, já. Hann er svona stúdent á það. Sambíó kóngurinn sjálfur. Sambíó kóngurinn. Hérna, Gulli. Amas Nökkva var gett að spyrja mig. Varst þú að útskrifast? Skrifast? Nei. I wish. I wish, ok. Hérna, já, gott. Elkjulega. Stóls. Stóls sem alls. Innvætum Stóls. Stóls sem alls. Hvað segir Gunnar? Invite to party. Þetta er ungur efnilegur tónlistarmaður sem er bara að gera farlega góða hluti. Og svo erum við hérna með SL Pat. Það er svo erfitt með þessu nýja kerfi. Já, hvað segir þið? Stebbi. Yes sir. Ég held að hann heyri ekki í þér. Halló. Halló. Farði í myndbandi sem ég sendi þér og... Er þetta fyrsta sinn sem þú hittir? Nei! Farði í myndbandi 1.30.
Ok, byrju. 1.30, þá gefur hún aðalhlutur. Oh my god. Myndirðu kannski vilja vera í vídeónu? Er þetta eitthvað svona miðjudót? Nei, fokkaðu okkur upp. Hvaða vídeó er Hann þetta? ætlaði að leika þetta. Er þetta eitthvað svona eitthvað skett frá miðjunni? Já. Ok. Þetta er auðlýsing. Þetta var svona samstarfi. Ég minn einasti. Yeah. Ok. Byrjar 1.30. 1.30? 1.30, já, kannski 1.30. Já, engan pening, maður. Hvað er ég að fá hann? Já, ég veit hvað þú ert að tala, þú ert búinn að sýna mér þetta. Ég man eftir þessu. Þetta er ógeðslega fyndið. Oh my god. Ég man eftir þessu. Hún var alveg til í að láta taka sér úr hálsli. Já, já. Hvað meinið þið? Ný vegna. Næringarík. Já, þú varst að vinna. Ég vann hann í 3 ára eða eitthvað. Strákar, ég er með kókomólk og svissmiss og samlokur. Ekki glemma að setja trefillina á Þetta er fyndin gauð. Þetta er fröndaskýrsla. Fjóla var að subscriba. Var eitthvað að subscriba? Já, Fjóla var að subscriba, kom svona upp á skjáðan. Geggjað. Það gerist svona, eitthvað svona hvernig það gerist. Það gerist svona. Og er Gunnar að tækla þig í þessu vídeo eða? Nei, býtu þetta eru fættinir mínir. Ok. Hann er eitthvað, þeir eru eitthvað, nei. Þannig ég með leiksigur. Þetta er leiksigur. Jú. Ok, þetta er gæðan það stendur eins og við Gína. Já, akkur er svo mikið hrúa fötum á gólfinu. En skrítið. Þú hefur þetta talsitt inn á þetta myndband. Ég veit það. Þetta. Ok, þetta er svaka. Yes! Og svo er Gísla. Það er mjög gott sko. Já, þetta er Það er mjög gott sko. Fyrsta raunin mín á að vera vídeóstjörna. Þarna byrjaði ferillinn sko. Þarna byrjaði ferillinn. Líka ekki margir vita en ég var svona cameo í hérna, var það 1 cents eða, já ég held að það var 1 cents vídeónum. Þú varst að leika í því eða ekki? Já, einnig. En það var bara svona smá bara, var það 1 cents? Ég held að það verið það. Oh shit, hvað er það? Ég næ ekki cameo í, er það ekki fyrsta lagið? Já, gef mér 1 cents. Já. Það er okkar, já. Já, eitthvað til að, hver er að syngja þar? Það er við. Já. Nei, ég sagði 1 cents, ég meinti hérna nei. Þú meinti nei. Ég meinti nei. Ok, geggja. Aha. Þannig tjekkið á þáttunum þeirra og finni mig. Þetta eru full screen hjá mér núna sko. Það er, herðu, eigum við að spila Fortnite eða? Já, ekki bara. Ég ætlaði bara hérna, ég ætlaði að finna hérna kommentin. Ég ætlaði að finna kommentin sko. Þú var alltaf, ég er búinn að missa það út sko þegar ég gerir full screen. Svona, wow. Ok, svona. Hver ætlar að koma inn? SL Pat, svona. Ok. Either ready. Ég ekki bara vera hérna bara? Já. Ég hérna get ekki klikka á þetta vídeo. Gunnar. Já. Getur þú ítt á ready? Já, sorry. Sorry. Ég sé því mér ekki kommentin, þannig að ég er opnað á YouTube. Allt sko. Live dashboard, komment á YouTube. Stóls, sem var klálega að taka leik með okkur, meistari. Svona. Ok. Á hérna. Ég ætla að fá að vera með Harry Potter grunni. Herru, hann hérna mod hjá okkur. Hann var að beða okkur að þú myndir reakta við þessu vídeói. Þessu? Já, og ég ætla að leyfa að setja heyrnartólinn.
og reacta við þessu vídeo meðan það lótast með það. Við ætlum að taka smá late drop, sorry. Hvað segirðu? Við ætlum að reacta við einu vídeo. Það er late drop. Það er late drop. Ok. Hvað er að gerast? Já, ertu með eitthvað reaction við þessu eða? Ok, hann er... Já. Það er alveg virkilega steikt vídeo, sko. Ég held að við... Ég er að fylgjast með vlogginu, það er svo seint eftir. Ok. Það er alveg Þetta, já, mitt reaksjón. Ég skil ekki. Hvað er í gangi? Og ég veit ekki, ég fekk svona slæma tilfinning. Slæma? Herðu, ég er hérna. Já, eins og ég sagði, late drop. Við erum búin að reacta við þessu. Erum við núna að fara í þetta hana Squiggly Wiggly? Já, Squiggly Wiggly. Ég ætla freaking Squiggly Wiggly. Viltu fara í Squiggly Wiggly? Henni heimtáling. Svo. Já, ég vildi fara þangað fyrst, þannig Ok, fyrir þangað. Förum í Squiggly Wiggly. Squiggly! Þetta heitir sko Race Truck, það kallar þetta alveg Race Truck. Nei. Ég fíla Skooky Boogie betur, sko. Nei, Squiggly Wiggly. Á, Squiggly Wiggly. Já. Við ætlum að geta bara farið beint niður, þannig að... Shoutout á minn mann, Egil Stóls. Náttúrulega, það meir líkur á að fá að spila að fólk deilir vídeónu, það er fact. Það er fact, það er ekki að spara 10.000 kall. Það er rétt. Það er verið að skjóta mig, ég er ekki með byssu! Ok. Svo það er verið að skjóta mig líka og ég er heldur ekki með byssu. Já! Þessi leikur verður bara ekki tekið með sko fyrir... Nei! Fuck! Þetta var rude. Já, Gunnar, hvort hefur að fylgjast með þér að spila? Ég segi við spilum. Já, ég held að... Ég get alveg að lífa, sko. Bitu. Mér langar að sjá hann kasta þessu portafortrassi. Ok, Gunnar, ef að lífa? Já. Líðum, þetta var lélegt. Þetta var bara rude. Hvenær fer Hildimaster? Hvernig fer ég? Þú ferð ekkert... Ég er greinilega svona óþolinmóður, ég er bara... Nei, hann er bara svo spenntur að spila með þér. Já, ekki. Ég reyndar get ekki verið alltaf lengi viðbútt af því ég þarf að fara í mat. Já, það er rétt. En ég get allan að spila nokkra leiki viðbútt. Ok, endilega spilum nokkra leiki viðbútt. Spilum nokkra leiki viðbútt. Ertu spennt fyrir heitunum körfunni? Spennt fyrir? Heitunum körfunni. Já, í sjúklega. Það er búið að vera pækast svo mikið. Góriðlunum og hýenum. Hvað er lagið í vlogg 45 sem kemur þér á flugvellinum? Herðu, það er með Dr. Viktor, þú getur fundið það bara í description. Ó, svona peningar. Það er að koma Halloween. Já. Hvað er svona must see Halloween mynd, finnst þér? Friday, ég er ekki mikill svona hrekkja kall, sko. Ekki? Ég var að horfa á E.T. í gær, hún er mjög classic Halloween. Er það málið? Já. Hún gerist Halloween. Þessi Harry Potter gleraugu fara alveg vel, sko. Ég veit það. Þannig að í tilefni af því, þá ætla ég bara að zooma inn á þessi Harry Potter gleraugu. Harry Potter! Ég er að Wizard Harry. Hversu há einkunn gefið þessum Harry Potter gleraugun? Það er svoleiðis. Lítur allt út fyrir það, tveimur stjórinn og Joe. Á skalanum Snape til Harry, hversu góður í þessu gleru? Maður að sjá. Er það risk? Sjáumstu eftir, hvað er ég gammal? Riski. Ég er... Þið sýnist það? Já, ég er til risk. Eins og allir niður? Hildur, hvað er ég gammal? Allt og gammal maður. Ég veit það ekki. Hildur kemur aftur. Nei, hún kemur því miður ekki aftur, nema að hún kemur kannski joinar okkur Discord og svo kommentar hún bara fullu. Já. Svo fyrir heim alltaf hún að vera í kommentar og svara spurningum. Hún er gert það að mót.
Gunnar, ert þú ekki mod hjá okkur í chatinu? Nei, ég held ekki. Viltu vera mod í chatinu? Já, það var alveg gaman. Ok, ég held við séum ein. Hvernig er þið svona fljótir á því? Það er svo fárlega lengi. Það er svo heitt að vera með þér, sko. Nei. Fuck. Ég held að þessi nýja byssu sé svakalega góð. Oh shit, kom bráðinni. Erum við ein hérna? Já. Á, Nightbot er snill. Ó, það kom nýtt tré. Búin að sjá þetta tré, nýtt tré. Vistu að við erum með vélmenn í chatinu okkar sem segir hluti sem við byggjum að segja. Jaha. Fólk svona minna fólk á vlogginu okkar og... Snill. Já, nýtt tré. Ó shit, það er að skjóta mig. Bara þú, Gunnar. Nei. Bara þú. Þessi patt. Hei, jó, ég ætla að kasta tómandi. Jó, sko, ég segi við förmum smá, byggjum okkur svo upp. Er eitthvað með eitthvað shields fyrir mig eða eitthvað? Hei. Hei chat, ef eitthvað vantar nýja heyrnartól-auglýsing, þá mæli ég með þessi nýja heyrnartól-auglýsing. Þetta gæti. Þessi gæti, ja. Hún var svo passífur út af svona nýju lögum. Ja, þú veist, svo mikil. Þeir sem eru að horfa, hvernig líst ykkur á það? Ég geti séð hérna hvaða lag við erum að hlusta á. Það er gett. Líka þeir einhverju óskalög. Já, óskalög. Við spilum samt eiginlega bara íslenska tónlist, þú veist, út af því að við viljum ekki lenda í að vera band. Ó, shit, það eru gaurar sem eru að hoppa, sem að rifta. Hann er horfinn í þokunni, ég sé hann ekki. Það er flott flip á byssunni. Veistu það, ég er cool búningur sem það ert. Jú. Núna þegar ég verið með grímuna því núna er ég ekki Já, Skeleton. Skeleton. Herru, svo er linkur á Discord okkar. Við erum oft inn á Discord. Ég var bara eftir að kveikja það núna. Þá getur þið spjallað við okkur, getur þið séð thumbnaila, getur þið frétt hverju gestirnir áður en það eru tilkynnt. Þú veist, ég mæli ógeðslega mikið með að bara fylgja okkur á Discord. Er þú með Discord, heldur? Nei, ég er ekki með Discord. Ég hef ekki reyna að fanna það samt. Já. Hérna er svona shield yfirleið. Ó já, ég er til, ég skal... Ó, passa, það var að skjóta. Ok. Ég ætla hérna að hoppa og flýja. Eða, þú veist, ekki flýja heldur, bara... Láta mig svífa inn í hringinn. Ég hoppa upp, já. Láta mig svífa inn í hringinn. Ó! Það er stór pottur hérna. Það er með stóran pott. Það er eins og enginn hafi sér búin að koma í það.
ykkur að fæta það? Þetta auka sensitivity á það líka. Auka? Já. Já, þetta er á escape og fer í tannhjólið. Það ég ger aftur. Ok. Ok þá. Horfir þú á okkur Fortnite streamera? Nei. Það er ógeðslega gaman að horfa á Fortnite, sko. Já, ég þarf eiginlega að koma betur í þetta. Ég bara hefur ekki gert það. Hefurðu hugsað mögulegan að þú myndir fara að streama sjálf? Já, en kannski ekki Fortnite. Ok, bara ykkur aðra leiki. Hvað segir chatið við því? Einmitt, þá fylgst ég með Instagram. Já. Sko, ég fylgist sjúklega mikið með Markiplier, Jacksepticeye, Indie Games. Þeir spila með þetta Adventure, já. Já. Adventure Time, það eru geggjaðir þættir. Ég sá þetta líka með á bólnum. Jú. Það er gott. Einn pæling líka. Ef þið viljið að Hildur fara að streama, endilega kommentið bara í chatið. Bara já, do it. Bara já Hildur, áfram Hildur, tíma Hildur. Bara ef þið vilja að ég fara að streama, segja þetta upp slitin ykkar. Já. Ég held að það sé matartími núna hjá öllum. Já, ég held það líka. Maður getur ekkert kommentað að maður er að horfa á þetta meðan maður er að borða, sko. Hæ? Sjú. Það er ekki þetta að vera Fortnite með risaðar. Hvað segirðu? Það er til dótarrisaðar í Fortnite. En zombie eru sjúkir. Ég ætla að segja svolítið fyndið, ég veit ekki hvort það finnst fyndið að ég segja þetta ekki. Ok. En þarna, það komið út einhver skets frá áttinu bara nýlega. Já. Bara eitthvað svona eitthvað hluti sem er sagt um típur sem eru á lausu. Já. Og í sömu viku það gerist, var Sólborg að auglýsa þig að þú er á lausu. Á storyinu. Nei, hún var svo pirrað því sem sagt. Já. Að það voru gæjar að mattsana á Tinder og spurja hana út í mig. Gerðist það fyrir alvöru? Það gerðist 3 svar. Ok, what? Og hún var svo pirrað. Að hún bara undir taka þetta bara... Hún bara, strákar, ef þið vilja tala við hana, update bara á Instagram. Ég held þessi fyrir bestum. Ok, að þetta var gett fyndið, þetta var svona, þú veist, sketsin í sömu vikur, þetta var ógæslega... Það var bara tilhjörlega skets, sko. Tilhjörlega, já. Meðan það fyndið, þú veist, það er bara allt til að ræða þetta, þetta er ekkert feimnismál í minna. Nei. Það er bara fyndið. Hérna einn leik og... Já. Ef þið voru að spá í ósveit zombie. Það eru 2 zombiefélagar hérna. Ó vá, ég fekk hérna ready to go. Halla. Passa að slasa þig, Hildur. Það væri nú leiðilegt að deyja út af zombium. Það væri mjög leiðilegt. Herðu Hildur, nei þú þarft ekki skjöld. Ó, bogi hérna. Ready to go. Ég er alveg vel út af þér, sko. Já, ég er alveg frekar góð. Þetta sem þetta er gott um hann. Ef þið eltu mig, þá ætlum ég að fljúga inn í hringinn. Þetta fljúgur í hringinn. En mér vantar samt alveg fáránlega mikið eigarskot. Þannig að ef þú átt ykkur eigarskot. Hvað er eigar? Já, okkur 40 eigarskot. Gunnar, þú ykkur eigarskot? Já, ég minn okkur, byrja. Já. Takk Gunnar. Ekki brjót? Já. Ok. Þurfum við eitthvað að fara að herra? Afsakið, þú ert að loka hérna fyrir mig. Rude. Svona, og svo fljúum við bara. Rude. Oh my god, ég datt! Æjæjæ, ég skal koma og bjarga þér. Ég datt! Já, ok, Patti bjarga þér. Patti, er þetta björginni? Settled Pat er bara eitthvað að fokka mér upp. Patti! Afsakið. Þetta er mjög dýr brandari hana. Mér fannst þetta mjög fyndið, sorry með mig. Mjög dýr brandari. Komdu með áttina. Hægri, þú getur bara sagt hægri, þú voru að segja áttina. Já, sorry, east. Takk. Er það að landa á þér? Ó nei, er það að landa á mér? Líka þegar ég segi eitthvað. Á mér. Ég er hérna, maður svona. Já. Hvar? Er það á þér, Gunnar? Já, á mér. Ok, ég ætla að koma fyrir aftur á. Hvar er þeir?
Ég sé. Nei, ég sé það ekki. Hvar eru þeir? Ég sé það ekki. Hvar eru þeir? Tók að 2. Aim mitt ekki lagi, sko. Gauður, ég á litla lítið 27 HP eftir, sko. Þú ert rage quitta. Ég sökka, já takk, ég ekki, in my A-game today, það svoleiðis. Ég segi, ef ég hefði verið lífi, ha? Já. Það hefði ekkert af þessu gerst. Nei, Gunnar, hann var að fara að skjóta, hann að flýja. Heldur ég ná inn í hringinn? Já, ég náði, sko. Gunnar, ég alveg að deyja. Hann ekki rífað að mig, sko. Drífur inn, eða? Nei, dríf. Mitt. Henni sjáum við, Gunnar. Trash. Takk fyrir þessi fallegu orð. Check it out there. Þið voru ekki hér. Gunnar, er það að fara að taka allar döpir eða? Já, ég held að. Hittan, þá var ég laggað eitthvað. Líam. Uh-oh. Maður veit aldrei hvort það sé gæjar eða zombies. Nei, það er erfitt, sko. Sérstaklega þegar maður er eitthvað svona dark gæjar. Ég er hræddur. Heyrðu, jú, Iceberg vantar núna bara 4 followers í 500. Ég er Og Gunnar segja. Ég er svo hræddur! Það er svo gert. Þetta var vel gert, Já. Heldur, nú erum við stór. Erum við stór? Nú erum við á stór. Já. Núna erum við á stór. Þannig að núna er bara... Þessi zombies gerir mann svo hræddan. Þau fríka mig the fuck out, sko. Já, þú veist aldrei hvort sé gæi eða ekki. Nei, nefnilega ekki. Svo er þetta líka bara allir komið gett nálægt, þetta er bara Hildur. Já. Vilt þú mátt spila hérna í þessari tölvu hérna. Er eitthvað sérlega skins eða þú vilt vera? Þessi er skemmtilegur, þessi er líka skemmtilegur. Nei, ég vil þessu bleiki. Þessi? Já. Hann er skemmtilegur. Hann er cute. Já. Hann er svolítið svona Hortbears. 3 mismundi, já. Ána þegar hún er í stuttbuxum, síðbuxum og svo þegar hún er með skikkju fyrir andlitinu. Svo er hún líka svona, með eitthvað svona reik og eitthvað. Þú ert að breyta lit, þú getur fengið hana bleika, bláa og svarta. Þannig að, já. Ég er tím þessi. Þessi? Ég ætla að vera Care Bear. Ok, Care Bear. Franskar? Má ég sjá. En þessi þarna einhyrningadótið þarna. Já, ég vil fyrir þetta. Það er svolítið cool. Já. Svolítið cool. Ég á svona. Aha? Já. Okay. Svo er þetta, þú veist, þetta eru peningar sem eru að koma. Svo er líka eitthvað svona búðingur, bátur. Hæ? Víkingars gameskip. Þú vildi gameskip? Já, ég vil gameskip. Hefur gaman nýlendu með einhver Mars, eða ekki? Hvað sagði nýlendu? Nýlendu með einhver Mars. Það er alveg cool, sko, en ég held ég myndi ekki gera það. Það er Pat. Takk fyrir leikinn. Hver er kominn? Hver er enn að þetta? Sko, var
Patti Pulsa var búinn að spila með okkur, Chris Cross var ekki búinn að spila, Jón Ingi var hann búinn að spila. Jón Ingi? Nei, ég þekkti einu sem strák sem heit Jón Ingi. Hvað það? Einu sinni? Ég þekki hann ekkert það mikið lengur, skilur. Nei, ok. Bara hljómaði eins og hann væri dáinn? Nei, hann er á lífi. Svo er náttúrulega... Hann er á lífi. Kjartan. Má ég sjá. Segin það bara. Við erum að hlusta hérna MC Gautalag. Stefán. Hilmir Ingi. Var Hilmir Ingi búinn að spila með okkur? Ég held ekki nefnilega. Nei. Gauti Magnússon er online. Svona. Fólk vil sjá þig spila, sko. Já. Með Harry Potter glirur og allt. Já, ég var búinn að gleyma þeim, en ég átti að Harry Potter spil. Það er málið? Já. Ok, það er gúl. Já, ég veist það. Þú ert, já, maður hefur séð á Instagram og þú ert svolítið Harry Potter stelpa. Ég fíla Harry Potter, en ég er mest fyrir Dr. Who. Það var svo fáið sem ég Ég veit hvað Dr. Who er. Fílar Battlefield, þú fílar Battlefield. Ég fílar Battlefield, Future og Rick and Morty fáið. Já, Future, ég er búinn að horfa þessu byggjum, sko. Það er bara good shit stuff. Það er bara the best. Spila Agario, það er fáránlega góð hugmynd, sko. Hvað? Alvar Auðun. Já, ég man eftir þér. Alvar Auðun. Hvert voru Ingi? Hann fór að borða eitthvað. Eta. Mortals þurfa að borða. Þú búinn að sakna hans. Tjekka, ég get stjórnað streaminu hérna. Ef þú vilt fá stóran skjá, andlinn okkar eru stór, þá getur þú big screen. Ef þú vilt fá skjámyndina, þú veist sem er að gerast hérna, þú veist eitthvað Fortnite-dansa, þetta er hérna. Hérna séu við skjáin sem við vorum að spila Fortnite. Hérna er þú veist Fortnite-dansa. Hérna eru við stór. Já, það er stór. Það er ekkert mál að streama, sko. Þú getur gert auðveldlega. Mér langar nötjók að gera það, sko. Bara þegar ég er búinn í áttinni þá fer ég bara á YouTube. Bara YouTube og streama? Já. Streama og kannski gera vídeo og eitthvað, ég veit ekki. Það er, já. Er ekki alltaf svona 1 ár hvert tímabil? Jú, það áttinni, já. Já. Melkorka er kærasta bróðar minn, já. Melkorka var eitthvað í áttinni. Já, hún er skemmtileg. Hún er skemmtileg. Alvaröður, Hildur, það heiti ég. Já. Hann er spenntur að segja. Ok. Já, þannig að, já, það var í apríl, eða ekki, apríl það. Jú, það fekk ég að vita að ég var í áttinni, en júni var þetta svona... Já, heyrðu, já. Ef það fer í Paradise, eða... Já, fyrir mig Paradise. Hvað segir Gunnar? Paradise, eða... Já. Paradise Palm. Siltus er að elska Harry Potter glirun. Er það ekki? Elskar þessi gleru, takk fyrir. Ég elska það líka. Hildur, þú mátt líka vera mod hjá okkur, þannig að þú ert á 50 dögum, liggur upp í sófa og langar að horfa okkur skemmtilega. Þá getur bara verið mod í streaminu okkar. Shit, hvað skemmtilega. Spamma chatti, ok, það er Spamma chatti, hæ strákar, ég er að horfa okkur. Já. Það er sjúklega margir að Já, koma. ef að beila þessu og fara að hinga það. Ég ætla að beigja hana. Ef að beila og fara á bensinstöðina. Hvað er bensinstöð? Ég sé bensinstöð. Förum á bensinstöðina. Ég dríf ekki en ég kem Það er fullt af fólki að fara hanga líka. Af hverju er svona margir að fara að hinga? Af hverju er svona vinsælt stað? Það er kista bytt fyrir neða þig í vatninu. Tekið hana. Enginn drepa mig. Enginn drepa mig, ok. Já, vá, ég veit hvað að menna með sensitivity á músinni. Ég veit það, ég er búin að vera... Það er að drepa mig! Nei, Hildur ekki deyja, Hildur ekki deyja. Ég er að drepa! Hildur ekki deyja. Hvað er að skjóta mig? Skjóta mig! Tilbaka. Ég draf hann, hann er alveg að deyja. Oh my god, ég sé hann. Ég kasta það fyrir hann. Ég draf hann, ég nokka hann. Oh my god. Ég er búin að nokka hann, ég er búin að bjarga þér.
I saved you, Hildur! Ég þarf samt no joke svo mikið að fá líf núna því að what? Hvar var hann, Steffi? Upp á þessu. Hérna. Sættan. Ég drafaði hann, 1 kilo Stefán alltaf, yes! Yay! Þannig að þú sem sagði að ég sökkaði. Ég er sko með 1 kilo núna. Rip Hilmir. Við þurfum að finna plástra til Hildri. Ég er að finna eitthvað hérna. Heyri ykkur bíla eða eitthvað zombie með það? Það er zombier en rétt hjá, sko. Eru zombier? Oh shit. Já. Líka að finna bara crap ass byssur, sko. Stephanie's the prince. Lit Bean. Yo, what's up, Lit Bean? How you doing, man? Are you a lit bean or are you a bean lit? Málega er að stundum veit maður ekkert hvað maður að segja, maður er bara að bulla. Nei, það er líka bara gott. Ég meina, sjá hvernig PewDiePie var frægur. Já, fuck, já. Það er mestu bullar í heimi, sko. Ég dýrka PewDiePie. Alright, bros. Herri, ég ætla að finna plástur fyrir Hildur. Já, mér vantar eitthvað, sko. Herri, ég fann Slurpee fyrir þig. Já. Tímuru. Já, hver er þú? Ég hérna bara. Ok. Endilega fáðu Slurpeen og takk þessa byssu og droppa þetta gráa byssun í staðinn. Já, ég til það. Af því að þú veist, bláar eru betur en gráar. Já. Drekki. Þarna fyrir fullt af lífi. Oh shit, hún er brá líka, shit. Oh my god, það misti Shit, hún er brá, ég Slurpee. held þetta að það væri vinur okkar. Ég fucking misti Slurpee. Nei, Jú. nei, Slurpee, það er að, segja, það hýlaði 1 líf í einu. Já, ok. Ég var bara, are you fucking kidding me? Mér finnst þessi zombie mjög skemmtilegir, þeir gefa svona... Gefa skemmtilega hlut. Hvað, viltu fyrir Lucky? Já, það ekki. Já, hvernig sé, hendum okkur Lucky. Er ykkur í bílarinn fyrir okkur? Ég sé ekkert. Það er kista inn í dósin. Þetta má ekki. Hvað má ekki? Var ég að gera eitthvað sem er bannað? Peppa. Stefán, ég er dóttur Lilju sem þú varst að vinna með. Já, veistu, Lilja er meistari. Sjáðu þetta Lilju, þú ert dóttir hennar. Ég held að bara sjáðu þetta eitthvað fólk. Kvöldu, förum inn í þetta. Stefnus já með lit bean í áðan. Kvöldu inn í þetta. Er þetta hérna Rift? Ertu að koma? Ég er að koma, ég er alveg að koma. Hvað er það? Já, komdu inn í, já, þá flýgum við. Hoppa í það? Ó. Já, förum hingað. Það er eitthvað búið að byggja Lucky. Það er reyndar. Minnst leiðilegt þegar ég missa af kommentum hjá fólki. Það er leiðilegt. En ég reyna að svara öllum kommentum. Já. Stórum sem smáum. Öll komment skipta máli. Öll komment skipta máli. Öll dýrin í skoðinu með að vera vinir. Eða, þú veist. Já, það er búið að vera hérna. Já, búið að vera hérna. En ég fekk samt alveg trapp og eitthvað ammo og shit. Já, ég fann ammo. Hversu fyndið samt að Gunnar í miðinu og Hildur á áttunni þekkjast? Sjúklega fyndið. Veist, ég hugsa stundum það áður en ég fór að Hildur sofa fór í áttina. og svo fer ég bara að hlæja, skilja. Þetta er eitthvað samsæri. Það var alveg svona fyndið, varst að snúa hana niður og eitthvað? Nei, þú veist, líka, ég þekkti alveg strákana og eitthvað bara því ég var afgreiðað í vinnunni og eitthvað. Já, Gunnar og Gísla? Nei, Nökkva og það. Já. Og því ég kom í pröfuna voru þeir bara svona, nei, hæ, ég bara, hæ. Þú Já, hérna. þeir voru að gera eitthvað spons ekkert með þetta. Já, með vinnunni minni og... Já, þannig kannast við á. Já. Og bara eitthvað klæða og eitthvað. Er ekkert að vera í allar Djöfull er þetta stream geggja gott, Róbert. Þetta er svo fallið orð hjá þér að þú veist, þegar fólk segir mér að gera góða hluti, þá hvet maður áfram til það að gera góða hluti, sko. Hei Sildi, Það er zombies hérna. þegar við erum búin að taka Victor Royale, þá ert þú velkomin inn. Blessaður Axel. Þetta er nýja vinkona hvernig til Hildur í áttunni. Hei. Hæ. Nýjasti meðlum að elskóta. Kannilega. The Transfer. Oh shit. Ég ætla að búkbomba zombie. Það er komið zombie að zombie. Það er að dansa, sjóðu zombie inn í búkbomba.
Ég tími allar skotunum. En þú Ég fætt er náttúrulega léleg byssu Þegar þú drifur zombie, það fætt bara fleiri skot, finnst þér það ekki? Herri, ég fyrir að borða. Please, þetta ekki að deyja. Þessu ég degi. Ég búið degi kappa. Get ég spila með? Ný seria, Storytime með... Ný seria, Storytime með Hildmeister. Varst þú búinn að heyra söguna frá því þegar ég fór í The Playboy Mansion? Fórst í The Playboy Mansion? Ó, heyrðu hann eitthvað? Hann hefur heyrt þessu sögu. Ok, lay it on me son. Vinur Ég minn... heitt hann nokkuð sinnum. Nokkuð oft. Vinur minn var sem sagt hérna í LA. Já. Og hann var að bjóða mér, hann var að halda upp afmæli sitt og hann bauð mér og vinur sinum með sér í Playboy Mansion af því að hún var búin og það. Nei. Já, og við vorum að horfa á forsýningu á Entourage bíómyndinni. Oh my god, Entourage. Og það var eitthvað svona Entourage leikar og eitthvað svona. Fegstu mynd með þeim á það? Hvað segirðu? Fegstu mynd með þeim? Ég fekk mynd með Playboy-kannunum sem kom í Séð og Hirt og Fréttablaðinu og Vísi.is og eitthvað. Ok, það er eitthvað. Svo þegar hérna Hugh Hefner dó, Já. þá var hringt í mig. Og ég var beðinn kommenta fyrir Fréttablaðið. What? Já, það er bara svo þið að vera best böðs, bara. Já, ég veit að fáum Íslandingur fór ég þessu. Já, ég veit ekki, ég hef alveg viljað fara. Okkar. Já, fórtum við eftir aftur. Herra, það er stór pottur hérna, Hildur, fyrir þig. Ef þú kemur til mín, þá er stór pottur af skjöldi. Ég er að lúta hérna byggingu sem Reynir er búin að gera. Ég er búinn að merkja á kortið hvað er stór pottur af skjöldi fyrir þig. Thank you. Munið að likea og subscribe. Getið þið séð myndinn á Facebook síðan á Snöppmúsar. Það er rétt hjá þér. Og hérna er margir steina. Já, ég sagði það. Herri, ég merkti inn á kortið hvað á skjöldi. Já, ég hef ekki við. Þú er alveg sko. Hún er ég skal bæta svolítið og hún er sko. Þeir stoppa alltaf hérna. Já, ekki bara svona nýtt. Ó shit, það gæjar þetta. Hann hafði með guð, sko. Ég er að reyna að koma vera stemming. Ég er að brjóta kjúpinn svo það kom ekki fleiri zombiar. Það náður að revive hana. Gunsi, það er riftur góð hérna, ég var að taka. Pilsan er döð, sko. Gunsi, það er riftur góð hérna. Hvar? Eitt zombieinn droppaði. Ekki taka það? Ná! Ég ætla að fara upp. Þetta var upp? Það er riftur góð hérna, sko. Já, en ég náði að gæja mig. Ó, nice. Ég er að koma til að segja þetta merkir og riftur góð. Tókstu á baða? Já. Æ, holy shit. Ég er að koma, Gunnar. Grisa. Ertu þarna uppi? Það er einhver boss zombie á mér, sko. Já, komdu, Gunnar. Flýðu, hoppa. Fljú inn hringinn. Bæ, Sindri. Ok, ég er með medpack, viltu medpack? Það er gæð. Já, ég ætla að fela mig inn í hérna... Gunnar. Ég ætla að fela mig inn í þessu hérna, inn í lagarnum. Eða þú veist, inn í... Hvað er þetta? Inn í hérna... Inn í trjánum. Hlynur segir, geggja live, Fortnite er best. Hitt einn. Geggja live, Fortnite er best. Hlynur Fannar. Takk fyrir það. Og Hildur er að standa sér frábærlega þess að koma í. Já, ég meina, ef ég degi þá þarf ég að gera eitthvað. Hann veit af mér, þeir veit af mér. Núna veistu líka hvernig maður á að streama. Já, ég... Þeir eru að koma, ætlaðu að fela okkur inn. Já, jú, fylgum okkur inn. Ég er búinn að trappa þetta, sko. Ég er búinn að trappa þetta, það eru trapp á 2 stöðum. Við getum fela okkur inn, sko.
Getum alveg farið upp með ekkert mál. Maður verður með í næsta leik. Herru, ég held að við séum nú þegar komni með eitthvað sem ætlar að vera með okkur næsta leik. Í miður, en... Þú ert komin á listan. Já. Það er eitt strákur sem er mod hjá okkur sem heitir Siltur og hann ætlar að fá að spila með okkur. Ég ætla að leiða hann í trappið. Það er náttúrulega trappið og ég ætla að lokka hann í það. Er hann þarna inni eða? Ég ætla að lokka hann í trappið. Hann er kominn. Tjekka okkur, Hann er í kraft. við notum OBS. Windows OBS. Ok, Gunnar. Ég ætla hann að lokka hann til mín. Hann er inn í trappinu. Er hann hjá trappinu? Nei, hann er inn í hérna trappinu minna. Minnstu 67, ég ætla að lokka hann í trappið. Hann fór í trappið! Hann setti trapp sjálfur. Já, ég náði hann. Náður hann. Fannst hann setti trapp. Skiptir tveir. Hann er mjög lóð. Bröð trappið hans. Þetta er svo óþægilegt. Já, það breyta eitthvað. Það eru cube-monsters á leiðinni líka. Hanna! Skarmi! Já, þeir eru svona allir. Ég er komið skar, fuck já. Það er gæði inn í þessu, sko. Já, ég ætla að lokka hann í trappið. Ég líka. Það getur enda að vera zombies. Ég veit. Gunnar, hringurinn er að koma, Hringurinn er að koma, Gunnar. Flýjum, Gunnar. Gunnar, flýjum, það er hringur að koma. Ég er að flýja, á ég að flýja? Já, flýðu. Siltist, nei, ég er mjög sjálf að pæla í hvort að Transformer taki lífstryggingu eða bíltryggingu. Það er alveg að spyrja mömmu mína, hún er tryggingufulltrúi. Í Instagram-myndara mína. Hann er að vitna í Instagram-myndara. Það er vitni í Instagram-myndara mína. Gunnar, flýðu, Ég er að flýja. Það var hann að snæpa mig á fullu, sko. Þetta er fucking clusterfuck, sko. Já, ég veit hvað ég gerir. Já. Hæja. Það hoppa hérna. Svona. Það er að taka svona cube. Tesseract. Ég þarf svona Þeir cube. vita á okkur. Ég þarf svona fucking cube. Já. Úi, hvernig hitt ég hann? Þetta er ekki alltaf langt frá það. Ok, nú er ég ósynlegur. Ég ætla að fela mig hérna að taka cube, Gunnar, ég með chug, ég ætla að chugga hann. Já, ég minnst það. Ok, ég ætla að chugga. Það eru gæjar vinstri líka, sko. Miljón. Ég er komin inn í hús hérna, ég ætla að chugga. Ég er að fara að hoppa aftan að einum. Vá, hvað er að fara að láta mig Vá, maður, þetta er spennandi leikur. Já. Ok, Gunnar, náðu þetta. Gunnar! Oh, shit. Vel gert. Þú getur trappa. Ég er slátt. Ég er slátt það. Gunnar, ég er að koma smá. Það verður að drita. Hvað er þetta, maður? Ég sé ykkur, ég er með Silturinn. Knocka hann! Hann streamer, knocka hann. Ég veit klára hann. Ert þú verið að klára hann? Þú klárar hann. Ég veit ekkert að þessu, hvað þessi er keit, sko. Shit, ég er að farast úr spennu. Hitt eitt. Oh shit, hvað er mikið af monsterum. Fucking skrimsli. Það er ógeðslega mikið að gæma hana. Það eru gæjar í 60 upp á, passaði. Fuck, það er gull skrimsli komið hérna. Það er líka gæji upp á hólnum, sko. Gunnar, nei! Sástu þetta, Gunnar? Nei. Hvað er eftir? Ég er döður, sko. Ég er fucking döður. Oh my god, ég er döður. Ég veit það með. Hann er gæi, ég er að fara að segja halló. Halló. Nei, það er að hlaða. Það skiptir alla. Ég er ekki nógu mikið að maður fyrir. Þetta er svo óþægilegt. Halló, Sölvi. Halló, það elskar Brita. Ég dó svo heimskulega hátt, sko, ég var að segja eitthvað stinkbomb. Ég sé hann.
Guð, það er pumpkin þarna. Og ís. Oh my god, ég er með svo mikið annað Og campfire. Halló Guðni, Hildur er sætt. Takk. Ég er svona, ég er í maganum, ég er svo spennt núna, sko. Hver vinnur? Já, það er 5 eftir. Gunnar með 6 kill, ég með 1 kill, ég með 2 kill, Gunnar með 6 kill. Það er 4 eftir. Það er 3 eftir. Með Gunnar. Já. Það er bara að drepa 3. Gunnar, þú verður að ná þér í döpi. Halló Aron Ingi, halló Guðni. Ég var að vinna, það er næs. Það er næs að vinna Fortnite. Ég er alltaf. Ertu til einn með Syltus? Já, það skal vera lokaleikurinn. Lokaleikurinn með Syltus. Þetta er að brotna. Syltus, hinn með einu sanna mod. Shit. Já, hann er true fan, hann fór Instagramum mitt allt, sko. Kannski var hann með 100. I like that. 2100. Já. Come on! Ég var að vinna solo. Herri, ég ætla að fara á YouTube og setja eitt lag. Svo margir! Ég vill ekki ég vil ekki jinxa þetta. Nei, ég er ekki eitthvað skott. Já. Ég vil ekki jinxa þetta. Þú ert svo að jinxa þetta núna, sko. Það er máli. Já, ég held það. Sjáum hvað gerist. Ég held það. Sjáum hvað gerist. Það er bara 4 iPhone eftir. best í heiminn, keep up the good work. Takk hella Róbert, ég kann að meta þessi fallegu komment. Haldur mig gangandi. Já, blessed. Blessed. Vildi mér. Ég glemdi að við vorum að stríma. Jaha. Já, ég hef búin að Þú fórst að éta! Ég hef búin að borða það, Gunnar fekk náttúrulega að vinna á hann. Já. Og Hildur vann á hann. Svara ekki. Það er svo Það er margir. bara fullscreen og allt Syltus að kenna fyrir fullscreen. Það var að beða að spila fyrir lag. Ég hengir inn í þessu. Það var bara fucking fór fullscreen og kasta. Ég er svo stæður. Nei, Gunnar! Kassa! Jesús! Ég er að búma til. Ég var á móti einu skotið. Já. Oh my god. Hildur er sætt, ekki? Já, ég er mjög sætt. Hún er svo sætt. Hún er svo sætt. Ég er sætt stætt. Það er sætt stætt. Gunnar! Já! Shit, ég er bara Nei! Ég jinxaði þetta. Ég veit það. En annars það er fínt. Nei, það er ekki. Okay, if you ain't first, you're last. Förum í lobby og invitum okkar manni. Þetta var vegað, þetta var vegað. Við vorum öll hérna á tánum, sko. Ég jinxaði þetta, ég nefnilega Gunnar var, þú veist, það voru 3 eftir. Og ég setti þess að, takk fyrir leikinn. Ég setti er okkar maður klár á kantinum, ekkert innvægt frá honum. Okkar maður klár á kantinum. Syltus er klár á kantinum. Sylvi. Modinn, þinn einn sanni mod. Ég setja á hann að... Skal við sjá hann kommentin? Jú, það er það. Það er með... Af því að þetta er fullscreen. Gæti ekki minka fullscreen eitthvað styrðilegt að... Vá, hvað stóllinn er heitur. Ég er líka að byrja bara... Byrja að svitna. Já. Nei, sko, hann er ekkert eðlilega heitur, mér er bara heitt. Er það svo spennandi þessi? Kemur á... Kemur bara... Gunnar rétt, já. Ég get það ekki. Okkur myndar frá hann niður, nei, ofalega. Ég get ég ekki. Þú getur prófað að setja minka hann að Þetta er gert sko... Svona, Það virkar ekki. Er það hátt uppi? Já, bræður hann. Gunnar, virkar ekki þetta röndi? Nei, prófa að gera með lítið. Hæ, Syltus. Ég kikkaði bara... Nei, ég get ekki. Ok, já. Þetta er nú. How rude. Savage.
Hana? Anna. Já. Ó. Nú get ég ekki hitt röddi. What? Það stóð eitthvað won't feel mixed inputs eða eitthvað. Ok, kikkaði mér og innvæta hann aftur. Það var ég bara eins og... Hildur, ég ætla bara að láta þér vita að þú ert að standa í mjög vel í beinni, við erum að setja ásmynd, þannig að... Já, það! Já, eiginlega. Yay! Þú erum að fá nokkur strík fyrir views. Ekki þannig skemmtilegt. Já, það er væntanlegt ekki hérna því þú ert skemmtilega. Nei, einmitt. Er ég innvætað eða? Nei, ég er búinn. Hæ, þetta er ég aftur, Rose Wolf. Vertu velkomin, Rose Wolf. Getur Silti svona ekki hitt röddi, ja? Veitu? Það var það. Ég get hitt röddi. Yay! Yes. Spilum að leik. Þetta er... Herru, hvað er Grandi Jósef pítsan? Hvað er hún ekki í mynd? Þetta er góð spurning. Ég var að borða Grandi Jósef pítsu. Já, geggjur Grandi Jósef pítsu. Ég var að borða Grandi Jósef pítsu. Mér finnst gaman að skipta í big screen og live screen. Ég er að kenna Hildi að live streama. Live screen, big screen. Hún ætlar að fara að streama á fullu, hún Hildur. Nú ætlum ég að vera bara... Eftir nokkra mánuði. Fyrir nokkra mánuði þegar hann streamar í dag. Já, það stríð. Já, Nei, ég veit ekki hvað streama. Ég vildi fara að streama bara í leið og þetta. Ég held að vera svona... Það er svona... ekki bara streaming step, þá bara byrjar að hluta. Já. Ég veit ekki alveg hvað þömbunarknús er, en ég veit ekki hvað við það. Þömbunarknús? Já. Er það ekki bara svona thumbs hug? Já, þannig. Þömbunarknús. Ég myndi alltaf að vera svona. Á, ég var líka bara eitthvað. Svona, já. Svona. Er svona? Þömbunarknús. Það er þömbur með ö. Já, ég veit ekki. Þömbunarkrús, það stendur krús. Þömbunarkrús. Að þamba á krús. Harry Potter-glurinn, hún er með lengi, já? Já. Fólk fílaði þau, þannig ég gaf fólkinu það sem það vildi. Hvað er að fara? Hvað er Retail Row? Pleasant, já. Hæ? Pleasant, já. Ég til það. Pleasant? Já, já. A present. A very present. Það er þetta fucking margir að lunda þetta. Já. Er það ekki alltaf búið að vera þannig? Það er fucking margir. Fucking margir. Sko, þömbunarkrús. Þömbunarkrús? Já, ég veit hvað þömbunarkrús er. Hvað? Chug. Það er snöðar. Sjá mig gæmur svo að opna. Oh my god, ég dög. Hæ? Oh my god, þú getur stressuð, ekki segja þetta. Er það grindinni? Nei, það er ekki grindinni. I will fuck you up, bitch. Fokkar með þessi guður ekki að berja mig. Nei, berja mig, þannig að... Kannski er hann ekki meina tvo. Oh my god, ég get stressið, það er grindinni. Ég sá Karl, ég var bara að skjóta á hann. Herru. Ég er að fucking flýja, sko. Johnny. Ég skaut manneski. Vel gert. Deyðu, hættu að gera það. Hahaha. Little shit. Það er ekki neitt í mig. Oh my god, það skaut mig ykkur. Nei, Gani. Nei, hann er dög. Gani, bara bara. Ég little shit. Það er líka dög. En ég skaut mig, sko. Nei, engi. Twitch Ég er að koma. glittar. Hann er í rauðhúsinu. Rauðhúsinu. Þessu? Nei, rauða, þarna. Hæri, þessi. Hann er uppi. Hann er uppi. Ég er að reyna. Hann er uppi. Þetta sittist, þessi draf mig. Já, hei, takk til því. Hann setti ís. Ég er fastur.
Akkur settur aftur á ís, hálfviti? Æ, ég ætti að grínast, ég sá hann ekki. Kristín Anna, jæja, eru þið komin í jólastuð? Nærðu því? Ég ángriðst komin í jólastuð. Ég nærðu, ég svo mikið þannig, ég þarf eiginlega að klára Halloween. Svo má ég fara í jólinn, sko. Ég byrjaði að hlusta á jólalög, sko, í ágúst. Nei. Nei. Ég er með sérstaklega jólaplaylista. Follow mig á Spotify ef við hlusta á jólaplaylista. Besta jólaplaylista. Mesta jólapepp playlista, South Park jólalög. Hvað er uppáhalds jólalagið? Svona jólalagið sem kemur bara svona í stuðið, skilur, svona jólafiðringin. Bara ef þú þurftir að hlusta eitt jólalag, bara hvað með Ég er með Bandits. Það var hérna með Jónsa. Ég er líka með eitt. Allan daginn ég býð eftir jólunum spennt. Ertu með eitthvað meira? Eða með Labba. Ég er með eitt bygg. Snjókot falla. Já. Þú ekki taka hana? Snjókot falla er Ég er með eitt. Það er mjög gott lag. Já, ok. Nei, ekki jólalag, please. Nei. Snjókot falla. Nú fá allir að segja allt og alla. Ég er snjókotið. Ég býð allt 1. desember, það er bara hannig, það er regla. It's the Sko, rules. ég er bæði búinn að drekka jólaöl Jú, ég fekk mér þetta jólunum. og matlafi. Jóli gett er allt eins bara komið núna. Ángríns. Ángríns. Það er viskið sem byrja. Já, þetta var slæmt, sko. En ég draf hann, sko, sem næst. Ég líka. Það er næst. Við höfum dekka á hana. Nei, fannstu. Ég að fara á bílnum í riftið, eða? Deyfið það? Við deyjum ekki, en ég ætla ekki að... Það er ég skeitt ná. Ég fyrir riftið. Dreif ekki. Hæ, Elín Rós. Herri, ég sá einhvern held ég. Já. Við höfum gert þetta smáði, sko. Akkur, ég kemst ekki upp. Það fáum bara alltaf miklu fari views. Já, skilja. Já. Ok, upp í húsinu, sko. Við sem allir myndi sjá. Hann setti trapp. Ertu búinn að segja það? Nota hvað? Törnilið sem að 8 var notað. Sem bæði við gerum ekki. Ó, ha. Hann hafði ekki augun. Og svo augun að Hann er undir stíðan. Þau hefur ekki fengið miklu fyrir klikk, svo. Undir stíðan? Miklu fyrir að segja Stefán. Ok, ég er að brjóta hann. Nákvæmlega, Hann er bara að losa. þetta er gott, sko. Það var skemmtilegt Hvað er trapp? bara hann er eftir mér. Gunnar. Það er mín í það. Hildi sig líka. Við bara skýtum, Við getum kveikjum við bara. Já, ég er... Það er bara svo fárlega góð. Ég er með. Bæjá. Ok, ekki fara í eitthvað action. Hlinn. Þetta hlinn. Komið var þetta hlinn. Nei, hann var búinn að vera að kommenta hérna. Já, þetta er hann. Þetta er svo vísbæði. Herru, það brotnaði tréð hérna. Essi. Svein minn, Sveinsi-bói. Jú, þetta er gæði, sínst mér. Eða ekki? Jú. Hann lagga. Hann er laggi drast. Þetta er alveg feitt Það lag. er tveir gæðar. Hver er hann sem er hengað? Hvað, var hægt hann að lagga leið og komst, eða? Hvað fór hann? Og hérna, þetta er líka laga. Það er bara svindl, sko. Hvernig klárar hann? What the fuck? Er það... Ertu gutt, eða? Já, einhver.
fer áfram. Er gaman að hafa Nightbot að kommenta? Það er mjög gaman. Sjúklega gaman. Nightbot er svona gæði sem kommentar á... Já, ég sá það um mitt. Það er þægilegt samt. Það er mjög þægilegt. Er ég farin einhvern... Skiptum thumbnail. Þetta er ekki þig. Jú, þetta er við. Það er gullt í kringu en það var við. Ok, já. What I got? Hvað? Nightbot meistari hann kommenta það sem ég... Ok, ég sé það er að koma. Kem eftir 5. Það er upp í lofti. Það eru 3. Já, það er squats, já. Ég ætla að bíða í smá. Já, ég laggaði. Þannig að ég dó. Ekki brjóta tríð. Ekki brjóta tríð. Já, nú er Ég taggaði í tónlega smá. Þeir eru 4, sko. Já, líka bara að kunna sér. Vel gert, Gunnar. Ég er James Bond, sko, það er alltaf. Með reitt. Herri, ég er að... Hæ. Bíddu. Nei, takk. Þú er að fara í mat. Tjekka þetta, Ingi. Ingi. Ó, það er halda. Svo að byrja kl. 12. Ég get ekki byggt. Já, rip. Gunnar, come on. Já, ég er að skýta. Ég er farin. Svara. Stefán sagði ekki gaman. Jú. Ha? Það er gaman að hafa Nightbot til þess að kommenta. Af því að hann er meistari, hann kommentaði hvernig viljum að segja. Þetta er eitthvað spurning. Af hverju er alltaf í beinni þegar ég að fara að sofa til að vakna snemmi í fyrramálið í skólan? Svar fyrst okkar. Við erum í byrjum kl. 6, sko. Já. Hvernig fyrir þú að sofa? Kannski bara ættu að fara að stríma líka á laugardögum, það getur verið skemmtilegt. Sér hann veit ekki að mér. Það var ekki krakka að vera skoða. Nei, hann fór. Eða föstudagsskvöldi? Já. Fimmtudagar hafa einhvern veginn bara orðið strímdagar bara fyrir tilviljun. Þegar fyrir tilviljun byrjuðum við bara að stríma á fimmtudagar. Gott Gunnar. Æ, rip Siltus. Nú veit hann að mér. Já, ég dó. Það er döðsvölu. Herri, ég nenni þess ekki, sko. Ég er að koma, pabbi. Hinn eldi mig, maður. Einmitt. Ripped. Rip and ripped. Það að segja bæði fólkið. Já, ég þarf að segja bæ. Núna? Bæ, Hildur. Segðu bæði fólkið, segðu Bæ, bæði fólkið. Bless fólk. Takk fyrir að fylgjast með Bæ, og Hildur. muna að subscribe og like og deila og adda þeim á Instagram. Ice Cold was taken. Og hildur.sif á... Já, ég er hildur.sif á Instagram ef þið viljið tjekka mér. Bara takk fyrir mig. Já, verður góð. Verður góð að fá að spila með mér. Takk fyrir að hafa mig, eiginlega meira. Bara takk fyrir að fá mig. Það er mjög skemmtilegt. Næst kannski því ég kem, ef ég kem næst. Næstu viku þegar þú kemur. Já, næstu viku. Þá kannski erum aðeins betri í þessu. Hvað segir Stefán? Hvað er kynningu? Hvað er kynningu? Hún var að því. Ég var að því. Mistur að því. Já. Þú voru að horfa á strímið bara. Ha? Þú voru bara að horfa á strímið. Já, ég var að horfa á. Ég er stöðulega að segja maður að læka, subscribe, deila. Ef þið viljið meiri Hildi, allir að kommenta Hildur. Maður sjá Hildurinn í chat. Guðni segir NEI! Ef þið viljið að Hildur komi einu sinni í mánuð til okkar, kommentið á Hildur. Einu sinni í mánuð? Finnst þér ólíkt? Ok, það er ólítið. Finnst þér ólítið? Einu sinni í viku. Nei, ég er til í það. Gerum mig að champion. Hildsmeister, já. Ég kem þangað til ég næ Victory Royale. Ok. Já, veist, ég skilur á lífi. Já. Ok, Tjatti er að missa sig. Akkur kom looking out. Brjálæður. Hildur nafn ekki við tjatti. Það er allir að... Það er gaman. Gaman. Takk fyrir spilið. Takk fyrir mig. Bro.
Bro. Takk fyrir spilið, bro. Bra. Dude. Bro. Dude. Thanks, dude. Herra, ég var að taka... Ég langar í snúrum sem er fullt snúrum og maður alltaf það. Takk, ég held ég sett eigin á snúr. En það er bara svo. Ekki maður. Það er fullt af snúrum. Ég veit bara að ég hefði það. Vantaði ykkur aðra snúrur eða? Nei, ég Herru. Það er enga. Það ætla ég að fara í matinn sem við varum búin í. Já. Ég held að sé bara... Ég held ángríns og það er svona, ok, ef þetta verður leiðilegt, þá ætti ég að þykist þér að fara í mat. Já, ég er búin að bara ég þarf að fara í mat. Nei, ég er að fara í mat, Svo var þetta bara Ég held að þetta sé bara date. Ég er að koma. Ok, það fer enginn svo seint í mat nema að sé að vera date, sko. Og hvað? Ég er á lausu, það er aldrei frið. Sjáðu strákar. Bye. Fæ innvæta. Svo vil ég að fá innvæta. Hvað segir þið? Vantar eitthvað? Ó, glemdi þið. Ef þú ert snúrur, þá máttu... Já, það er þessi. Ég er með snúrur. Glemdi ykkur? Bye. Djúvill var hún leiðileg. Já, maður. Ég var ekki að spila aftur með henni. Ég ætti náttúrulega aldrei að fara. Ég ætti náttúrulega aldrei að... Ekki follow hann á Instagram, hildur.sif. Það er hræðilega myndir hana og... Já. Ég var einmitt að segja hvað er gaman að spila með þér. Takk. Það er sjátt myndina. Vá. Vá. Herru, let's go. Allir nema þú. Já. Ok. Og það er gaman fyrir disco líka. Já. Við varum reyndar hella skot í... Ég var að fara í disco, eða? Já. Maður náðum einu vinnu núna. Já. Your body's so fine. Ég held að þetta sé svo seinasti minn. Þú er að heit maður. Mér finnst þetta andlitun okkar svo óslægt dimm. Þá var til að hafa svona ljós andlitun okkar. Prófa slökka ljósinn og hefum ljós. En hvað ljós? Ég veit ekki hvað ljós við með það. Þetta breytir engu, þetta er bara betur eitthvað, sko. Kveiktu núna, kveiktu. Hvort vil það, okkar með kjaftan mættur. Kveikt. Það sést mér í andlitun á okkur svona. Já. Já, þarna. Já. Þarna. Já. Ég er nýlendi, frábækur og þýlendi. Fimmið mig með kópa og skóliðunum og hýjunum. Eða ekki tímanum, mínum í þessar tíkunum. Fríustu fríkunni, mínum má. Allir dekja á pá. Hittir og gera ekki börði fyrir það. Má, tengi ekki andlitið nafn. Lítið er aftur út fyrir það. Er ég númer 1? Sinn ég á eftir að fá. Þú er rappa svo hart. Snoppi sjálf. Nei, það klippur þetta. Ingi Báður Stefán Arnald, það er lífsvart út í það benni. Maður er það fyrir 30. Er ég númer 1? Lítur allt út fyrir það. Það er ekki greið. Lítur allt út fyrir það. Tveir út í stjóin og djó. Lítur allt út fyrir það. Lítur allt út fyrir það. Farið Snoppi sjálf. Looking fast, looking fast. Ættum við að fara? Útborgum. Útlöndum. Umslag. Það er fokkar maður að borða hérna. Já, ég meina sveita grandiosa. Ingi tekur 100 fyrir bíl. Af hverju virkar ekki hérna? Þú veist ekki maður eitt mat. Nei, af hverju virkar ekki að skipta í baka? Það virkar, þú voru að breyta heim. Þetta er öðrugt maður. Það er númer 1, lítur allt út fyrir það. Þú vaknir allt og kostnir og þú var maður.
þig og þig og þig og þig og þig. Sexy gæsa. Glæta með mömmu svöggi. Inge. Já. Jónas kommentaði bara hvað hann var hissa. Ég hóðist ekki næstu. Hvernig þú lætur. Bækur og fömur. Já, ok, kannski að rappa. Já, ok, viltu takta, viltu nei, viltu passa. Beintlu til alla, ég leið til landi heima hjá Jason Derulo. Úrslita lag, Anna og Stokkum, já það lítur út fyrir það. Helgi númer 1. Hvað segir Gunnar? Við erum 4 á svona bíl. Ég eftir að lúta, svo kem ég. Lítur allt út fyrir það. Lítur allt út fyrir það. Það eru Hildur, hún er bara, hún er mat, þú kemur náttúrulega tækja. Hann er ekki fara langt. Það er ekki fara langt. Já, Hildur fór í mat, svo kemur hún aftur. Já, ekki fara langt. Ekki fara langt. Ekki fara langt. Nei, ekki slappa. Sorry, ég held að ég verði að kveikja ljósið, það er svo heitt hérna. Ekki slappa. Ég veit út með takkan fyrir ofan X-takkan. Ekki gera það. Við getum þetta að tala. Ég er að tala ekki græn sem að horfa. Rósfúr, ekki fara. Sem er bara Hildur ekki. Ekki! Nei! Rósfúr, hættu. Rósfúr, það er þetta bara í gangi. Hann er bara að horfa marki í plýr. Hann er bara að senda vídeo og bæja mann. Ég veit ekki hvað þessi mann getur að tala um. Ég veit ekki hver það er. Fokkarinn það er. Hver er það? Meðan hann gerir svona Ice Cold sagði hver í fokkarinn það og hann... Já, náttúrulega. Ingi Báa, ég er með minnisíld fyrir þig. Ég er með minnisíld fyrir þig, en ég ætla ekki að fara langar leið til þess að afhenda það. Ég held hún heyrir ekki neitt í mér, Ingi. Þú heyrir fólk við líf, það er ekki það með. Alltaf er góði vinur ykkar, krakkar, ok? Já, fólk er að spyrja. Nema vinur sem Stefán. Ingi, hver er bestu vinurinn? Gunnar er mig. Gunnar, hver er bestu vinurinn? Dans. Það eru zombies! Mér langar að prófa að kasta impulsgrenið til zombies. Ok, fokkar er líka... Ég veit ekki. Ég ætla að komast upp þetta fjall, sko. Ingi Báar, ég er með fyrir þig svona minisíld. Ætla að hörna lag? Ingi, þú fær minisíld ef þú er stiltur. Það þarf að vera stiltur. Ingi, þú verður að koma upp á þetta. Ingi, ég er með minisíld fyrir þig, verður kjörur. Þú verður að koma. Upp á hver? Ingi, ég er með minisíld fyrir þig, stoppa þig. Ok, það. Hérna, Ingi. Hvar ertu? Hérna. Hérna, það er alltaf þig. Já, góðu upp hérna. Shit. Góðu. Hvað er það að gera þetta? Ertu með bíl? Viltu Ingi fara á hann? Bíðu. Hvað er í gangi? Bíðu, Ingi, ég ætla að sýna þér eitt trygg. Farðu, góðu. Ert þú Stefán, eða? Já, ég er Stefán. Bara hann að streami sjá þetta líka. Það skiptir öllu máli. Áhörðundur okkar sjá þetta. Við erum að komast upp þetta fjall. Það er bara markmið. Eru fleiri bílar að lausa þetta? Ok, þú er fjallveg. Nei, ég komst á það. Ég var alveg til í Victor Real, sko. Já! Við erum ekki hættir. Koma svo! Það er flestir. Þetta var geggjart. Við erum náttúrulega svo. Það var hella. Nei! Já! Ætlum við degjum? Búst. Ingi, á ég að negla okkur fram af það? Já, let's go. Ingi, maður sér ekki kommentir lengur. Ég kannski nætt upp Já, úr búst. Oh shit. Búst. Hvernig mistu þið ekki neitt? Stebbi, þú ert fucked, sko. Ok, Sigurlogi er að fara til búð og kynna aftur. Ég held að við vorum að missa Sigurlogi, sko. Það hefði verið disaster. Það hefði verið svakalegt, sko. Herðu! Þetta er helgjastak! Sjáum við þetta? Sigdu veist, ertu með slöð? Ég verður að fá aftur, Koma! Eyjá! Ertu með slöð? Með það? Ég er Ingi núna. Ingi? Já. Stilum af Sildus. Ok. Sildus.
Hvað það er? Getur maður sjá? Sildi, hvað það er? Sildi, hvað það er? Sildi, fara aðeins af. Nei, ég heyri þig alls ekki það sem þú sagðir. Fara aðeins af. Eru þið með annan bíl líka? Engi. Þú Guði, við ætlum að vinna þetta hérna. Já, ég hef fullt af að laga doktor. Hvaðan kom stormur? Ég er með hunting. Þú vissir hann á storminum ekki? Nei. Þú vissir alveg stormur ekki? Ætli sé gæði hann upp á það? Finnst ekki rétt að Og svo? Ég er ekki með neitt þarna metod, sko. Þá ert þú bara döður. Og hvað það var að glitsa? Jep. Hvað er hérna? Ok. Veitu ekki að hoppa tvisar? Akkur sé ég enga? Þú var að bústa aftur, bústa aftur. Það er lenda á löppunum frekar. Já, ég laði þér í. Þú vissir ekki dæmið þá. Snæpur skoðum. Gæjar og útlæg. Já, ég sjá. Það er gæjar að lút ef að fara í það? Já, er það ekki? Jú, allir það ekki, það er Það er gæjar þetta með hillur líka, komum svo frekar hingað. Frekar hill. Hildur. Ríka. Nú náðu þér vinn, sko. Það er verið að skjóta svo, sko. Já, þessu ekki. Já, fara svolítið á það. Það eru fokk í margirna, sko. Vá. Ég hitt hann. Ég sá. Tjekka þetta, hann er dead. Það eru bara ekki zombie, það eru margir randugallar. Og það eru 2 squad, sko. Nei, þetta er ekki sama lið, Ég veit það. Nokka einn. Það er gæði hérna á mér. Ég er að koma þér. Sisters. Sjöldari. Er ég eitthvað að heal eða? Steppi. What? Nei. Þetta er Ingi. Ég þarf að finna eitthvað heal-ári fyrir battle, sko. Já, ég var alveg á Tyrion. Hvað er Ingi? Sko, ég er dauður Þetta er Steppi þá. Akkur getur maður ekki byggt ef maður er dead. Steppi, ég er í 10. Það var reynda fórst Já, sko þig. Hvað er? Það verður að treyta á mig, sko. Þetta voru revive. Stefán, það er zombie fyrir aftur. Þeir brjóta stein, sko. Hann verður í trappið. Það er stór gæði. Það er trapp fyrir hann. Ég fannst fyrir þetta. Segðu trappið. Í bak, Steppi, bak. Í bak? Sko, hvernig var ég ekki döður, Ingi? Blessar Blind Night. Ég er svo fokkin vanur þessari tölvu. Það er svo miklu betur að spila þessari tölvu. Viltu skipta? Tökum að eitt leik svona ég vil. Ég þarf að fara. Nei, Gunnar, þú þarft ekki að fara. Já. Er Gunnar að fara á date með Hildu? Oh my god. Conspiracy. Ég er í bað. Gunnar, hvert ertu að fara? Hann er að fara í bað. Mamma sagði að þetta var í bað. Herri, Gunnar, ok. Já, Sjáumst eftir viku. Sjáumst, Gunnar. Já, sjáumst eftir viku, Gunnar. Bye. Hvernig spil? Herri, hvernig spilum við okkur? Leiðinni. Við erum komin að 3 auðvitað í Svo endur við hérna. Við erum búin að læra í 3 tíma, auðvitað og kvöldsum í 30. Það er góð pæling að gera aðskil. Já, mjög góð pæling. Hver ætlar að með, þú maður sé að... Er eitthvað búin að innvæta hérna mér? Já. Guðni, hann var að spila maður. Aldrei, hei. Hver vill vera með Guðni? Varstu búinn að spila með okkur aður, eða? Hann er búin að spila með okkur, sko. Ingi,
Tjekka þetta. Hefi næs. Sjúkt. Herri, kortin okkur er komin í vörklass. Shit. FYI. FYI. Mér langar að vera með. Einar H. Varst tölvuleikja spilarinn. Hvað heitir í Fortnite, Einar? Tjekka, hann var ekki búinn að senda friend request. Add friends. Já, hann sendi friend request hérna. Já, bara svona þegar ég kemur ekki búinn að svona. Þetta er fucking leiðt kerfi það. Hitt á miklu þægilega. Já. Sagt er sko, þetta er friend... Þetta er invite, þetta er ekki friend request. Já, hvað? Jú, er þetta friend request? Já, þetta er friend request. Accept. Já. Vákvæður bara að fá mörg friend request núna. TSM Myth, það væri klikkað að spila með honum sko. Invite honum. Við spilum með honum sko. Það er málið. Big screen. Blind Night. Þú verður að adda okkur. Big screen. Við svindlum ekki um Glazebox. Við þurfum vel bara að tala við Glazebox, bara spyrja hann hvað hann er að tala um. Má ég spyrja þig, hvar fékkst þessar upplýsingar? Var hann að tala um þetta ykkur í strími? Hann var greinilega að tala um þetta í strími í gær það. Það er bara, já þú veist, við þurfum Sko, pointi var þannig, ok, byrjum bara byrjun. Byrjum á byrjun, segjum sögur. Slökk á tónlist. Sko, við vorum að stríma í janúar. Glazer, kemur inn í stríma okkar, við höfum aldrei heyrt hann áður. Kemur inn í stríma okkar, er að slátra og er skemmtilega gaur og við bara svona, hver er þetta? Glazebox, tjekka YouTube channel hans. Þið getið séð þetta allt sko. Já, talandi strími. Ok. Og séðu okkar spilum með þetta, spilum með honum. Og svo byrjum við að spila alltaf með honum, hann kemur alltaf aftur í stríminu og svolítið stótt. Og við byrjum að peppa hann alltaf í strímunum. Hæ. Mættur. Og svo förum við bara að kollaba meira, hann bara, þú veist, þegar við erum að stríma, þá kemur hann með og er að hjálpa okkur að þú veist, sækja sér dubs og eitthvað. Svo fer hann, ég man ekki hvernig akkur byrjaði hann alltaf að gera thumbnails. Hann prófaði að gera thumbnails þegar við vorum að spila með honum, skilurðu. Já. Þannig að alltaf þegar hann var að spila með okkur, þá gerði hann thumbnails fyrir okkur. Og þá var hann með á myndinni. Ég veit ekki alveg hvað við erum að svindla honum, sko, því að... Þú veist, ef hann hefði viljað fá eitthvað, þú veist, greitt fyrir þetta, þá hefði hann bara átt að, þú veist, tala um þetta við okkur, skilurðu. Það var enginn að neyða þig að gera neitt, sko. Þetta var alls ekkert svindl, sko. En þú veist, bíf og ekki bíf, þú veist, við erum góðir í dag, við erum bara góðir félagar, sko. Það er ekkert... Þú veist, það er ekki okkur með, en ég veit ekki alveg hvernig hann svindlar hann. Hann kom inn eins og hitt okkur alveg, og við erum alveg hitt hann okkur sinnum, sko. Já. Hann gerir þess að meira að gera takeover með okkur. Hann gerir takeover? Er hann í okkur vloggi á okkur? Nei, við erum auðvitað restur að vlogga með hann. Og hann er alltaf að vlogga með hann núna? Nei, en já, við getum alveg fundið, nei við getum ekki fundið þess, ég múið tjekka á hvaða mínúti að gera þetta. Herðu, Hugi Steinn. Er eitthvað með link á þessu við getum tjekkað á þessu? Nei, ég held nefnilega sko að livestream hans verður alltaf unlisted, þannig að, ef þú ferð svona á YouTube, þá erum við með við prófa að tjekka. Ert þú ekki með skuldtrúpur eða? Nei. Þú veit að það er lame. Nei, ég myndi ekki að taka þátt í þessu trendi. Já, nú sér eftir því. Nei, ég sé ekki neitt eftir því, Mér langar ekkert í hennar skuld. Eru þið búin að adda Stefán Atli 1 og invætið partíða? Þið voru að invæta Stefán Atli 1. Getum við ekki sendt linka? Sendi linkinn á Discordi. Fara á Discord. Eða bara Discord. Instagram eða? Já, Instagram. Tjekka á Discord samt. Dráttnaði tölvunni. Þeir sem eru á Discord. Er það opið það? Nei, þetta er einhvers stund að opna. Ég myndi ekki tjekka það var. Ég ætla að opna Discord á opið. Það minnst alltaf gaman að hafa opið. Sjá hvað er á opið. Getur ekki downloada í iPadinu eða? Discord? Vá, Nightbot. Gerðu þú þetta? Alltaf þegar ég gerir upprófum ekki Discord, þá kemur Discord. Ok. Veist, ef þú gerir... Hvað heitið þið? Þið verður að segja hvað heitið inn í... Tjekka, ef þú skrifar upprófummerki Origo í chatið, svo gerir það á. Kemur heyrnandól. Svo gerir upprófummerki vlogg, kemur eitthvað, þú veist. Skala. Ég er búinn Einar H. Hvar er það?
Default boy. Default boy. Default boy er búinn að spila með okkur samt, þannig að ef engin annar setur nafn þá invite við Default boy. Jú, Default boy, hvað er þetta? Tjekka, Einar, hann skrifaði upprófumur fyrir vlogg. Vildi aldrei borga mig pening og sagði svo já, sko þeir sögðu svo allt í einu eitthvað, já þú færð. Það var aldrei þannig að við neituðum að borga honum einhvern pening, það var ekki séns að það var í gangi, sko. Tjekka, ef þú skrifir upprófumur fyrir vlogg, þá kemur ítt bjölluna, það veit alltaf hvernig næsta vloggið með. Siltust bara með popcorn fyrir þessu sögu? Já, klárlega, sko. En þú veist, ímyndaði að Siltus var í mod og svo var hann eitthvað að djóka í síðasta strími eitthvað svona, eitthvað Kjartan og Siltus var að djóka í síðasta strími, eitthvað mods fór borga fyrir að vera mods í útlöndum, skilur við. Og við erum eitthvað svona, já ok, eitthvað sem voru eitthvað að djóka, skilur við. Við búum á Íslandi, sko, ef það væri 50.000 manns að horfa á okkur, þá myndum við borga ykkur fyrir að gera thumbnaila og vera mods og eitthvað. Þannig að meðan við erum ekki að fá... Það blessið. Já, blessið. En já, hérna... Er þetta vídeo ekki Fortnite? Hefði ég afsakað þetta? Bara smá drama. Ekki drama. Við erum bara að konfronta og spyrja bara, þú veist. Það ekkert svona ekki mál. Hringjum bara inn á Discord. Við erum bara... Ég og Kjartan gera þeim stream. Þú og Kjartan voru að djóka eitthvað svona að mods, hérna... Hvað ekki að djóka? Hvað var borgað? Nei, ég meina hei. Þú fæði Mountain Dew og eitthvað svona. Takk fyrir. Hvað ertu að landa? Sjöfti. Hvað er að landa? Sjöfti. Já, ég var að senda á grúp til þau yfir. Það var rektin í fyrirmáli, eða? Já. Fyrirmáli. Hvort það er það? Bara shoutout og svo sagði svo já, þeir gáði mér bara eitthvað shoutout-stafur í pening og hann sagði svo já, ég fekk bara 10 subs fyrir það. Ég veit ekki hvað hann getur séð það en það fengi bara 10 subs. What the? Oh my god, en frábært. What? Þetta er bara takk þarna. Þeir eru 3 á mér blessið þetta. Herðu, já, RIP. Þetta var hræðilegt. Nú dóum allir á bara nú leitni. Já. Já, Gunnar, ég skilði, sko. What? Og það er leiðilegt að hann líði svona, því að við myndum aldrei vera leiðileg við ykkur bara til að vera leiðilega, sko. Við hefum báðið verið í nákvæmlega sömu stöðum þar sem við erum að... Til að skipta? Hvað segir ég? Við hefum báðið verið í... Það er ekkert alltaf að skipta, sko. Nei, þetta er bara skemmtilegt að skipta, sko. Já, Siltus heldur hann var bara að poppa hana. Já. Já, þetta. Ekkert hann hægt. Sko, hann var að búa til fyrsta lagi til thumbnails með okkur, þar sem hann fekk að spila með. Við vorum ekki að fá neitt greitt fyrir að spila Fortnite. Og hann fekk að spila með okkur og... Ég veit ekki, ef hann finnst þetta að vera eitthvað leiðilegur dýt. Nei, ég segi, gerum þetta breytt, bara hringjum með hann Discord. Nei, ég veit ekki núna. Að þá... Það hefði alveg getað hægt þessu, það var ekki hann neyðan í þetta. Við hefðum alveg getað gert þessa thumbnaila sjálfur ef það er máli, sko. Já. Hann gerir þetta hella thumbnaila. Hann gerir mjög flotta thumbnaila. Já, mjög góð. Thumbnaila hjá okkur núna mjög flott líka, sko, þannig að... Hvaða tíir er þetta á? Þú veist, ég skil ekki, hvað hans teikir á þessu. Við myndum aldrei vera bara eitthvað, nei,
Þú veist, var hann með eitthvað sönnunargögn eða? Ég skil ekki hvað hann myndi... Skoraði kálfveldi í hótt. Við hefum einhvern tímann talað að það verið leiðilega. Freaky Fortnite, you subscribe. Herru, takk hérna fyrir að subscribe að Freaky Fortnite. Thank you for the subscription. Velkomin í Bjöllu Gang. Hugsið ykkur, ég hef verið að horfa á ykkur svo oft fyrir byrni en aldrei spurt hvort þið með með. Já, það er magnað. Þið verið að invita Stefán alltaf einn í leik og þá sjáum við vilja spila með okkur. Er það Racetrack eða Paradise? Ég er fyrir riski. Okay. Lol, what the fuck? Ég elskar að fólk segir eitthvað, maður skilur ekki samíkinn. Og líka hæ, Geiri. Hver er Geiri? Ekki hugmynd. Hvað? Þú Geiri það? Og það verið ég, eða? Hvað heitir þú? Einar. Ég veist að það ekki kalla þig Geiri og þú heitir Einar. Það eru fokkið margir lenda hérna. Já. Satt segir það Ingo. Já. Hæ, Geiri. Geiri. Ég þarf hann aftur með að kannast að Geiri. Nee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 
Þú bara fórst. Ég vildi ekki að hann myndi fá killið. Ég veit ekki hvort ég dói ekki. Ég ætla líka að lífa. Siltur, við ætlum að lífa. Allir að bulla mig þá til í lapphæðin. Sko, það enginn inn. Það var fokki margir lenda hana. Many girl, já ég hetjan úr klubinu. Ég sé bara 4 invite, sko. KB. Default Boy, TSM Myth, Sigurður 6665. Default Boy fara 1 leik viðbútt. Þurfum að henda í hérna svona kerfi þannig að fólk geti... Hvað er Geiri? Ég skil ekki alveg hver er Geiri. Í hvaða Geiri ert þú? Ég er þetta fárlega til í Disc Domination. Tökum einn squad og fylg svo... Strákar, þeir fóru bara. Það var byrjað það. Nei, ég gerði orð. Hvað er metið þitt í disco? Mitt? Já. Akkur er reitt svona? 41. 41? Nei, 51. Kannski hérna píka. Herðu, það er fullt af nýjum minigames inn í Playground, þurfum að tjekka því. Já, kíkjum á það. Ég er ready. Oj. Getum ekki það ready. Tökum squad. Dyrri. Ég Geiri. What? Geiri gaur, ég er Geiri. Herðu, við þurfum að minna á þennan playlista, geturðu... Gunnar Bjart alltaf að gera lista fyrir okkur. Gera lista? Lista fyrir hvað? Já, hver er næstur? Hver er? Svona listir, fólk sem kommentar ég vil vera næstur. Já. Viltu sína fólkinu Spotify playlistan okkar? Getur ekki kommenta það? Það er ekki Það verður Nightbot ekki alltaf mikið mál Nightbot er ekki með Spotify. Hann er með margt, hann er ekki með Spotify. Ég Geiri mættur. Drífur þetta? Held ekki. Tjekka það. Ice Cold Fortnite, Spotify playlisti. Allir að followa. Ég finn ekki playlistæðin. Hvað er málið? Fara á Spotify og skrifa Ice Cold Fortnite. Fólk hefur sagt að það getur ekki fundið þennan playlista. En það er líka linkur í description á þessu vídeo. Já, undir vídeón er Og ég description. linkur. Sjálfsögur linkur. Hvað segirðu? Ég vil þrá kápíu. Af hverju hefur tilfinningunni... Hverju gleymi ég alltaf alltaf? Ég líka. Hvað er að droppa í hérna vikningskiðu? Hverju aftur hefur tilfinningunni? Þessi Gunnar Bjartur sé Glazer undir einhverju feiknafni.
Ég hef dífa. Já, hérna ekki að segja frá. Ok. Það spurt sem ekki trúin. Vá. Lyklaborun með regnbogaljósi. Já, það er klikkað. Spurðu mig hvað fólk spurðu mig. Þú verður að setja veif. Hvað sér þið? Þú verður að fá þér Razer Chroma og fáðu veif. Það gegja. Ég skil ekki hvað það er. Það er að tala lyklaborð. Já. Nei, ég er að tala default boy. Já, default boy, hann er að tala lyklaborð. Já. Hvað heitir aftur? Default boy, hvað heitir aftur? Ég heiti Einar. Einar, já. Ég er Einar HG. Ok, ég vil ekki tala hitmarkinu, en þú veist já. Ég heiti Einar H. Í tjáttunni. Skilur? Skilur? Siltus, þú ert óvinnur hljóðlátur. Já, ég er ekki eitthvað að reyna að tala eitthvað núna. En þau er sjokk eftir að spila með Hildi. En þau er sjokk eftir að spila með Hildi. Það er eftir sem fyrir. Getur þú væfa mig? Já. Takk fyrir. Það er væfa mig. Akkur þarf fyrir væfa? Ég er kreitast til því. Já, ég var að búast að ég myndi þeirri væfa. Ég er tilbúinn að horfa sýningum og allt, sko. Það er ógeðslega heitt en ég verð að kveikja ljósið í smá. Hvað gerir það mig? Gunnar. Kveikja ljósi? Það er að búa að bilda henni grísi. Gunnar, þú gæti verið mod ef að þú kemur og kommentar alltaf í viku, einu sinni í viku. Ég horfir ógeðslega mikið á okkur og Sko, við gefum bara mods fyrir það sem eru mjög virkir í chattinu og við sjáum oft og... eins og Siltus og Arnarfi og... Ok, strákar, þið verða að viðurkenna, ég er sjúklega aktív, það ekki? Þú ert þetta mjög aktív. Þú ert mjög aktív, þú mútt segja það. En það þarf að vera alveg virkilega aktív, sko. Við erum að tala um bara... Það er virkilega aktív. Nei, ég meina svona svo Siltus. Það er bara... Það er ekki að vera nóg bara að vera mjög aktív. Nei, þú verður að vera bara hérna, bara viku eftir viku í kommentarkerfinu. Verður ég að koma bara alla 50 Alla 50 dagar, sko, til að vera mod. Ef hann er aktív, hvað er ég þá? Sko, Siltus er að hjálpa okkur með Discord og þú veist, búið til sultugang og Siltus er bara next level, sko. Hvað er minni það? Ég býst við að Siltus er svona eftir nokkra mánuði. Já. Siltus er eftir að fara á randa um að við... eins og Glazerbox. Má ég fá minni það ekki? Þegar hún er bara að nota mig. Þú spil mig? Já, mér langar að fá minni hér. Takk. Vá, hvað þessi zombie að gefa mér sínt maður. What? Hvað var ég að segja ljótt? Ég veit ekki hvað var ég að segja ljótt. Spurðu mig. Ég heit alltaf ég fyrir þessum zombie. Einar. Já, Einar, svo er Siltus líka að sjá þú veist, hann er með okkur á Discord, hann er með 7 rásmyndir sultugang. Þú veist, maður þarf að vera alveg svona vel virkuð. Ert þú á Discorduna þar? Ok. Ég segi ykkur, ég er með ykkur hana á ég er með ykkur hana á Instagram. Ok. Ég er með þinn á Twitter til dæmis. Mig? Facebook. Stefán alltaf? What? Já. Ok. Og ég er líka með, ok, ég er líka með Discordinu. Þú ert á Discord? Þú ert alveg eftir? Já. Ég get ekki heilt síðan. Við þurfum að búa til svona próf, bara svona, hvað þarf að gera til að vera mod? Þannig að maður fá meetingbúli. Þú ert að prófa í mannaði. Siltus, Þú hvað? samþykkir auðvitað minni, þú ert eldri en ég. Og hvað? Ég ætla að fara inn í þingin strákar, bara láta þér vita. Já, ég er með rikki góð eins og við nota hann. Já, ég verði að með til ég nota með. En Siltus? Ég er að fara að keppa í sund á morgun, ég er sko gangi báraðan vel að keppa í sundi. Já, gangi upp. Ég við Stefán fórum í svona mikið í sund. Með hvernig var það æfa? Ertu að æfa með SH? Ég var að æfa sund með stjörnunni. Einu sinni. Stjörnunni? Garðabæinn. Já, hérna, Siltus, við þurfum að búa til lista. Hvað það fólk að gera til þess að vera mod? Ég held að það sé skemmtilegt. Þið eru að svara 50 blaðsina spurningum. Spurningahefti. Það verður mjög intense. Þetta verður bara svona eins og sumarbúðir. Þetta verður bara svona eins og prófið að komast í hérna flugfröðina. Strákar, ég er að drepa Íslendinga hérna. Já, PK.
Óguð, default-bói, er það bara slúða? Og ég rætti bara Ok. þegar ég bara Strákar, ég vil ekki deyja. Ok, sko, það er góð kostur. Siltu sem í YouTube-channel, hann hefur áhuga að stríma, þannig að það er líka góð kostur Ég er að streama þetta fyrst. Þú ert að stríma líka? On Twitch, ok. Twitch, þannig að Ok, ég held, já, þú ert alveg komin langt með hérna upp í hennar lista, sko. Hann er 50 blaðsum lista. Hefurðu eftir að fá... Ok, ég fylgdi Fortnite, það er annað, eða ekki? Ó, ég seti Mundirðu segja að horfa næstu í alla 50 daga? Já, nema ég sé upptekinn til dæmis ég var í útendunum daginn. Útvarpinu? Þetta er nefnilega sökkaði, ég fæ 0,3 upphald smíti í hans netinu. Ía. Go Ía. Ég fíla Akranes alveg fárlega mikið, sko. Það er fact. Hjálpa mér, ég er að vera mistið. Ég fóði í íska daga, það var helst. Hérna, pabbi minn og afi minn halda mig í fótboltanum Akranes sem er miklu aðdáðan. Er þið vissinn það? Ég er einhver rocket fyrir mig, ég er bara fyrst trainer í það. Stefán, ég verði aldrei að fá að fara hér, sko. Já, hoppa á. Wow. Guðni, invite Það er challenge að dansa fyrir fram. Í Fortnite og sjá að það vilt. Ég skal halda á mínisíldinu default, þú ert búinn að drekka hann. Ok. Strákar, kistan niður uppi, hún er með slurp og mínus. Það er við til líka að fara að koma okkur, sko. Kistan er slurp og mínus, ég er að karja mínus og hérna. Ég veit, ég veist slurp. Er nýja byssan sem að revolver dót, er það gott í long range, eða? Hún er frekar long range, hún er svona smá eins og AR, sko. Hún er með gott drafn. Finnst ykkur ég skilja mót þar? Mér finnst þú alveg komið sér aftur. Ekki strax, sko, það kemur, þú voru að... Fokk hvað þurfum að lappa langt, sko. Ég er dauður, ég kemst ekki bílum til þess. Nei, hver þarf að lappa? Já, við fljúum það þegar, það er stenglega með því. Það er til glæpir rísi på því. Oh my god! Ég var að glemma. Nei. Þetta var það. Ég held hvernig einu fyrir vitt og svo. Já, what? Ég var bara eftir þig. Já, þeir eru eitthvað eiginlega fyrir Ég ætlaði hvert fyrir mér eftir þig. Hvað er það? Það er annars leppur upp á þessu. Ég væri til í hann. Ég sýtti sem okkur tuttbyggja Já. Það er bara að kasta alls. Rocket launcher uppi. Æ, fuck, ég ætla að mynda þetta niður. Getur eitthvað gefið mér rockets? Já. Vá, við höfum allir 0 kills. Takk fyrir. Nei! Ég verði að kauka ljósið. Þetta var vandræði. Nei, Stefán, það var rockets. Það var rocketinn, það var rocketinn. Er ykkur að kerja eitthvað bíl, eitthvað híl, bandisis eða eitthvað? Ég er með 3 metri. Nei, ég er að kerja... Oh my god, sjáðu, það er það pumpkin launcher þarna. Pumpkin launcher, eru gæjar? Já. Hvað, hver er þetta? Haha, í. Ok. Ég kann upp svo upp. Fokkar þú skutt ekki niður? Ég skutt þetta niður af því... Akkur fokkast þú því? Væntalega af því ég hélt að vera gæjar þarna. Ég er svo stressaður. Já, það verður að Það er ég fær rocketinn, sko. Það gerir þetta. Bótt að tókaði hérna. Það er náðum. Drakk mér af, það var maður. Á einhver slöpp fyrir mig, það? Er ykkur slurp? Ég er slurp. Hvað? Var ekki eitthvað sem náði slöpp á hana? Ég held ég að drukja. Passa mér! Er gaur á þessu eftir? Já, það er svona 70 zombie. Ok, stráðan, hvað er bílinn? Takk í bílinn, Jésús. Hvað er bílinn? Hvað er bílinn? Hvað er bíl? Tegur á mótjóla, takk í mótjóla. Já, hann er löngu farin. Ég ætla að byggja þess hátt upp og ég get. Ég hoppa úr húnum. Já, ég er svo... Ég sé hvað það er. Reyndu bara að flýja. Eru zombiðar á Geta þeirra? ekki, það er...
Þrír gæðir á mér. Á okkur mínibúlið fyrir mér. Þú fyrir bara. Ég er að koma, Sildur. Ég er að koma. Við erum alltaf saman. Ég er að koma. Ég er að koma á bílum. Ég valdi það að bjarga Sildur. Stefán, hoppa inn. Það eru 4 gæðir á mér. Ok. Góð bara. Já. Sorry, ég Þegiðu! Hvað er margir þetta? Einar, tókst þér að flýja? Já, tókst þér að flýja. Tókst þér að flýja? Vel gert. Nei, ég Jú, áfram með. Nei. Komdu, við getum þetta saman. Einar, flýðu. Ég með það. Ég datt aftur niður aftur, það var þetta vandræðilegt. Ég var að Já, býtt. Við finnum líka. Þetta er túrtekur, hver er mikið? Come on. Nærðu finna? Já. Náðu. Nei. Einar, ég er að koma. Drífðu, ég er að koma. Einar basically skeið. Einar, ég er að koma. Bara að missa 4 líf. Áfram mig. Ég er að koma, Einar. Eins hratt og þú getur. Þetta er næri. Byrju, I actually kemst til the podcast. Nei! Einar! Það fekk hún sko út. Þú líka misti bílinn. Já, fuck, hvað er bílinn? Þetta er að heilast. Þú hefði bara komið fyrir lútið mitt. Ég ætlaði að bjarga þér Einar. Hann ætlaði bara að fá lút. Það svipaði eins og gerst í Glazybox. Nei, ekki þegar stega. Nei. Come on. Þú ætlar að vinna þetta fyrir mig. 10, 9. Oh my god! Ég er 3 á mér. Oj, nú hefði ég betur gemt þessa bandit sem ég var með. Ég er bara með 9 mínsíls. Ég er með 10 mínsíls. Stefán hann vinna leik, þetta er alltaf góð. Ég er með 3 Þannig er öll spila, innvætaðu Stefán allir einn eða Ingi Báður í einn leik. Strákar, við værum bara... Ég degið frá fótboltanum. Oh my god, það er tjökk sig þarna. Við værum bara trúa Stefán á það. Náðu tjökk ekki? Hún notar upp, það er fint. Hann notaði einhver. Vá, 200 einhver. Notaði það tjökk. Fór að passa á storminum, sko. Það er líka að passa sig á falling damage. Akkur var ég sem ekki horf á þanga, ég get horf þinga. Console, ok. Ég er alveg frekar stress. Það fara í þetta hús. Zombie er alveg... alveg... að drekka með það. Já, það er með það fyrir mig. Það getur. Skiptu console. Nei, listur okkar. Hver er mættur? Mr. Mario. Það er fyrir þetta zombie sem þetta. Oh my god. Þetta voru fint en skóma. Þetta gerir ekki neitt, þegar það. Jú, en það mun drepa alla líkið. Já. Ok, þengur spraus það ekki. Þú bara að vera hér. Vel gert, kampa leikinn. Ég glæði mig. Bakkaðu aðeins og það sjást ekki þér. Nei, ég bara meina út af zombíunum, skilur það, ég bara að fara við tréð, svo zombíunum. Oh my god. Ég var að fá með Tournament Edition, það er svo flott að byggja. Veitir? Ég er laus upp, ég satt á daginn líka. Hvernig Tournament Edition er það? Black Widow Vítum. Ég er líka með hana. Ég hermdi alls ekki eftir þér. Ég meini þess að ég hermdi eftir þér. Já, ég kemdi mitt líka. Já, ég kemdi mitt á Íslandi. Já.
Eru komnir? Hvað niður kompani? Já. Gengur vel. Frekar. Guð hvað ég er pyrrandi. Gengur það mjög vel sko. Nei, byrju, ég ætla kannski... Æ, fuck. Ég þarf að klósta þig. Ok. Það var lítið. En ég þori ekki það sem margir að það. Bara góð klósta. Hvað? Erum við í tournamenti? Hvernig eru 11 eftir sem leik að syngja? Þetta er sport. Ó, djók. Já. Það er ennþá 11 eftir, það er fárlegt. Þeir leika bara 11 stuðir. Jú, fucking it. Zombien eru svona eiginlega búin að umkringa mig sko. Ói. Ekki að lifa um Hvernig þér. þú sleppur á lífi? Það hef ég engar um. Stefán, blessaður, Ívar, sælir. Nei, ekki grunn fyrir. Woka. Vá, vá. Stefán. Já. Það er bara að kóla hann út. Já, Kláraði ásett ekki með Skype svona. Oh my god, ég er með góða Krakkar hugmynd. sem að halda að geta gert Skype skil. Ég er með góða hugmynd. Sjáu Skype hérna? Það er skeið. Nei, ég sé ekki vekk Nei, tréni. við skjáum ekki neitt út af tréni. Á brýtna. Flottur. Hvað? Ó já, það er verið með. Ég sé, þetta er snæpan. Ó vá, það er zombie hrúa. Ó! Geitt hann fyrir 70. Nei! Fuck! Á! Þú leitt kjartan með 2 guðinni með 3 konsum. Fálega góða fyrir. Ég dó. Og hann dó í stormveru. Ertu með eitthvað að drekka? Hann festi þessu zombjónu, sko. Ég fekk mér bara Drekka? svartan drikkur í mig, sko. Ok. Það er hella af henni til eitthvað. Það er kaffi í ilni, en það er ekki... Já. Ég er ekki með kaffið okkar sem við komum alltaf. Þú ert ekki með kaffi okkar? Nei. Já. Herðu, takk fyrir leikinn, Default Boy. Jaha, bye bye. Bye! Ég gleym alltaf að neyta einu. Herðu, Ingo, hvað heiti ég? þú heitir Siltus. Hvað heiti ég alvöru nafnið mitt? Ég er að segja hvort þú mannst eftir því. Þú heitir Siltus. Ég heiti ekkert bara Siltus. Alvöru nafnið mitt, Tómas Ingo. Hvað er það? Það er eitthvað... Það er eitthvað að lagga þér. Já, ég skil. Það fokkar sig, ég veit alveg þetta er Elias. Ey, wow, þú mannst það. Já, er ég ekki að followa á Instagram á? Nei. Reyndar ekki. Elias Brím, veitu? Þú ert á? Nei. Þú ert ekki að followa mér. Elias Brím. Jú, ég er að followa þér. Núna. Já, núna ertu að followa mér. Já, döða, ég var að followa þér. Ég er að followa þér. Þetta ætlum við ekki í Playground að checka nýju móting? Jú, Playground. Rosewolf, en ég er stelpa. Já, hvað var Stefán að segja eitthvað? Veitu, hvernig ertu með stillingarna? Ingi. Hvað? Hvernig ertu með stillingarna á Playground? Ekki, jú. Ok, opna það og... láta mig vera kortilítið og ekki stilt það fyrir. Hvað séu, setja þig á... Ef að láta mig vera kortilítið og stilt það fyrir. Já, ertu ekki alveg með private? Jú, ég held það. Þú ert partylítið núna. Ekki vera feimin.
Þú mátt alveg koma. Hvað segir Consum? Ég segi bara Þú mátt frenda okkur. GPX dagur. Endilega. Og það getur spilað með okkur. Ekki sátt? Kjöna það. Eitthvað vonandi? Eitthvað vonandi. Eitthvað vonandi. Þetta er Axel. Þetta. Ok, ætlum við að hafa þetta 2-2. Það eru 3 eða 4 svona vendimum sem hlið hlið. Nei. Það er eitthvað þar. Það er vendimum sem hafa 3 eða 4 hlið hlið. Þannig að hvernig ætlum við að hafa lið? Bara ég og Siggur og móti rest. Ég og Konson á móti Steffnus og Ingo. Ég er til það. Ok. Það er til þetta. Nei, þetta er á líkinu. Nei. Á. Það sem við mörkum eru vendingmaskínur. Let's go, baby. Við tókum sjóræningaskipinu. Já. Og það er baktur í sjóræningaskipinu. Já. Ég er á eyjunni. Nenni að koma á eyjuna. Eru þið í playground? Já, við erum í playground. Sick. Eru þið að... Við erum að fara að prófa þessi nýju mót. Já maður, prófa þessi minigames. Ok, ég skal henda hennar sjóræningaskipi fyrir Þú vonaðir stormurinn fljótur að koma? Nei, þú veist, hann kemur bara að hindi. Svona. Jónastrákar. Hvað er planið? Ég skil ekki. Takk eitt skip. Máni, chillum aðeins. Ok, what? Hvað ertu? Við tökum eitt skip og hinn er taka... Það er svona mikið að... Já, það eru byssur í Nei, ég var bara að checka ykkur aðra. Það eru byssur hérna í... Við byrjum í svona dóti. Á, er þetta að fá byssu inn í skipinu eða eitthvað? Já. Já, ég sé það. Herri, ég er að fara að koma að sækja sjónarvíkskip. Hvað er þessi sjónarvíkskip? Ok, Kastaðir þú þessu? Það er nær austur. Kastaðir þú skipinu eða byrtist það bara? Hvað skipið? Ég kastaði þessu. Ég kastaði þessu. Ok, what? Það er hérna vendingmasín eða? Ok, strákar, þið eru hérna og við erum hérna. Skiptið lið, strákar. Ég skil ekki. Ok, þið eru að skipta lið. Ok, skiptum lið. Ég er hvar? Ha? Ingi, komdu til okkar. Ég er að lúta hérna. Ég er með plan. Ok. Ok, finnst mér svo sirkus, elski og... Ok, gauðir. Ertu að djóka í mér eða? Hvað? Þú getur fengið endalaus vopn hérna. Á hérna... Já, það kostar bara 000. Þú getur fengið endalaus vopn. Ég er með plan hérna. Byrjaði maður með fylg líka? Nei, fannslur. Já. Nei. Maður getur valið það, sko. Akkur prófa ekki að breyta grafíkinu, það er skemmtilegt. Þú þarft ekki að lúta, það er endalaust að lúta hérna. Hvað lúta hérna? Það eru vélar hérna sem gefa þér frítt lút, sko. Þú þarft ekki að lúta. Það er magna. Ok, strákar, hvað er Ó, já, ég... skiptum lið? Strákar, þið eru að skipta lið. Ok, ég ætla að fara í tím 2. Þið eru saman liða mot okkur. Tím 2, Ingi, hvað er tím 2? Hérna, þú verður svo að prófa að hafa lítið gravity þegar þú ferði hérna... Ingi og Stefán, hvernig byssur eru þið með? Þetta verður stóri vissir, sko. Kom þá, sérðu hvað ég er með hérna? Ég er með 5 kollansir. Gauður, þetta hljómar svo vel, sko. Ég skil ekki, hvað er planið? Komdu, við fyrir Þú með þetta víst þú, skip. á þessu skipum. Við fyrir með þetta skip og Og það þeir er eru að hinn flugga skipinu. hinum inn á skipinu í hættur. Sem þú respawnar. Þú veitur þetta að byrja? Nei, Nei, þið ítið á svona klukku. Hinum inn á... Gæði sem fyrir upp á Komdu, Ingi, eyjunni. komdu skipið mitt. Skipið okkar er hér. Hvað er þessi klukka? Já, Stefán, kottu niður. Já, ég er í skipinu okkar. Kottu niður. Já, skipið okkar er hér. Sjö, þú getur fengið frítt lút hérna. Bara... Hvað sem þú vilt, sko. Þú slæðir þetta bara. Ok, ég er með geggja plan. Já.
Gaman. Já, hella. Ok, strákar, að byrja þetta? Nei, ég er að gera svona smátt og... Svo er svona klukka þarna á staðnum hjá ykkur. Sem að respawnar? Nei, ég íti á kassa. Eða þið eru ekki með kassa. Haldunni Hvað er þessi klukka? Hún er hinum einn hjá þeim. Já. Úiii, ekki. Það verður að íta á hana. Þá byrjar leikurinn. Já, ok. Þú veist strákar, byrjum þetta. Já, ekki, byrjaði leikinn. Hæ. Hvað vantaði? Góð að skrifa. Það var þegar við fórum rektina. Það stýrir ræk. Kortin okkar er komin. Shit. Það var bara í alla vona. Já. Ok, tilbúin ykkur klukkuna. Íta klukkuna. Start minigame. What? Af hverju misti ég all lútið? Allt Og við þurfum að safna lútin aftur. Ok. Og þá byrjar þetta. Ok. Safna lútin ekki. Ég er búinn að. Ok, og hvernig virkar þessi minigame? Það er bara að drepa hvernig annan. Er þetta byrjað? Hvað, ef við bara að drepa það, eða? Hvernig kemst ég ekki að tjekka? Er það einu sem við erum að gera? What? Já. Prófa haldinni start minigame. Við erum bara að drita á það. Fara í klukkuna. Ég glimti material. Ég get það ekki. Strákar, þetta byrjaði, mig byrjaði að drepa okkur, sko. Ingi Ég kemst ekki inn í leikinn. Abandon Þú ert minigame. inni í leiknum? Nei. Nei, er hann ekki inni í leiknum? Nei. Ha? Fara í respawn. Það er fokk skrítið. Ok, prófa núna að lenda skipinu. Nei, ég get það ekki. Ingi kemst ekki á skipið því það er að enda minigameið. Já, endi þetta og byrja aftur. Hvað, byrjuðu, var hann ekki á skipinu þegar þetta byrjaði? Já, þú þarft að vera með mér á pallinum, held ég. Ok, tilbúin, ég ætla að enda minigameið. Já, það er. Ok. Komdu á pallinu með mér. Ok, tilbúin. Já. Start á pallinu. Vertu ekki á pallinu. Nú ertu á pallinu. Ok, núna... Ég ætla ekki að nota fólkum, þetta er slangum. Mistu þú ekki lútið þetta? Jú. Ég var með fyrir shotgun. Ég með þetta. Það er enga shotgun, þetta er bara rockets og explosives. Já. Ok. Hvað er það ykkur í vendimísinu? Bara rockets og explosives. Já. Ok, er þið klárið það? Já, þetta byrja. Ok. Hvað er skipið? Já, við komst ekki til þeirra á þetta því að... Nei, má ekki fara yfir til þetta. Hvað byrjuð það? Þá er ekkert gaman, ég langar að drepa okkur pörsinu. Ó, hann týnar mig. Sjáumst, Björn. Það er að læka vídeo. Það er ekki. Nei. Það er alveg að sækja fleiri rockets. Það er gangi. Ég þarf að koma á skipið okkar. Þú eigið að vera að blokka mér. Hætti þessu strákar. Hvað? Það er alltaf að vera að blokka mér. Þetta er bara Fortnite sem er að blokka þér, sko. Gangi vel að synda. Þetta er ekki náðu verð strákar. Hvað er það að gera? Bara drepa þess að þú getur? Já. Ok. Við ráðum bara hvað drefnum á. Ok, það er stólvist. Meira svona við ráðum hvað við drefnum ykkur átt. Hvað er að hafa kiljan uppi? 10. Það sýttist 10. 10? Róli. Þú varst tekin og étin. Já, kemur upp í 10 eða? Það er sem lótandi. Ingi, ertu með sniper eða eitthvað? Hvað? Já, ná í lút. Já, það er ekki meira ekki. Ingi, ertu með sniper eitthvað? Nei.
snæpa skot, eða? Nei. Ég splautaði, sýrtuðist, tekin. Já! Komdu, Sildur. Færi trapp mitt, ég manna þig. Ég er góður, hvað er það? Sildur sem komur 6. Hvað er það, 10 fyrir hvert lið eða? 10 fyrir hvert lið? Ja, nei, er ekki 20 þá fyrir hvert lið? Ertu ándjóð að nota burst? Já, ég gerði kemur það. Hvernig fyrstu burst? Í chesti? Í kistu? Á, í byrjumni. Já. Hún er fokkið þvægilega en það er fokkið með röndu. Hún ætti að snæperskot. Áttu snæperskot eða? Já. Ég skal droppa þig fyrir hérna. Það er góð. Shit. Ég með kynir á mig. Ok, pallur nokkuð sem spönum með dáin. Ég skal droppa snæperskotum fyrir þig. Já, ok. Ok, snýst þess að það að skemma hana pall þá eða? Bara veit það ekki. Skipin okkar bara ónýtt, sko. Þetta er allt ónýtt. Ég held ég að unnið. Byrja það bara ekki á nýtt. Ég skal spána nýtt innan. Þeir slátur þessu. Hvað fekkstu? Þetta er hérna, þetta er mér. Það er, þú veist, bara mismundi skoðanir sem fólk hefur, sko. Þú hefur alveg rétt á þenni skoðun. Hvað segirðu? Hvað fannstu hérna víkingur? Þetta er hérna það sem ég spánaði. Sér þetta. Ok. What? Það vantar alveg vopnum inn í þetta. Já, þetta er svona að bara ná sem flestu stigum að drepa kallana. Er þetta annað minigame sem við erum að prófa? Já, ég er að gera þetta minigame akkur núna. Ok, og get ég tekið þetta minigame líka? Er þetta einstaklings að... Ég vissi ekki að við vorum að keppa núna. Nei, sko, við erum ekki að keppa. Þú komst og reyndir að drepa mig. Ég er hérna að reyna að drepa þessu gæða. Hvað er gæða? Er eitthvað svona zombie minigame? What? What the fuck? Má ég koma inn að... Nei, þetta er ekki zombie minigame. Þetta er eitthvað training area. Má ég hérna... Nei, þetta verður að lífa leikinn. Nei, að lífa leikinn og lega okkar að koma líka. Nei, það er endgame. Já, komið þið. Nei, þú voru að enda leikinn og hann komist þau ekki. Hann er ströndið. Hann er að klára bara leikinn. Þetta langar mig að gera. Haha, tekinn. Já, förum hérna minigame. Ég skil ekki hvað þú finnur þessu minigame. Ekkert hvað er gangi. Ég skil ekkert hvað er gangi. Hvað er þetta? Þeir eru hérna hjá. Þessi gæði sagði Glazerbox sem ekki betur. Já, þannig ég fann þessu minigame. Já, ég er að búa til lama. Þessi Ívar kommentaði Glazerbox sem ekki betur en þið og ég sagði bara fólk hefur rétt að sinni skoðun, skilur. Það er það sem ég sagði. Það er ekkert samskil, við ætlum bara að vinna saman að gera YouTube-leikinn á Íslandi betur. Það er rétt, Ingi Báður. Sagði Ingi Báður í viðtalið við 30 tíman. Já, það er Ingi Báður. Herðu, getið ekki farið í einhvern leik, eða? Jú, það er mjög Seg. Samleið, chill. Ekki skjóta okkur, við erum að fara í minigameina. Það er minigame inn í sjálfsálunni, þú sína fólkinu þetta. Sem er ekki búin að segja þetta. Ég er sjálfsálið þetta. Hvernig veistu hvað... Hei, hætti skjóta mig.
Hvernig veistu hvaða minigame er hver? Þú sér það bara á myndunum. Ok, hérna er svona hlaupa minigame. Hérna er ein. Förum í þetta minigame. Æi, gaur. Ingi, förum í þetta minigame. Ertu tilbúin? Ekki skjóta mig. Þú má fara í þetta minigame, allir saman. Tilbúinir. 1, 2 og... Það kom ekki neitt. Kom ekki neitt. Hvaða minigame var þetta? Þetta var svona reyna að skjóta. Já, og það bildast maður upp fyrir það. Þarf maður að bildast maður upp fyrir það? Já. Ok. Ég hætti því. Strákar, ég er með góðan leik hérna. Þetta hérna, förum í þennan leik hérna. Hann er hérna við hliðina, við þurfum að bilda upp í hann. Þú ert að bilda lama? Já, er þetta að bilda lama? Er þetta ekki neitt annað en það? Það er það eina sem maður gera. Ok, hvaða minigame er þú með? Ég er ennþá að droppa þetta Ingo draf mig. Spikey Stadium. Er þið til í Spikey Stadium? Já, það var nákvæmlega það sem ég var að fara að gera. Ingi, tilbúin í Spikey Stadium. 1, 2 og... Tekið hérna vennilega leik. Ok, hvað gerðist? Við kastaði Spikey Stadium að. Já, af hverju ég fastur bókstafur? Þú eðlært aðna eitt af trappunum. Ég gerum það. Já, nefnum hlutin er, þú mátt ekki, þú þarf líka að deyja á trappinu. Ok, ég var að byrja það. Já, menn. Hvað er planið? Mér finnst samt þú að gera hann fólk skemmtilegt, sko. Sjóræningjaskipið. Já, Förum 1 Spikey Stadium. Komdu til mín á hérna þennan. Við getum að start. Býta, ekki byrja það. Ég get ekki ítt að start strax, sko. Ingi, komdu, ég er með hérna... Startlega að byrja hérna. Allir fara út í eitthvað hotn. Já, ok, er þetta einnum á deginum og með deginum? Ég er í einu hotni, Ingi er í einu hotni. Komum svona, fara í annað hotn. Þetta er mitt hotn. Ok, Ingi er í einu hotni. Það er allir á móti öllum. Já, hvað er í það að byrja það? Ingi skiptir lið. Ingi, það skiptir ekki máli hvað lið út í, sko. Ég vil ekki vera í lið með neinu það. Það er basically bannað að drepa fólk í þessu, það ekki, og maður vill hérna... Þú veist, það er bannað að nota byssur, það ekki? Það drepa fólk, víst, að það er verið að gefa okkur klingar sinni, ég meina það. Já, ok. Þú veist, hvaða reglu vil ég hafa? Bara allir með öllum. Býta, á maður að droppa öllu sem hann er með hérna? En þú veist, vil ég ekki aðalega hafa þetta, þú veist, að reyna að kasta einhverjum í spækið? Hvernig byrjar þetta? Ég skil ekki, hvað er planið? Ég er að reyna að finna út hvernig maður byrjar þetta. Ekki bara byrja þetta? Já, ertu með byrjun á svona dótt hjá þér? Nei, en það vantar eitt hotnið. Þessum gæði hérna, sem er að högga á fullu, hann vantar sitt hotn. Ég er að... Hvað er þitt eigið hotn? Býtu, ég er með góð hugmynd. Til að gera þetta ennþá skemmtilega, strákar. Já. Það er meira material. Hvað segirðu? Nei, ég ætlaði bara að láta bounce þessum allt gólfið. Bounce þessum allt gólfið? Já, það fatt að ég nota meira material. Ok, hver er með svona til að byrja? Það er enginn með svona til að byrja held ég. Við ætlum bara að setja bounce þessu allt gólfið. Ok, bounce þessu allt gólfið, guys. Það er material, svo getur ég komið. Það er ekki byrjað, strákar. Oh shit. Ég sé ekki hvað það gerir. Ingi! Ingi! Byrjaði Ingi leikinn? Þú veist með 8 kills, helmingarna það var ég að gera eitthvað með að þú kemur hérna og drepa. Já, ég spáni hérna. Hvað er þetta? Þú drepaði í loftinu. Hvað er þetta? Ég ætla að gera þetta svolítið spennandi, Siltur. Hvar? Ingi, við erum að reyna að spila hérna... Við erum að spila minigame. Ok. Það er spilinu Roblox. Leikurinn er ekki byrjað, allir svona stöður. Sorry, Ingi. Ok, hættu núna derbakandanum og gerum svona... Hvað ég segi bounce þessu gólfið.
Ekki, ef við drefum annan, þá munum við bara drefa sig aftur og aftur. Já. Ok, er þið tilbúinir eða? Já, það vantar ennþá að helmingi bánsins á gólfið. Vantar bánsins á gólfið? Já, Ég er búinn með alla bánsinu minni. Ég á ekki. Ná, fyrst hjálp. Æ, ég teg ekki. Sorry, Eagle. Hvað áttu að segja? Þetta er þegið. Sjálfsali minn er horfinn. Það eru aðri sjálfsali og þú getur farið í þá. Eigum við að byrja að fara í svona bounce stadium eða eigum við að... Hefur ekki að fara að byrja þetta núna? Jú, ég skil ekki að ringir nota vennilega vopn þegar við vorum ekki byrja, við sögum ekki byrja... Þú svona gæðir sem þjófstartar. Ég er svona gæðir sem þjófstartar. Strákar, ok, byrjum þetta. Já, allir að hoppa inn. Það var bannað nota vopn, bara hérna... Á mánu þetta byrja, því að það er í venni. Það er sjálf. Já, það er ekki. Æ, ég lefði á. Hitti þið ekki? Nei. Var nægur, kannu nægur. Ég man að spila Roblox. Ok, spilum Roblox. Nei, nei. Ég vil ekki spila Roblox. Æsaði. Nei, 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 nei. Það er ekki bra. Þetta er alls ekki ég. Herru, þetta er bara. Hver er að skjóta með FAMAS? Ég vil drepa Inga eða. Það er alltaf 100% bannað, sko. Segir gæs að snæpa okkur á? Það var áður en leikur byrjaði. Ég er ekki með að tegja það. Það er að ríla þetta. Ég dá! Strákar, komum við í 2v2 í tilti. 2v2 í tilti? Bara venjulegt 2v2. Ok, þá er ég og Siltur samanlegi. Ok. Ingo er alveg vilja. Hvað hast þú mikið af því? 32. Þú varst samt svo mikið. Já, þú heitir ekki. Hvert eru þið farnir? Er það búin að gefast upp á Spike Stadium? Ég er aðeins til að fá mig lama. Nei, við erum 2v2 í tiltið. 2v2 í tiltið? Ok. Ég er til að fá mig lama fyrst og kemur. Óskar Vlogs, þetta er að stela nafninu, þetta er að stela nafninu mínum. Hittir mig. Ok, 2v2 í tiltið, strákar, kom hún. Ég er tiltið. Æ. Ok, þannig hvernig er leiðin? Ég og Stefán, nei ég og Siltur. Ég og Stefán. Ef við að fara saman í númer hérna... Ég er í númer 1. Númer 1? Ég er í númer 4. Ok, heyrðu það, Óskar? Konsol, gott í 4. Ok, ég kemur númer 1 með Siltur. Komið 4? Já. Æ. Já, það var Óskar í chattinu, hann er bara eitthvað það. Það náðu hérna að reyna að fá heavy sniper og lighter gun. Ég ætla að reyna að fá bara 3 eða eitthvað 9 þessu. Ég er ekkert að stilla þannig að maður heyri ekki í hinum, hinn liðinu. Jú, bara mutar. Já, þú veist, þú getur alltaf að muta, sko. Það var gaman að geta muta, þú veist. Tactical dot, sko. Þetta er bara friendly 2v2 hérna. Friendly 2v2.
Friendly, 2v2, friendly. Þetta ekki með ykkur, hann dreppur heldur hérna. En þurfið þá ekki að resetta, þú veist, kill stats til að sjá, þú veist, hver staðan er og svona. Já, resetta? Nei, nenni ekki. Nei, nenni ekki. Nei, ekki resetta. Ég veist, ég er að menna Ó, bara... það er vendingúsin hér. Ok, strágar, Sildur, ertu búin að koma þér fyrir tiltætt? Sildur. Stefnús. Sildur. Stefnús. Já. Ertu búin að koma þér fyrir tiltætt? Það er hérna og það. Þarna. Ok, eins og staðan núna, þá er Ingi með 11. Ég er með 18. Ég er með 3. Hún er að spila á morgun. Kannski. Sildur, ég er að koma. Allt í lagi, Ingo. Nei, ég meina Stefnús. Oh, shit. Ég er að koma. Við þurfum að finna okkur eitthvað hús, Ingi, til þess að við erum... Ég var alltaf að finna sjálfsála til að fá snæper. Tökum þetta á oss. Það er Ingi. Hvað, leikur að byrja þér? Ég vandræðum. Er ég vandræðum? Mín kista! Þú ert ekki taka! Það er alltaf Gunnar sem farinn á teitinu. Fokk, maður. Það er reyndar kjafta að bara mæta, sko. Ég fann nýja byssuna. Hvað? Er Óskar og Óskar að fara að spila Fortnite saman? Ég veistlega það. Hvað er það að byrja? Í gang! Er það bara að byrja? Já. Ok. Let's go, baby. Já, þeir segja að leikurinn sé byrjaður. Nei, fokk, þessi mús er að pyrra mig svo mikið. Þessi mús er fárlega dömur, sko. Þetta er ekki nógu gott, Ingo. Ég væri ógstæð til í snýper eða eitthvað. Sultu auðs, ég er með snýper. Það er gert. Siltis finnst það alltaf góður til að vera... Með mér lið. Nei, það byrja! Heila þetta ég var að gera. Siltus er náttúrulega allan daginn minn maður, sko. What? Svar. Halló, Ingo. Það er komið mörg kill, maður. Ég held að það valið rétt þegar ég valdi Siltus í lið. Jaha! Já, ég held það, sko. Það er restu þarna. Hva? Teginn og jæðinn. Teginn og jæðinn. Enga er bara eitthvað stæðar. Snæp. Get bara ekki, get ekki bylta neitt. Bara mistu svo ógeðslega mikið líf út á trappinu mínu. Svo bara bless. Bara blessingi. Já, leikurinn mér bara leiði mér ekki að bylta neitt. Ég var náttúrulega dauður. Engar afsakanir, Siltus. Engar afsakanir. Nei, sorry. Ég skal kveika tónlistina og fókusa. Ég held það. Skart það sem vilt, sko. Ég er ekki að hreyfa mig. Nær ekki að hreyfa þig? Ég get ándýrs ekki að hreyfa mig. Hvað segir Nightbot gott? Ég get crouchað og... Já. That's pretty much it. Ok, fuck það. Ég hatt að heyra þessu kistu finnum ekki. Heyra þessu kista.
Hvað með ykkur í kills? Mér er 15. Ég var í Disco Domination, við fekk 15 á hann. Það er ekki tekið með. Oh my god, heavy sniper. Yes sir. Fuck! Ég er að lagga svolítið. Hvað er að láta leika mig lagga til dauðu? Ég er ekki að ná að fylgja. Það er bara að vera að drepa hann eins og niður loftið. Svonsson, viltu í alveg það? Já. Spokkið var aflæðist. Oh my god, telvaðinu var að fríka út. Ok, núna ætti að vera að koma í lag. Hvað er kistan? Þetta er silti smæktur. Ha? Þú varst að fá fyrsta solo og... Nice. Til hamingju með fyrsta soloðinni þitt, meistari. Hver? Óskar var að fá fyrsta soloðinni sitt. Innilega hamingju óskir. Playground er skemmtilegt þegar maður er svona... Mér langar að hafa svona zero gravity í Playground. Góða það. Fuck man. There you go. Þegið. Ok, þegar ég drepi ykkur, þið eruð bara kyrrir á skjánum mínum í svona 10 sekundur eitthvað. Þannig að ég með random gæi að bara stammstanda einhvers staðar. Hvað? Það er ekki gaman. Ego. Ego. Ég finn ykkur ekki. Hvernig varst allt henni komin niður? Droppaði. Já, ég bonsaði. Já, það var fínt. Ingi bá að draf mig. Ég sé báða það hérna. Klúðraði bara alls ekki drókninu mín. Vinir mínir eru góðir. Ingi Bauer, Ingi Bauer. Vinir mínir eru góðir. Ingi Bauer, Ingi Bauer. Fuck, hvernig nærðu alltaf með svo mikið maður? Það er fucking pinnandi hvað maður getur ekki droppað langt niður. Það verður maður getur droppað eins langt á veg. Nei. Vinir mínir eru góðir. Nei, maður er alltaf fucking... Ingi Bauer, Ingi Bauer. Góðan maður, núna laggaði ég ekki. Ég finn ég líka. Já, þetta er 15 kill. Það er næst. Ói! Ég sé það nokkuð. Ég tek gott teamwork hérna í Kvansson. Það killstílaði svo mikið. Nei, þetta var teamwork, ég sagði það. Þetta var ekki teamwork, þetta var bara hver killstíl. Það var pjúra. Hei, wow, má bara skjóta svo þegar maður er að renta þig. Hvað? Ég fer bara að drepa hann Inga fyrir. Það er góð. Vinir mínir eru... Það er andurs búið að bilda svo mikið, ég sé varlega lengur.
There you go. Ég heyri bara í. Þú ertu! Nýju plata með herran Hins mér að fara að koma út. Er það bara ég? Er Stefán alltaf bara einhvers staðar að chilla bara inn eitthvað? Vill hann eitthvað, nenni einhverju horfa á þetta? Hann er bara einhvern Hann veginn er bara eitthvað inn í einhverju hús alltaf. Nenni einhverju að horfa á þetta? Ég er á fullu. Ég sé að horfa núna hvað það ert og þú ert bara inn í húsi bara einn í einhverju ístrasti. Míníkan er ekki svakalega góð, sko. Ég mæla ekki með henni. Ég silti þess að þú mættir hérna. Ég heyri ykkur. Nei, þú ert öruggur núna, sko. Ég er ekki alveg farlega. Fuck! Nei, Stefán dó. Stefán er 4 kill. Ingo með 14, einhvern veginn. Ég bara. Breyt. There you go. Fuck! Nýja platan í herran Hins sem er alveg að koma út, við skulum hlusta á hann þegar það kemur. Gaur, what the fuck? Það er engin gæi sem pirrar mér mikið í Fortnite og Siltus. Ég verð alltaf bara geðið pirraður þegar ég kepp mótanum, sko. Hvað meinar þau? Af hverju pirrastu svona mikið, Ingo? Þetta er ekkert... Af því að ég er svo fucking tapsár gaur, sko. Það er þetta ekkert eitthvað, það er eiginlega bannað að vera tapsár fyrir að kempa til mér, sko. Nei. Það er satt, það er eiginlega bannað. Ég held... Má sjá. Wow, bara tveirinn það. Ok, það er gott. Discord er á þér. Má sjá. Minnum að sjá. Streamið er ennþá í blúsandi gangi. Hvað er bokkanum meira? Ég þurfti að reloada, nei. Vel gert maður, kom svo hann. Já. Þú ert að slátra maður. Já. Ok, ég ætla að setja spitt með þessum. Hvað er hann? Það er gott. Maður er að leita Stefáni hérna og þú bara kemur á hann. Ég var búinn að finna hann. Það er ekki Hæ, Siltus! Þú getur ekki gert þetta ég gerði það. Það er actually hjálpað mér þegar ég þarf að koma. Hjálpaði það? Ég bara í dall. Hvernig? Ég hitti þig 4 sinnum. Sorry, Ingo. Shit, þú var pirrandi maður. Hæ? Yngir að deyja maður. Já, þetta er bara svo pirrandi. Eigum við að hérna fara í... Þú veist hvað er pirrandi? Já. Eigum við að fara í squad svo. Þú hættir að streama? Nei. Það er gaman að chilla þessi bara. Við erum komin í ljús. Það er bara glæða hægingi. Nei! Hver er þetta lama? Ég er alltaf tveir. Það er konstant.
Konson að slátra, sko. Það gott hérna. Ég heyri ekkert í honum. Hann ekkert að tala, hann ekki að tala. Tala saman, Flóni. Ég vil hlusta á þetta. Nei! Nú ertu bara að tísa, sko. Nú ertu bara að reyna þetta. Þú misti sensið, sko. Ég var að breyta stillingunum mínum. Ok. Ég var líka bara akkur bara kjör. Ég að setja á eina tónlist, þannig að ég smá AFK. Bara látið hluta. Daltur. Það er pyrrandi gaur. Ok, ég var að breyta liðanum eitthvað. Nei, það er fint. Ég fíla koncept. Er það? Það er ekki. Sorry, það er að reloada hann og þetta býða hans. Nei, hvað hringaður var eitthvað að skjóta mig? Nei! Hvað takkaði þið mikið samt með snæpinu? Ég er 15 sko. Ertu 15? Alls skoðum að hafa það. Þetta er vitið straff. Stefán endur bara með 4. Ég er ekki með það náma til, sko. Ég er að tjekka þetta. Tóndi fyrir neðast, Stefán, tóndi. Það er líka. Nei! Kom! Oh. Hvar er hann? Ég veit ekki hvað hann er. Það var fylgst og svo. Fylgdu mér. What? Þeir eru bara í ruggli, hérna. Basically, hérna. Tilted Tower sem er ruggli, sko. Hvað sér þið? Tilted Tower sem er ruggli, sko. Þannig hérna. Já. Bingo! Sending. Fuck! 51. Af hverju næ ég aldrei headshota þér? Ég veit ekki að Aldrei. Hann er alltaf bara eitthvað lengst með snæper. Það er alveg góð strategið. Siltus, ég ætla að vera svona að kampa í húsinu með snæper og þú ert að svona rusha á, skilur. En ég er að snæpa og þú ert að rusha á. Það er bara basically eins og þeir eru að gera, félagarnir. Þeir bakka bræður hérna. Þeir eru bakka bræður að gera það. There you go. Ég sé þessu hann er bakka bræður. Ég sé bakka bræðurinn. Hvert er svo sterk? Ég veit ekki, ég er ánægð það. Svo eða? Hvað svo? Hvað ertu með heavy, eða? Nei, ég er að nota nýja revolverin. Djúvill er pirrandi þegar maður fucking fyrir eitthvað svona gildru. Ég er að nota pump og nýja revolverin. OBS Studios. Hvað? Þetta er spáðið, þú maður
Hvað sagði hann Ingi? Það var komment, hvað var hún út af? Hvar varstu? Ég var undir og bildaláttir beint í henni. Er það svindla? Nei. Siltu svindla. Hvernig myndi ég svindla? Ég leiði það nú að lenda alveg. Áður en ég fuckaði þér upp. Hvað sagði, gerður þau? Ég ætlaði að leiða honum að lenda áður en ég myndi að fucka honum upp, svo snæpaði hann bara. Komdu með mikilvæga spurningu, Óskar Lagðarsson. Konsun hvað ná mér í killinu? Konsun alltaf eitthvað snæpur, sko. Já, hann bara eitthvað lengst til baka og að snæpa. Það alveg góð strategy, sko. Hæ, Hildur? Hæ, hvað? Hæ? Já, ég fæsti bara undir stíðanum. Já, þegar ég byggði vona þig, þetta vil ekki eftir mér, ekki reyna þetta. Þetta virkaði ekki vel. Ég ætla að finna eitthvað nýja byssu. Er þetta húsi sem ég átti í? Var alltaf yfir húsi? Það finna húsi sem ég... Eigum að taka þetta fæti úr tiltum. Það er búið að fylgja þetta mikið nefnilega. Nei. Það eru 9 mínútur eftir þessu. Ég meina ég droppa niður í 30 FPS þegar ég horfa á diskin núna. Ertu að meina þetta? Ég er ekki að djóka. Við vorum að svara þessu, Óskar. En, ok. Sniper. Á maður að vera sem þið. Stefán er búinn að kampa, snappa neitt. Stefán er enda bara með 4 kills, sko. Stefán er bara emotional support, sko. Það er ekki svona að það. Ekki Stefán. Jú. Sánu support. Ég glemdi að segja yngar söguna. Við fórum í sánu, þegar við erum búin að sánu og fóru að verka sánu. Tekin í getið. Fyrsta killið? Nei. Jú, það er fyrsta kill sem við skrifum mér, sko. Fyrsta kill að Stefán. Nei, 5. Já, bara sér fórum í tiltet, sko. Herðu. Má þetta? Ég kom í sniper. Má þetta? Herðu, hvað? Herðu, við notum Streamlabs OBS. Það er frítt forrið, þannig að hver sem getur streama. Streamlabs OBS. Ég held að Hildur sé á deitu með Gunnar í miðinni. Nei, ég veit ekki. Ég veit ekki um hana. Ég skaut nú allt niður, það virkaði ekki vel. Þetta var flott. Streamlabs OBS. Frítt forrið. Ósleifandi, ég snæpa Inga og samtími ég klára að snæpa Inga. Hvað þá ég? Takk fyrir hann. Siltus. Nei, ég er svo nálægt því. Hæ, Siltus. Ég er 160 HP hérna vera. Ég var að fara að shotgunna. Nei, hérna Ég var bara að prófa sinni byssu. Hún er góð sinni byssa. Við þurfum að býja eftir að lenda áður en við getum dreipið ykkur, eða ekki? Jú. Ekki konsóli, hann draf mig áðan nokkuð. Á meðan þú varst í loftinu? Já, hann draf mig hann damage. Það er ekki fallega gert. Þetta er það nefnilega ekki. Það ekki damage á meðan hann er í loftinu. Hann veit ekki betur, drengurinn. Ég veit ándjútt ekki Inga. Ég held ég vitið Inga. Ég held að sé að koma. Það er svo creepur, það er svona jókerinn sjálft mér hérna. Nei. Ég er bara eina friendly Siltus. Sæll og blessaður. Blessaður. Blessaður cat. Ég sé ándjúkt ekki niður.
Nei, lagga! Svo, veit akkur eftir ég hafa mörg spilaði. Nei, þegið Siltus! Hvað segir þið svona? Veistu akkur ég búinn að drepa Stefán frá á? Takk fyrir. Ég er að horfa á læst. Horfa á læst. Þú er basically að svindla. Siltus með 47 kill. Ég er ekki að horfa á læst. Þannig að maður eiga 12. Streamlabs OBS virkar líka í iPad til dæmis. Og iPhone. Já. Þarf alltaf að eiga 12 til að geta streama eitthvað. Nei, Streamlabs virkar í hérna... Óingi! Haha! Ég var að ná nokkuð með róður. Streamlabs virkar í hérna... Ég elskar að maður fær ekki fall damage. Já, ég veit ekki strax að fall damage. Það virkar í iPad, sko. Hvað? Streamlabs. Já, ok, hver er að snæpa með hana? Þetta er alls ekki ég, Ingo. Ingo! Þú ert að gera líf mitt verra. Hvað er því sem? Ég var svo pirrar af þessu. Það er bara gott, þá getur við fengið eitthvað annað en Stefán rate moment. Ég er að segja þér. Já, ég og Siltus fórum saman að versla í Krónu þegar við vorum búin í sánu. Ekkert. Wow. Ég er næstu búinn að... Nei. Það að horfa á streamið. Þetta læst ef hann, ég skal drepa hann. Nei, býttu. Nei, býttu. Ég skal drepa hann. Vá, hvað ég er lélegur. Drafst þú hann? Já. Þetta var ógeðslega lélegur. Sko, þú getur streamað í PlayStation, en það er PlayStation býður på sérstætt forrætt til þess að streama. Tengir YouTube og PlayStation saman til þess að streama. Stefán, hversu mörg traps ertu búinn að láta niður? Mörg. Það var engar reglur sem segði það mörg. Þannig ég fór í sjálfsana og keypti Þú hoppar akkurat þegar ég skauti, sko. Ég er búinn að setja mörg traps niður. Perfekt. Tókstu Rocket Launcherinn minn? Já. Ok, ég er ángæðis búinn að spila það. Það er einhver... Ég er á leiðinni, passa það. Jæja, nú ætlum ég að fara að drepa ykkur. Það er ekki... Hvernig á ég að drepa? Það er hægt að tala þér. Hvað meina ég er svo hægt náðu Þú ert ekki góður Ég hægt að tala við þessi leik. Þar er enginn í. Droppar öll á mig. Hæ? Eða reynir þetta, ég meina það virkar. Ég skaut akkur því, sko. Ok, ef hún hefur hitt mig, þá hefði ég gáðið. Það var glitch. Bara gera, Drap bara er gæðið. Konson. Konson drepinn. Ég draf Konson. Það var eitthvað á hæðinni hana. Ég vantar smá materíu að verða eitthvað á. Ég er með 800. Ok, tiltið er bara eitthvað building clusterfuck, sko. Jöp. Ég var núna að taka eftir að vending machine með helgjur lópið. Já, ok, fá þér einna trapp, svo trappum allt til að drepa það. Mér langar í... Nei. Gar. Þú vil þessi hittin. Haha, ég skaut ekki með gluggan. Þú varst næstíð búinn að ná með þessu fokkin trappin, maður. Gauður, ég er að missa mig í trappum, sko, ég trætti það. Konson með það, en með flottan glæður. Sko ég ándjótt veit ekki hvað ég er að lappa lengur, sko. Það er búið að bilda það mikið.
Sörkon að fara að byrja að hreyfast. Var það að horfa á mig? Konsen að horfa á mig. Stefán, ekki synda. Það ekki komið. Já, ég að fara inn í miðju sörkunum. Já, góð hugmynd, Siltus. Fyrir þangað. Hvað var inn í miðju sörkunum? Já, annars... Þú veist, að þegar við deyjum hérna, skilja, við erum miðan hérna. Já, það heldur bara áhuga til að deyja. Já, en hlutin ef þú deyrið núna inn í stormin, þá held ég að þú respawnar ekki, sko. Já. Þannig að þetta svona final. Já, fyrir mig miðan, strákar. Það er ekki hugmynd. Af hverju? Ég skil ekki. Af því að... Stormurinn er að minnka. Það verður svo ógeðslega leiðilegur núna. Er þið með ykkur bíla? Ég er svona svo mikið til í eitthvað skvat, sko. Hvað meinarðu? Eða þú veist að fara í skvat. Annarkoð disco eða zombie-dótið. Mér er svona þægilegt að þessi með disco-dótið, af því að þá hérna, ef maður vill ekki verið zombies, þá fer maður bara í disco-dótið. Sildaðis, ég er að koma. Já, ég er að skjóta drauga okkur núna. Hann er ekki að reyna að hlaupa en hann næri ekki alveg. Ég verði alveg að fara í vitlausa átt, það er svolítið aðstæðan. Frekar aðstæðan. Elskan, ég drap hann, hann var einn daginn lengst upp í loftið. Drap hann með nýja revolverinn. Hvað er eftir sýttir? Ég? Já. Ég veit það ekki. Hvar eru við öll? Það er góð vondur. Það verður geggja að drekka slöpp. Wow, það er að vera að skjóta mig þetta. Þetta er æsraf, nei, ég festi mig sjálfan. Sildur, hvað þarf maður að gera til þess að vera mót hjá Ice Cold? Hvað sér ég? Ég sagði, Sildur, hvað þarf maður að gera til að vera mót hjá Ice Cold? Svara 50 blaðsina spurningalista. Halló? Halló. Er það podcastvinninir? Nei. Nei, það er mínir. Hver er það? Það er vinir þínir. Podcastgarðir er þínir, ekki? Er það podcastgæðinir? Ég held að podcastgæðinir verður að fara til útlanda. Er ekki til? Hver er það? Það er hann að... Hönnuðin? Hvar er Ingi? Ég get kíkt á skjáðan að finna hann. Hvar er Ingi? Ég veit... En ég ætla ekki að gera það þegar ég er heiðilegur drengur. Shit, ég fekk snæp frá mér, þannig að ég giskaði fyrir það niðri. Bonson er alltaf að reyna að lenda henn á mér, það er ekki verið. Respawnaði Bonson. Þetta grínast. Henni segja Stefán Alla að drepa Inga báðir í beinni. Ég ætla að drepa Inga. Já, komdu bara. Þetta sögðu mig. Komdu bara.
Þegar hann ekki farin í circle, þú deyrið þá. Fuck. Ég respawna ekki. Þetta er búið. Þetta er búið, draugar. Rematch. Nei, þetta er ég á móti Inga. Það sést ekki neitt, sko. 56, 9, 15, 20. Siltu slátraði. Perfekt. Ég var... Oh my god. Hvað rugl er þetta? Konson vann leikinn. Konson vann leikinn. Já, fyrir vennilega leik eða? Fyrir vennilega leik. Ef að leifa Kára að spila með eða? Já. Konson, við ætlum að leifa Kára að spila með. Við ætlum að annars gaman að spila með. Hann er glad fyrir leiknum. Siltus... Fortnite phrase. Ok. Ég er nefnilega partylítir. Getur þú kickað Konson? Sorry Konson. Og ég skal láta þig vera partylítið þér. Já. Afsakið. Vá, mér finnst það nýja vinadót algjört drasl, sko. Já, það er sammálaður. Það er alveg mjög óþægilegt, sko. Hver er að horfa þér á? Út úr Reykjavík og hálftíma seinna í paradís. 1304. Það hluti áttunni. Já. Ég vissi ekki að það væri svæpar. Hvað segir Ég vissi ekki að það væri svæpar. Vissir ekki að vera svæpur? Nei, en... Hún gerir svæpar. Þú víst að það vera svæpur? Já, þú veist, ég vissi að það væri svæpar, en ég vissi samt ekki að það væri svæpar. Hver er Kári Guðlusson? Hann var samt einvætt. Hver er það? Hann var skemmtarastjóri á Skemmtistað þegar ég var að... Þú líka talar ekki mann Guðlusson. Ég er bara að bjóða þér fyrir fólki. Ég var bara í... Hann sendir mér persónuleg skilum. Ég veit ekki, sko, ég fíla berðastu zombie í Fortnitemares. Já, fyrir mér squad. Fortnitemares. Beinti til þér. Má ég fá brjóstsengingi? Gefum smá. Sultu strákur. Peak viewer 63. 1300 views. Þannig að þetta er svona með síðustu mánuði. Kári, viltu spila með okkur eða? Já. Jónas. Ég kom aftur. Herru, þá erum við bara invite aftur okkar manni. Hvernig? Sem hún var að spila með áðan. Bær hennar. Ertu farinn? Sjáumst Ég er að finna einhvern annan til að joina. Ég er búinn að finna... Nei, eftir er ykkur á þér sem að getur sendið invite. Nei, á bara einn. Þegar fólk fara að sofa. Ég var að reyna að invita Aron en hann er í fullu skapi, sko. Enginlega að fá að handla þessum beina. Aron Ísak? Já. Glazebug? Er enginn í chatinu sem vil joina? Gunsi B er í game. Gunsi B er online, sko. Invita Glazebugs. Nei. Hann sagði, er að spila með vin ef sá vinu getur spilað. Hver? Kári. Það er bara ekki hægt. Það er ekki hægt. Það er ekki hægt, sko. Það er svolítið slæmt. Heyrðu.
Átni droppar þetta í glöggsma. Þú náttúrulega búinn að heyra þetta allt. Já. Sildur, valdur svona ís, svona fána, svona svo ice cold. Ha? Valdur svona ís fána á þig eins og ice cold. Já, þetta er ég og Kjarta vorum að reyna að streamsnæpa ykkur. Klart mál. Ingi. Ég og Sildur fórum í sánu og við vorum að tala um hvað það var svo skemmtilega að gera eitthvað svona, þú veist, svona game clan. Og game takið getur verið ice, þú veist, það er ice cold e-sports. Þannig að game takið er þá, þú veist, ice. Stefán Alli. Já. Þú veist, og það þýðir ice cold e-sports. Varstu að segja eitthvað, Sildur? Nei, ég er bara að borða krýta. Já, ertu bara að krýta? Ok. Krýta er skólekrýt. Herru, við förum bara í squad og fyll. Já, förum bara í fyll. Er ég partyvítar eða? Já. Ég ætla að sækja munch. Ok. Ég byrja að krefja svona holt munch. Krefja hvað? Holt munch? Holt. Holt munch. Hey, outside Jonah. Outside? Outside, já, sendum honum. Ég er að Jonah, já maður. Ég er búinn að innvæta honum. Já. Ok. Ertu búinn að senda minnu þetta? Já. Það er innvæta honum. Ok. Sildur sem þetta? Jú. Já, ég er búinn að innvæta honum. Bye. Svo þetta gengur ekki vel. Ætlaði hann ekkert að joina það? Já, ég var innvæta honum áttur. Er ásaka að joina það? Hann næri ekki að joina, við þurfum að innvæta honum einhvern veginn. Þegar maður prófað þú innvæta hann. Herran heitir smjör, semikar, frétta gang. Þú séu að ég ætla að prófa innvæta hann hérna. Já. Outside, invite to party. Herran heitir smjör, semikar, frétta gang. Herran heitir smjör, semikar, frétta gang. Jesus. Hefur ekki prófað að lífa bara að fara eftir í leik, eða? Þú vil að prófa að innvæta honum. En ég prófaði að lífa. Hann er að restarta. Er hann? Já. Heldur við höfum bara að býða eftir þér, eða? Allt góður. Ég er að tjóka. Meðan við býðum okkur outside, það er mjög skemmtilegt fyrir ykkur. Ég er svolítið með hérna fyrir ykkur. Ég ætla að byrja á þessu hérna. Fyrir ykkur. Hvað er þetta sko? Ég ætla að byrja á þessu hérna. Ég ætla að bara hérna. Það er auðvitað ekki stóðið, ég veit ekki sem því. Hvað sagði þér, Ég er að horfa á streamið. Ég sagði enga auðlýsingar, takk. Allt í allt tappað, það var bara stór órík auðlýsing. We will run to your Pólandi, 812 views one day ago. Kíkja á þetta vloggina. Og það er hver sem spyrir hvað heitir það, er þetta ekki með Dr. Victor það? Það er í description, já.
Sindri, Prófa einu þetta. Sindri, stoppaðu. Já, ætlar að prófa einu þetta ásæk. Sindri, hvert Láttu er það það? Ég er ekki að fara á McDonald's. Þeir eru bara að segja Ég næ ekki einu þetta náttúrulega. Ok, ég skal prófa. En hann komin aftur inn, eða? Já. Ok. Ef við farið í þetta vlogg, þá getur líka sé stream setupið okkar. Já, ásæk, komdu í partíið mitt. Ok, ég lífa bara á einu væri ykkur aftur. Ég líf líka. Já. Siltus, ég finn þig ekki. Hæ. Hæ ásæl. Jó. Blessaður. Hvað segirðu? Bara gott, ég er komin í partí. Virkaði? Það virkaði. Geðveikt maður. Ungi Bauer. Ég var að senda þér innvætt. Siltus. Ég ætla að gera hérna lítir í partíinu. Sæl Stefnús. Sæl Ingo. Þið voru saman það. Er það Disco Domination? Vil ég ekki hendi hérna með zombie? Ég fýla þessu zombie alveg feitt, sko. Ég til í það. Hvað var MVP-dótið mörg kill? 16. Ok, ég ætla að Hey, ég náði 22 killum í dag maður. Já, í Disco Domination. Já maður. Það er svo easy að fá kills í Disco Domination. Ég var með 10, 12, ég var 15 kills í Disco, sko. Það er smá. Það snýpar að fá sér full heavy og þá er maður bara góður. Ég er sammála. Hvernig er þetta nýja dæmi að fara í ykkur? Það er gegga. Það ekki, mér finnst það geðvikt, sko. Það er gett mikið einhvern veginn hate-love relationship á þetta dæmi, sko, en ég er alveg að digga þetta í döðlur. Ég fýla þessa... Zombies, sko. Ég elskar þetta. Það er ásæl. Ég elskar það. Það er hvað ég fyrir. En já maður, gauð, það þarf að fá samt sko playground mode, það sem er bara, þú veist, það sem maður getur, þú veist, látið sem sagt hérna fucking zombieana spána á fullu. Það verður geðveikt. Það væri klíka. Er það ekki bara Save the World, eða? Nei. Já, þú veist. Er það ekki best? Save the World er alltaf verið þér. Getur þú slögt á... Nei, ég ætla að gera þessar. Hvað? Þú ætla að slökka heyrnartólunum. Byrja alltaf að spilast tónlistar. Hvað meinarðu? Ingi Bauer. Viltu slökka á heyrnartólunum? Heyrnartólunum. Af hverju? Nei, Bose heyrnartólunum. Af hverju ekki Pepsi í glas? Hæ? Ég finnst að vera koma í vinninu og klúra þessu eftir. Hvað er maður að gera? Hvert er það að fara? Ég skil það menn ekki. Meti á mér á línu mínu í disco er 93. Vá. Það er svakalegt. Damn. Ég er að vinka fólkinu. $120. Sorry, ég hoppa átt. Ég er til að enda hvað sem er. Lazy er gott, sko. Lazy eða... Lazy maður? Já. It's a C3PO. It's a C3PO. Elon Musk deleting Fortnite. Það er svakalegt tweet, sko. Það handlar bara troll, sko. Ásætt, ertu þarna? Manstu þegar ég sagði þér að spila Skinjaði í útvarpinu? Með Daddy Cool og GKR. Við vorum saman í útvarpinu að spila Skinjaði með Daddy Cool og GKR. Ef þú fer á Spotify Ertu út, oh my god. og queua það lag Ertu ekki átt á því hvað þetta er steikt? í klámstjörnu, þá mixast lögin 100% saman.
Ég er ekki svona að hlusta leikinn, sko. Ég er bara að hlusta þetta. Þetta er ástæðan fyrir að... Jú, ég hef búinn að segja Sildur frá þessu, akkurat. Þú ert að stilla 8 sekundur í hérna... Það er mjög gott sko, hvað feitar vel. En Sildur, það er svona challenge að dansa hjá okkur drasli. Er það, þú veist, svona silfurið, fjólubláu cubes hérna annað? Hvað er gargoyles? Já, sem að zombíðunni spána. Hvaða steinastýttur eru það? Okay. Er það að fæta? Elon Musk deleting Fortnite. Hljómar fáránlega vel. Ok, outside, ef þú getur sagt mér svona hvernig þessi stytta lítur út, þannig ég geti... Það er svo retail hjá fjallinu og flush. 1000 takk, Grang. Ég er með chug-chug nema að sé eitthvað með mínsýld fyrir mig. Ég sagði, ég er að drekka chug-chug nema að sé eitthvað með eitthvað annað fyrir mig og ég er búinn að drekka. Öll í stéttu? Ok, leiddu mig til hennar. Vá. Já, ég og Ásveld ætlum að fara í... Já, hvað ert þú? Ég er fyrir aftan þig. Ég er alltaf þig. Má sjá. Já, þú ert hérna, ok. Kallarðu mig Stefnús? Oh my god! Ég hata þér, Sildur. Þú ert ekkert að fara að kalla Inga Ingo. Hann er búinn að kalla mig Ingo síðan, sko... 7. Stefnusmið. Ok, þú ert kóngur nicknamana. En þú þarft að finna eitthvað meira skapað heldur Ingo fyrir Inga. Hann er alltaf... Ingnús. Ég er alltaf svo vanur að fólk kalla mig Ingo, sko, þannig að... Ja, Ingólfur, þannig að... Já, maður? Af hverju er með 3 hér? Er það hér? Takk. Thank you, sir. Thank you, sir. Get ekki ákveðið hvort ég vilja bláan hunting eða sniper. Það er retail líka. Get ekki ákveðið hvort ég vilja Ói, það var að hóra á mig. Ég reyndi að nærra þessu mikið að gata á þig. Oh my god, ertu að djóka? Varstu að reyna að nærra mig? Ég var að reyna þetta. Síminn og hverjum er að hringja? Viltu sniper? Það er sniper hérna. Viltu... Varst ég alveg að reyna að nærra á mig? Já. Af hverju myndir þú reyna að nærra á mig? Ég er að grínast, sko. Ég er líka bara, what? Slör. Strákar, ég með bláan hunting rifle. Headshotan. Ég er að segja þetta Fortnite Halloween-dót áttur að gera svo mikið af börnum í heiminum kvíðasýkingar, sko. Nightmares. Já, það er alltaf eitthvað creepy tónlist, sko. Og það er alltaf... Þetta er nógu creepy leikur fyrir, sko, en núna þegar það er svona geðveikt og eitthvað. Ég veit ekki með það, sko.
Strákar. Ég er bara að hugsa börnin. Eru þið bara full að fæta zombies, eða? Vissu að það virkar að henda boogiebomb á... Ég er að klára challenge hérna að drepa þessa gæla. Drepa þessa gæla. Ertu að fæta zombies? Það eru gaurar. Ég veit, ég er búinn að segja 100 sem. Hvar eru gaurarnir? Ég sé á. Ekki, ég sé á. What, það er líka gaurar hérna meginn. Það eru gaurar báða meginn okkur, við erum fuck. Ég ætla að fara inn í hringinn. Ég ert að ég hoppaði bara í þetta. Hvern lagar er ég að æfa með að hann getur... Ég ætla bara að drepa þessa gæða fyrst. Ertu búinn að drepa þessa gæða? Það er alveg mjög erfitt að reviva út af fjölda zombie hérna. En ok. Koma svo. Dreftu það fyrst. Þeir eru að spawna fullu, ég get ekki... Ég verði eiginlega... Gaur. Þú veist, zombies. Ég næ ekki reviva, það er svo mikið zombie. Fórstu bara? Ég næ ekki reviva, það er svo mikið zombie. Oh my god, það er alveg gett að bilda í kringum mig, sko. Ég gerði það. Jésu. Allt og mikið zombie minni, sko. Hvar er gæinn? Hvað er þessi gæi? Hvað er með áttina? Ok. Norð, þarna. Woo! Þarna! Whee! Pumpkin Lancer, já. Ég er til í Pumpkin Lancer. Hvað? Pumpkin Lancer í staðinn fyrir þessa byssu. Já, hef ég hérna, takk. Sorry, ég náði ekki að reviva það, sko, það er bara... Oh shit. Go away, zombies. I hate you. Já, ég er að sjá núna. Takk. Takk fyrir að láta mig vita. Ég er með grappler og ég er með svona bandage og ég er með þetta hérna. Tilbúinn. Ekki, hérna. Wow. Og svo fer ég hér. Þá laðast þetta. Ég fer bara í þetta. Nú er þetta bara fallíðinu minna. Ingi, Gunnar er með spurningu fyrir þig. Já. Gunnar? Já. Er Ingi orðinn eitthvað pirraður? Já, pirraðist mikið þegar ég dey og enginn er á hann. Þú mátt bara vita það að ég reyndi þessu ég gat. Það er bara ekki nóg. Ég ætlaði sko að fljúa frekar með hann að fallíðinni. En það var ekki alveg að virka. Hann heitir Siltur, það er nafnið hans. Er þetta besti vinniðinn?
ég fekk þetta alveg sjúku hugmynd. Ég fekk fuck, já, nei, já, ok. Woohoo! Góð hugmynd til að komast í hringinn. Það eitthvað að snappa mig, vesen. Það svo góð mynd. What the fuck? Með þarna kamerun langt eftir hann. Já. Það kannski bara refresh hana. Prófa að fara í forrið og tilbaka. Já, maður sjá, það 20 eftir, ég gera smá. Ég var búinn að taka eftir því, sko. En takk fyrir að minnum á það. New phone, who this? Nákvæmlega. Það var það sem Siltur sagði. Varstu að hlaða myndinni sem Ingi var að sýna þér? Það er blessaður, Aron Kahn kom á ballið sem þið áttu að koma. En ef hann kæmi ekki... Já, ok, what? Ég skil... Ertu til að lesa þetta komment, Ingi? Ingi, getur þú lesið þetta komment? Herðu, blessaður, Aron Kahn kom á ballið sem áttu að koma, hann kem ekki en ég var alltaf að spila Fortnite með einhvern tímann. Ha? Þið áttu að koma á ef hann kæmi ekki? Já. Hann ætlar að spila Fortnite með okkur, varstu að spyrja hann að þið? Nei, er það ekki Glitch Gamer sem ætlar að gera það? Já, hann er að spyrja, ætlar hann að spila Fortnite með okkur? Já, þetta ekki. Það væri gaman, sko. Do not care. Við erum með svona smá plan, svona survival plan. Þetta er planið mitt, ég veit ekki hvort það er gott plan eða ekki, en við sjáum. Já, þetta er svona survival plan sem ég er að gera. Já, ok. Já, ok. Var það eitthvað fight hérna? Ég sé ekki hann. Ok. Oh yeah, thermal scope, thank God. Thank God for the thermal scope. What's up? Lítur allt út fyrir það. Það væri gaman ef Aron Kahn. Ég bara þekki hann ekki neitt, það væri bara eitthvað skrítið að hann væri það með okkur. Byrja út að sá til að Siltus verði mikið. Sorry, afsaki mig. Tólf eftir, ég get alveg tekið eitthvað döp, sko. Ó nei, fuck, rétt hjá þér. Ég heyri þessum dút. Oh fuck, það eru komin zombjar á mig. Já. Ok, ég skal fara inn í þetta. Já. Það heyrist ekki neitt í leiknum í stríminu, Stefán. Það er skrítið. Það er skrítið. Já. Það voru disco, eða? Já. Af hverju tekur ekki fullscreen af? Af því ég get það ekki. Það er klálega hægt, sko. Já. Ha? Það er ekki hægt? Hvað ætlar að láta... Já.
Ég reyndi þetta í svona 5 mínútur áðan þegar þú varst frammi. Hvað segja? Hvað segir þú? Ég sagði ég reyndi þetta í svona 5 mínútur áðan þegar þú varst frammi. Þú eru eftir að enda strímið ástu. Það breytir einhver sko. Hvað er þetta? Studio 2. Ó, það er ekki Það er breytið á það? Þetta er Discord. Sælir, hvað segja menn í dag? Nei! Það að segja. Blessaður Arnar Dór. En kameran okkar er langt eftir sko. Já. Hérna. Hvað er þetta? Dark mode. Þú mátti reyna. Mátti reyna. Ó. Chatbot. Minigames. Wow. Get notified in the chat and activity happens. Donations and subs. Song request. Ég þurfa að búa til svona einn chatbota. Geðveikt. Með minigames og eitthvað. Það er geðveikt. Það er fárlega cool. Skóli. Halló, ok, what desktop audio er ekki komið inn. Við þurfum að breyta þannig að desktop audio er komið inn. Já, það kom mute á desktop audio eða eitthvað fyrirlega við það. Þú eru eitthvað eitt á það. Hvað er ruglið í gang? Hvað segir þið? Svona. Hvað vil ég droppa? Eina? Ég hef bara verið döst, ég veit ekki hvort ég var ekki að hana þetta. Herri, stiltu þessu núna? Já. Hvað? Með mig? Ó, ég vil að fara dansskóla nr. A. En það sé hella. Hæ, Kristjana Guðmundsdóttir, hvað segir þú gott í dag? Nei, já hvað ég er finn hérna. Hvað var þetta? Ég var að vinna lama. Það er veist alveg algengið svo leið. Í miður? Nei, spara. Bíl. Ekki mikið Ég fekk 2 lama að þessu móti sko. Það skiptir mér vona að góða. Já, eins og Scar sem er að fara að respawna mig núna alltaf. Verður að byrja svona crossbow það þarf ekki ammo. Það er rétt, Siltus. Það er það samt það? Hún er mjög góð. Ég spila hann leik ómikið, já. Er þetta... hver er þetta? Hefur þú spilað með okkur áður? Hver? Ert þú þarna 10 ára stelpa sem er ógeðslega góð í Fortnite? Ef svo er, þá props á þig. Ok, þetta er allt og algengt hérna double barrel. Komur hérna, það er fokki mikið að kistu. Ég er með gott. Þetta er sjúkir.
Er þú alveg sjúkur í ég og Björn Brúla? Ég? Já. Ó, já. Það er lag sem við gerum sem hérna allir eru sjúkir í mig. Eitthvað, kaupa neitt úr. Tala krassaði Er eitt sjók getur keypt nýtt úr fyrir? Já, þú veist að þú skildir ekki hvað að segja. Hvað er að segja? Kaupa dúr? Það er ég sagt. Máttu þeir að plata af nýkum út, voru að tala það. Já, hvað er þessi róvinir? Gef mér þessi róvina. Hei, leiðilegt að tala þessi bilið en hérna er linkur á Discordu okkar frá Nightbot. Stefán Atli Runnakall. Er Stefán Runni? Jésús, ég skil ekki hvernig hann nennir þessu. Að einhver ástæða kemur það mér ekki á óvart. Það er bara ekki neitt. Ég bara skil ekki hvernig hann nennir þessu til að byrja með. Þú veist þetta því að Já, sér svo takk. fílar þú að taka hálfan skjáinn og breyta honum í grænan skjá? Herri boys, ég fann að sofa. Góða nótt Gunni ykkur, sögðu vel og rótt jævla nótt. Það var sem ég að segja góða nótt við barnið mitt. Góða nótt, sögðu rótt jævla nótt. X-Men go, shotgun. Hvar er óvininn? Það koma ekki strax. Það er engin óvinni hérna sko. Þeir komast. En hvað er að frétta? Hvað er allir þessi gæjar? Það er fullt af frétta, ég er bara þannig ekki að tala það. Hvað segja? Hann sagði fullt af frétta en ég nenni ekki að tala það. Veistu hvað er að vitni í það? Já, heldur betur maður. Já, veist það ekki. Þú ert bara að ljúga. Ei, endur Dúti! Ég ætla að skjóta hann Dúta. Þetta er lag með hnetunni. Hvað er hnetu? Og Ingi Bár ekki að rýna. Herra hnetu. Hvað er hnetu? Þessi gæði að reyna að putta þetta fight og ég Já, ok, bara allir mættir núna. Bara bókstaflega 6 gæjar í einu. Taking it in. Member ekki. Cannot catch me. Won't catch me, can't stop me. Það var að skjóta með 3-8 með eitthvað. Já, mér líka bara allt í einu. Mér líkar ekki við þetta. Mér líka frekar vel við þig en samt ekki. Og ég dó. Ég dó líka. Einhver fucking hommi. Wow. Oh shit. Homo sapien hérna. Ertu ekki að grínast? Hvað er að frétta núna? Ég er ekki að grínast. Það var bara ekkert að gera síðan bara allt í gangi. Ég veit að þessi gæjar eru að passa saman. Ég hatt þessa byssu. Hún er ógeðsleg. 100 IQ right there, boys. Ég bara, já. Ok, Gunnar sagði, ég er farin að sofa. Þá sagði Kristjana, ok, ég kem inn. Samt skemmtilega að horfa líka. Hvað er það, par eða? Hver er staðan sem fucking killa hann? Alls ekki, ég er með þér hérna. Nei, ég er bara betra að skilja. Ég þarf betri inn að shotgun, það er fact. What is love? Vá, hvað þetta er flottur snæper, sjá þetta. Snæper. Já, ég elska þetta. Ég elska þegar það er bara kill-skila. Bara kill eftir kill eftir kill? Já, nánast. Og mikið vesen að spila í síma. Ég skil ekki.
Hvað séu það? Það er mikið sem. Það er leiðandi sko. Það er mjög skemmtilega að horfa bara. Það er eitthvað dúddi að koma að slátra mér. Mér er sama. Ég slátra honum. Ó, það er eitthvað vinnur hérna á bíl. Það er að flauta. Ok, hvar eru óvinnir? Það er stór spurning sko. Ég er að leita og leita og leita og ég finn enga óvinnir. Bara þeir koma bara í holnum sko. Já, það ekki? Já, þeir koma bara allt í einu. Bara allt í einu í holnum. Það væri geggjað að hitta okkur í persónu. Herri, já, við erum kannski að fara að halda eitthvað viðburð svo fólk getur hitta okkur í persónu. En það er ekki staðfætt, við erum bara að vinna í því. Það er bara on the table. Nei, það tekur mín í eina minna, ég veist, sveitur guðs. Ok, þetta er ekki hægt. Já, takk, ég kann að með það. Tekin í hitinn. Fyrsta killið mitt í dag. Fyrsta killið? Já, ég er búinn að vera að leita óvinnum og ég finn engan. Já, séu hversu mörg kill ég hef með. Já, 12. Skal ég kveikar? Já, ég er bara að setja skaptum í skrúppu, já. Það er bara að gera það. Tekin í hitinn. 2 kill, geggjör. Ég hef meira matt samt. Hvað er að gera það? Já, miður. Gör det. Perfekt. Ó, vá, ég hef bara 2 HP að slátra á honum. Nú er ég komið í gang, sko. Þannig að ég finn einhverja duggur til að drepa. Ási, er Goggi búinn að vera eitthvað með í útvarpinu, eða? Herru, neða bara ekki síðan að þú komst. Já, ok. Ég er bara reynda búinn að mæta einu semestri á góðsum. Það er svoleiðis. Hvernig ganga breytingar af það niður frá? Ja, þetta er allt að koma saman. Allt að koma saman, spennandi, spennandi. Hvað, komin í viðtal? Já, þetta er bara þetta er í blóðinu hjá mér. Það er ekki margir sem vita þetta, en ég tók viðtalið Birgi Hákon í þættunum Galsra Boys. Wow, skilur mig. Ég sé hann út, ég er með henni sýktunni, Ási, ég er með henni sýktunni. Alltaf kynast. Þarna vel gert Ási, ég var með það á kantinu líka. Tilryggis. Headshot er í... Klapp, eitthvað geyja. Nei! Já, ég verða með í næsta streami. Þú veist, ef þú átt Fortnite og joinar okkur, þá bara joinar okkur. Þú ætlar með í næsta streami ef þú spila Fortnite. Þú ert bara góð í Fortnite, nei, þú er allt góð, skiljum. Maður þarf ekki að vera góður, einhver kröfu gerir þetta. Maður þarf að vera ógeðslega góður í Fortnite. Þú ætti að vera góður í Fortnite til að vera mod og vera á Discord og allt það. What? Jesus party er hérna. Wow. Ég er bara... Ég er ekki rétt að orða yfir þetta. Maður er bara allt í rugli hérna, svo mikið af dúdum. Það er svona clusterfuck bara.
Tekinu étir, þarna. Gert, Stefán. Já, takk. Hvernig er í Póllandi? Það var gaman. Þú múin sjá fokki? Ok. Innskotinn. Jésús. Wow. Nei! Ásæk, það er dúttið hana. Já, ég náði ekki að glæta nú í brottu. Það var bara ég var bókst að stuttur líka fyrstu ringur. Já, vel gert á sig. Ég var líka snæpa. Ég var með það bara. Vel gert. Fucking teamwork, mate. Já, fucking teamwork, mate. Það er allir að fæta alla, sko. Ég veit ekkert hvað er að gerast. Ég var reynda til í shotgun. Það betur shotgun. Íkt skemmtilegt slokk. Það er hetjan í hverjunni, kemur til 15 mínútur. Heavy hér. Það sem ég setti markarinn, það er ein golden heavy þar. Golden heavy? Já. Ok, ég ætla að fara hana núna. Ég meinti sem búin að taka hana en. Ég ætla að fara hana núna, sko. Herru, það er plata með hérna netsmjör. Hefði ekkert móti golden heavy, sko. Það er kortir í hana. Já, Willi B. Gunn var að kopja það. Hvað segir þið? Willi B. Gunn var að peppa hana. Willi B. Gunn, hver er það? Hann er náttúrulega bara youtuber og mætir oft í streamið. Hann var að kommenta það. Er það youtuber? Já, þetta. Inn í húsinu, Ásæk. Já. Á efstu hæðinni. Efstu hæðinni, þú veist það sem er... Það er eitthvað að dansa hérna. Það er fucking óþægilegt. Ég náði ekki okkar. Hann er að dansa eins og ég sé lúði. Það er að Sirtus. Tókst þú hefi sjokkunna? Komdu með hana? Nei. Jesus, ég heyrði í að dansa þetta. Ég var bara, hver er að dansa? Oh my god. Það er það grænt pappana, við getum ekki hann. Já, ok, já. Það er eitthvað skaraldin drasl mjög með. Ási, þetta er ekki góðu vinir, sko. Hvað? Var hann ekki þann lengur? Hann tók byssuna mína. Hver? Ég tók hana. Sultur. Nei. Shit. Ég var að vinna Victor í Royal. Herru, ég ætla að fara og beint á dansskóla nr. A og ég ætla að dansa þar. Það er dansskóla nr. A, ég er að horfa á það. Ég er svo góð snæpfæri, sko, ég sætti það. Já, þannig. Það sjá, snæpa alla dansskóla. Þetta er ekki bókar, þetta er bull. Hvað? Þú kemur bara eitthvað snæp sjökkunni. Það er ekki að fólk er bara að berjast, svolítið svona einn og einn sem er bara eitthvað að dansa. Það er ég tala bara út af því þú kemur í Hanna, sé. Ég er túristi. Setjum þetta í úrið mig. Því ég er túristi. Nammi. Hvað er nammi? Er ég nammi? Takk. Nammi hamburgari. Hættum alveg. Þetta segir ég ekki nammi, eða? Jú. Hvað var ég að segja á við? Þú segir hættu nú alveg? Ég var að segja ásætt, að ég sé ekki nammi. Powdered candy. Við erum að fara að tapa þessu, hvernig er það? Herri. Nei, við erum ekki að tapa þessu. Ég er að fara að snæpa gæðina sem eru á dansskólinu hana. Við erum búin að tapa. Nei! What? Shit. Ok, nú tökum við eitt skvatt áður fyrir. Ok. Sem aftur. Skvatt. Viltu fyrir disco? Já, hvað? Við bara í...
Hvert þykist þið nú vera að fara boys? Ætlum við ekki í squats aftur eða? Hvað segir fólkið? 50-50 hvort viljið Við erum búin að vera í beinni síðan kl. 6. Þetta eru næstu lengst, lengst streama fyrir 10 tíma. En þetta er bara að gera Ice Cold Studiói. First prize. Ég held ég væri massaldi gæinn á Tether. Ég held ég væri massaldi gæinn á Tether Eve. Það er miður rátt. And best. Ætlum við ekki í squats? Hvernig ertu? venlega squat. Já, ég er alveg meira en annað því. Ok, ég er sammála. Við erum lengi að fara í skóla. 10 myndir í plötuna, shit þetta er! Frikki. Það er svo gott. Ég sé það. Ég samt það. Þetta er samt ekki jafn gott. Stefan versus the people. Já, þetta er ekki jafn gott samt og Þetta er big screen sko. Big screen. Yeah. Ok, er þið tilbúin? Af hverju er það svo lengi að fara leikinn? Hú er skammstöðunni hetjan úr hverjunni. Fáránlega góð punktur hér. Fáránlega góð punktur hjá þér. Herru, það vantar 4 followers. Ok, Kristjana, ef þú ert með Instagram, þannig að follow æskuldurstökina, það vantar 4 followers, 500 followers. Willi Björgun, ef þú ert með Instagram, ertu þá til að follow æskuldurstökina, það eru 4 followers, 500 followers. Ásæk, ertu búinn að follow æskuldurstökina á Instagram? Hvernig spyrðu mig? Þú varst verið einn af þeim fyrst til að gera það. Heldur betur. Þannig með það. Thanks for your relentless support. You are the most welcome. Herru, við má kíkja á Paradise. Paradise, viltu ekki fara inn í Pakistan? Hérna. Við verðum að hoppa. Ég held að Alja Arabstrak það er kallað þetta Pakistan, nei maður ekki að kalla þetta. What? Það er Palestína. Það var sem hún kallaði þetta. Þú varst með okkur í þessu tíma. Ice Cold Looter var líka með okkur í þessu strími. Ljú. Ljú. Herri, já, ég þarf bara ekkert að koma til ykkar. Ég er líka Ingi, hvert? Tveir hlutir, Fortnite livestream. Ég gleymdi droppin aðeins. Tveir hlutir, nummer 1, Fortnite livestream Ice Cold er ennþá í fullum gangi og hlutur nummer 2, heitunum hverjum er að fara að droppa eftir 5 mínútur. Það er fucking hella. Tveir hlutir, Fortnite livestream Ice Cold er ennþá í beinni útsendingu á fullum gangi á YouTube og við erum alltaf að horta það eftir á. Og hlutur nummer 2, heitunum hverjum er að droppa. Heitunum hverjum er að droppa þetta smá. Hún droppaði þú sér það. Það tappa svo snabbt sem ég hef. Veistu það? Takk. Hann var með Golden Heavy, hvað er að frétta? Og hann skaut mig ekki einu sinni, ég exa hann sko. Axa hann, eins og maður segir þetta. Shite. Veitu, í hvaða mót eru þið? Squad? Það fær svo mikið sniper. Þetta er svona limited sniper squad mode sko. Nei, ég er að döga, ég veit ekki.
Ok, þetta er nett finnandi. Hvað? Sildus, ertu ekki slagur eða? Ertu ekki siltu slagur? Hvað er að frétta? Manneskjan var með Golden Heavy og hún skaut mig ekki einu sinni. Ok, ert þú komið með Golden Heavy núna? Ég er jelly, sko. Golden Heavy er uppáhaldsbyssan minni, ég er frekar jelly, sko. Nei! Hæ? Ási, hvað er þú? Æ, fuck. Hvað var þetta? Ég var one-shotaður í döðlu, sko. Ok, Siltus og Ingi er þarna og Siltus er í góða þér. Við erum með heavy sniper. Siltus er í góða þér. Ég er á svo stór hættulega stað, sko. Siltus. Hann er einbeittur. Ó, þetta er zombie, ég held þetta veri. Heitir hún hverjum... Ó, þetta var hræðilegt. Droppar þetta í 4 mínútur. Já, takk fyrir það. Mér finnst gleraugun minn líka flott. Wow, þetta er fucking gay, sko. Fortnite, Lafshima Skuldala, 50 daga í Puerto Rico. Hann er inn í húsinu, hann er með Golden Heavy, sko. Og Golden fucking... Ó, takk fyrir to go, man. Ási. Stefnús, hvað ert þú eiginlega? Ási. Já, þannig. Já. Ég ætla að spyrja þig. Þú dóst í staðnum sem Alexander Jarl kallar æðstaðinu sem er svona eins og Kúrikaþorp, eða þú veist. Dóst þú ekki þar, í Kúrikaþorpinu? Hvað meinar þau? 3 mínútur. Dóst þú í Kúrikaþorpinu? Nei, ég dó bara hliðin á Siltu, sko. Já, í Paradise. Já. Ok. Ég ætla að queua heitunum hverjum upp með þér. Siltus, ég er að koma til ykkar. Hvað er Siltus? Ég er að koma. Ertu í fæti? Siltus, mér vantar skot í shotgun. Áttu shotgun skot fyrir mig? Þarna, ég þarna. Mætt, sko. Ég ætla að drekka hennar slör, saman hvað eitthvað segir. Þetta er Siltus með heavy shotgun, það kemur ekki í neinum á vart. Það er miklu frekar á það. Siltus, þú rocket fyrir mig. Ó já, ertu að fæta ykkur? Ingi, að græn shotgununa fyrir þig. Já, það er heldur hæp fyrir þessari plötu. Nú meiri hæp maskinan. Eða hvað segir þið, eftirvænting á íslensku? Ert þú með grappler? Shit, ég er búin að drepa mikið af zombium. Hei, jó, það er eitthvað að snæpa okkur, guys. Nei, ég er að snæpa zombiesina. Já, ok. Við eigum Paradise. Ég ætla að finna eitthvað zombies til að fokka þér. Ég vil ljúga, þeir eru búin að drepa 36 zombie. 1 mínútu í plöðuna. Hérna er rocket fyrir mig. Herri, ég verði að hlaða iPadinn. Ein mínu plöðuna. Fær maður líf fyrir hvern zombie sem maður drefur það? Líf? Já, ég held það. Já, eða shield held ég veit ekki hvað. Þú fær eitthvað 5 shield eða eitthvað. Og svo fær ég líka fullt að lúta.
fleiri zombie. Já, riftaði fleiri zombie eitthvað. Ég er með þarna Rift to Go. Það er fullt af zombie hérna sko. Takk fyrir. Nei, ekki taka, það er fullt af Rift hérna. Herru, heitin í körunni, let's go. Herran heils mér. Hún er komin. Oh shit. Eru þið búin að taka Rift, strákar? Það var að byrta svona zombie kallina. Þetta zombie er dóttir hella. Lækki læknum og hækki hitinu. Ingi, hann er fyrir aftæði zombie. Hvað er að gera það? Drepa zombies? Já, þetta virkar til að selja þér hérna Save the World, eða ekki? Ég var alveg spilað það sko. Ha? Ég spilað það sko. Ég þekki gæði sem er stærsti streamerinn á hérna Save the World. Ég elskar bara 10 minn inn í þetta. Séu það? Já, ég sé það. Ég skal koma og veita þér smá support með að ég þarf aftur. Það eru gæðir hana. Hvað eru gæðir? Ég sé gæðina. Oh shit. Nei! Ég er alltaf að hlusta hennar hins. Ég líka. Heitir hvernig mætt og spota. Sildus, ég kem til þín. Sildus, það eru gæjar líka. Svona alvöru gæjar sem við þurfum að fæta, skilur við. Hvernig er þetta plöðum það? Já, maður. Nú ætlum ég að hlusta. Sjöfn. Hvað segir þið? Banna á sjöfn. Ok, þetta slá. Ekki að ég. Ég er að blastinu. Ég vil fyrst að fara að keyra. Sko, Euro got it er bara með 40.000 followers á hérna Instagram. Það er svakalegt. Hvað? Euro got it er með 40.000 followers á Instagram. Hvað veitu hópa hann í það? Það veit ég bara að fara svo. Ég vil taka einni viðbót og fara svo. Ég vil taka einni viðbót og fara svo. Var mikrofónum mjútaður allan tíma? Yep. Oh my god. Strákar, sjáðu hvað er komið í búðina. Nice. Miklar tífú. Nei, ég er að tala um þetta líka. Já. Er þetta Ásgeir, en það X? Hljómar svo Ásgeir. Það er þessi ný plata. Það er að... Bíla. Ég er að keyra.
Sem ég vil þegar ég vil gera þá Stoltur af mínum vinum, fólk þau sem efa þá Alltaf þakkláttur fyrir það sem ég að fá Ég trúi varla lífinu sem ég lendi á Sjátt að sér og vil upp allt í það væri til Sjátt að þú baby líka nýbúðina okkar Ég var að kaupa mækanu ykkur alveg að virka? Þannig að það sé hæ Halló Ok, þannig að já, ok, let's það var geggjað Ég til í, þú veist, hérna Ég til í hér ef að þið komið með mér hérna Já, ég til en þannig að, já, ég var alveg ég endaði leikinn með Legendary Silent Scar, Legendary Heavy, Legendary Piccolo, Legendary Heavy Song Einn fyrir gengin Einn fyrir leikinn Einn fyrir teiminn Einhver ætti að flexa þessum á Þannig að Reaper pickaxe sem að koma út senast alveg Já, mér finnst það undir fokkin geggjur pickaxe Það versta eitt Gera henni sjúk Útið þetta blátt Tík, baka komi setja lína komi sökast yfir mín Þegar við sér einslega tól eftir myrkur Einig sjálfur, ég brón og klingur Ég horf á hana og ég allt þetta skilið Vangaveltur ég nóg fyrir ykkur ég nóg þegar við sér einslega tól eftir myrkur Og ég tekka meir eins að kórun og klingur Ég horf á Einn fyrir gengin Engin veit ekki hver fokkin stjórinn Hver í fokkanum fúður Bara kom og klipp í guð og fari rúflúr Nýttur drengur að flexa Nei, hvað er það að gæja mér? Geir Fuck Ég ætla að taka eitthvað dickhætt með að fara Ég verð að spekta þetta enga sko Ég get ekki spekta þetta Það er komin Herri, ég hérna Af hverju get ekki spekta Ég mér aðeins Ingi dó Við þið hvað, eru allir að spekta þetta mig bara núna til? Já, það er alltaf stegið Alltaf, dreftið þið saman Já, ásæll Virkar þetta? Heyra, í þessu músti fíla Herru, þetta er bara Já Er ég peppaður? Nei, það er kolpennin. Ha? Það er ekki eitthvað að. Já, þú ert ekki peppaður. Þú voru að... Þannig ég sett inn hérna... Ha, kom ekki inn. Kom ekki inn. Þú voru að refresha eða eitthvað komin. Þessu músti fíla. Það er alltaf. Jæja, ég er til í að lenda á Snobby.
Góð hugmynd, Snobby. Já maður, safna fullt af góði lúku og þetta zombie. Einhver annar en ég að fíla þetta. Ég líka að fíla þetta. Ég ekki fara á mappinu eftir þetta. Ég skal reyna að lofa einhver. Ég var að reyna að spekta þann en ég gat það ekki. Ég var ekki með opinn skjáin, sko. Nei, hann var að peppa nýju plötuna. Mér fannst þetta alveg mjög gott, sko. Mér fannst þetta mjög gott hvernig hún náði þér á sama tíma og hún var að gera. Já. Ég var ekki ice cold. Ég var alls ekki nokkuð. Dipsa þetta hús hérna sem ég er í. Ok, dipsa á... Ég skal taka þetta hérna. Ég skal dipsa þetta hérna. Ég skal geta hús á hús. Ég ætla hérna að hlusta þess á þessu plötu. Hún er... Ég meina, sum tónlist er bara henni að maður þarf að hlusta hana nokkur sinnum til þess að ná henni. Upp til hópa ég kláraði henni tónlist. Ok, vá hvað ég er með heppi með lút. Vá hvað ég er óheppið með lút. Vá hvað ég er óheppið með lút. Já, ég var að fá Legendary Silence Scar og Bomb. Ég er sko fokkin óheppið, sko. Ég var allt ykkur gráð. Herra, hann situr á mörgum lögum eins og prinsessan og bauninni. Hann borðar... Ég kemur í QL af í Kaiko og ég bara, what the fuck? Hann borðar hérna ananas í þunnum sneiðum. Ég er að greina plötuna. Finnum við í fyrsta seti á einhverju lista. Það er ekki Bára, það er Nefnir. Já, fætt. Mér er Ingo og... Og Netan. Netan. Ég er með Famasinn eða eitthvað. Sildu þessi, ef það eru ennþá 10 manns að horfa og klukkan er orðin eftir miðnætti, þá er að gera góða liti, sko. Já, hvað er það Famasinn? Ég sé það ekki. 300 manns orðan á. 300 orðan á. Sjúk, herra, við höfum 1 mínútu til þess að... Ó, outside. Er þetta kærastæðin? Jep. Hæ, hvað heitir þú? Þetta er bara nýtt í leiknum. Hvað heitir þú? Auður. Auður? Fokkin Auður. Hæ Auður. Segð henni að stilla inn og hita like. Já. Já. Og hérna... Follow Ice Cold was taken á Instagram. Ok. Ok, Kaiko var að droppa bombu, sko. Nýtt lag eða? Var hann að prumpa? Fokk, maður. Jep. Ási, þú sagði henni ekki að... Ási, nýja lag Kaiko, tjekka það. Ási, þú sagði henni ekki að follow Ice Cold was taken á Instagram. Herri, þú ætti að followa Ice Cold og Ice Cold was not taken eitthvað... Nei, Ice Cold was taken á Instagram. Það eru skilabúinn hans Stefáns. Ég er fokkin eða lúð, maður. Hvað er það? Ja, Stefáns. Ó, yes. Ingi Báða. Ég tók... Stefán, ok. Það er með því ég tók... Dúa með Árlæk. Já. Og það er að kalla þetta. Og hann er ekki að gera það með hlutvið. Já maður, ég er bara... Þú tókst dúa með Ásveig. Heyrðu, þurfum að drífa okkur strax, það er hringur. En það finnir ykkur bíla fyrir mig eða eitthvað. En... Nei, bara bílið sjálfur. Ó, snap. Nei, ég er að döga. Ég er með skjálfurna. Ertu með bíl? Þú hvað? Já, hoppa. Já, ég er með bíl fyrir Ingo. Ingo, bíla. Hei. Hver hérna...
Ég er hér. Aðeins Hildur. Takk, let's go. Let's go. Sorry, ég er með tónlistan svo hátt. Hvað Eivó, Ég er Ingi Báður remix er á repeat. Sko, Ingi Báður bjóð til lagi, þetta er ekki remix. Ingi Báður bjóð til litlu hópa, bara svona til að koma eftir hann. Ég er með headphone á. Já, fólk veit ekki að svona lög geta orðið venni í lög. Það er bara ég, eða? Ég skilur sko. Þú þurfum að keyra hratt, sko. Mér langar í 9 byssuna. Ó, þetta er fyrir mig. Ég er með 9 byssuna, svappaðu henni, svona hérna. Let's go. Keyra. Þetta er svartur. Sko, ég fekk hérna... Ég fekk bláa pump. Getting the soulmate. Eru dúttar hérna? Ég sé dúttar. Það er dúttar. Þú ætla að byggja? Nei, ekki byggja. Ok. Nei, hann er hér, hann er búinn að taka mig. Ég döði. En ég er út á. Það er að deyja núna. Wow. Nei, ég ætla að baki. Sko, það er eitt lag sem spurði mig, Ingi Báður gerir rýmis af því. Svo er annar lag sem gerir eitthvað hópa, Ingi Báður, þeir drápa mig líka. Ég bara veit ekki hvað var að gera. Ok, það er að grappla í káa. Já, ég veit ekki hvað er að gera. Hjálpi mér. Baka. Ég var... Hvað er það? Grín. Vel gert. Ingi, hvað er bara revive? Ingi. Hann heyrir ekki. Ég var eldur hafið. Getur Ingi komið að revive og stoppa mig? Ingi. Ég er að því, man. Á sér að fylla eitthvað í Fortnite. Oh, fuck. Bíddu. Ég er á. Áttu eitthvað fyrir mig, eða? Ég er með 2 minis. Ég þarf ekki minis. Got him. Yes. Það er gaurinn það. Já, ég er að metta það. Þessi motherfucker. Hann er ekki hérna. Ég vona vissi. Nei, fuck. Nei. Það er einnig búið það. Ég er til einnig búið það. Ég er alveg góður, sko. Hvað er þú? Hæ? Þú er einnig búið það? Nei, ég er góður, sko. Mjög svo margt, sko. Þú er alveg að vera... Já. Spila á morgun? Já. Má ég hérna hlaða, hann alveg að deyja, það er gott. Takk fyrir leikina. Má ég hlaða hann fyrir þurrum, eða? Þú þarft ekki þetta hérna. Má ég sjá? Ég er ekki að hlusta. Hvað er gerist? Herðu, Ásæk, ertu með ykkur... Þú þarft ekki iPad-en, sko. Það er bara þægilega, já. Við sjáumst. Takk fyrir leikina. Ertu með ykkur skilaboð, hérna... árum förum? Árum við förum?
Followið Ice Cold Taken á Instagram. Það er rétt. Subscribeið, likeið, deilið. Joinið Discordið. Það er rétt. Eitthvað annað? Ourside, ert þú með eitthvað? Það er alltaf glóðis. Já, bara followið Ourside á öllu sem að kallast samfélagsmiðlar. Ok. Checkið á Spotify. Followið Kiss FM Iceland playlistin á Spotify. Ok. Þannig að followið líka Elestream á Instagram. Ok, þeir eru farin að læra að plugga. Þau hvað, fóru að námskeið mitt? Við erum að læra meist. Við erum að læra á Steffi. Tjekkið á Ice Cold Fortnite playlistan, það eru 51 lög, 35 followers. Þið finna hann með því að skrifa Ice Cold Fortnite. En ef þið finna hann ekki, þá getið þið skrifa Ingi Þór og hann er þar líka, í public playlist. Nei. Ertu með hann sem private, Ingi? Hvað? Ertu með hann playlist sem private, hann er ekki hér. Hann er ekki á private. Ertu með Fortnite? Ég finn hann nefnilega ekki þegar ég searcha nafnið þitt, sko. Ég það var að sjá. GG boys. Já, sjáumst á sig. Bye bye. Já, hann er public, sko. Hann er ekki hér, sko. Sjáumst. Bye. En já, Fortnite, Ice Cold. Og svo er hann líka bara í description sem playlisti. Ertu búinn að, geturðu bætt hitunum körfinu og klómstjörnu og GQR innan Þessi hvað segir hengur en ekki hangir. Breyta málinu. Er þetta crew sem þú hengur með? Íslandar hangir. Árni kann ekki íslensku? Spurning. Hvað? Ekki gera neitt. Ég ætlaði bara að setja þetta á einum playlist á hana. Ég skil upp. Ingi, þetta er ógeðslega fyndið, tjekka það. Og hérna. Og svo var eitt í já, þetta er ógeðslega fyndið. Fluga gistingin í falið. Herðu. Já. Takk hérlega fyrir frábært livestream. Já. Þetta Fortnite livestream var í boði þessara heyrnartóla og Origo. Endilega fylgið Ice Cold Was Taken á Instagram. Snapchat. Fylgið Inga Bauer á Instagram. Fylgið Discordin okkar, það er linkur hérna fyrir neðan. Ég veit ekki hvað ég á að segja meira. Er eitthvað sem þú vilt bæta við þetta? Heitum við hvernig komum Spotify?